Ele ai se toi tau tala wha ale. Awa o lea ua manu maunu le tia ali i seu. O lea fo i ua manu le wha ma le olo niu ina ua wha i whanua le wa au tau sala. Ma ua tu la fonga le manu na sa ili mafua. O lea la fo i leo le si olo uwa ai alo. Awa ua alo fia le tai o le maasina atoa. Ina ua atoa usu tai au e ono e pei o le tala i le tui atua tuala moso. Pei tai, e le whaingo fie. A wai poto le tau tai ai le atoa tuilo na waa. Malo a fua ai lau ua maua Samoa. Wha malo le folau manuia. Malo le ono sai. Wha malo le talo. Malo le tapuai. Wa wha malo fo i le tau ata i le nei aso pa i o le alii. Le aso sa muli muli o Februari aso luas fruma le lima lua fe lua fa. Talofa lava. Le Maota Samoa mi ingo le atua mana unanga masani. Tu sao atu petu wiori sini au se talia. Ma alua mare kofa moi wa fate si male tolu walu te si male o. Le ata noa le tele sa Crichton male o nanga o lo tautua ina aisi o tatou tofi. O Samoa, e te mai mua mai ai tala o meo tupu le atupu taututupu mai Samoa. Se saunoanga mai le fionga le tai sili. Tai le vaenga wha au whai e pui ai a tau o tangata Samoa. Sunga ya tu la epa fatia lofa au elua na yoti ai ono dokta sa ilele maliele ngaoi. Le fai pisinisi tau taa vale mele pone ma Samoa fe so tai molio. Ya waso usa mata ngofi e te fimala nga ia i Samoa po Australia foi. Talenga foi ya se umanu Andrew Mowat. Ya waso usa mata ngofi e. Talenga ya mulitalo ma le wha ala wilo al company telefonia le DTCR. Ya wa unanga mfa manu yanga mon mamalo le atunuu. Si mea tunu ma si mea o tai maua le ata mai le hero al pokalame. Le afionga le ali whaipura le itu malo fa le ata numera tolu. Talenga ya le ala le pule rimoni ai afi. Ta wanunga loi tala moni fau ma le wha maoni mai le ata noa le tele sa Crichton. Asa soifua ma asa whailonga ino le atunu. I masit whai ungo masina taitasi. A ovi ingo le atua soifua e pe ona langina le telo au whaipese mai Samoa. New Zealand ma au se talia. Whaafeiloa i atua i au ona tofia le atua i so se whata tapua. Ma lo lava le fola i le nei aso pa ia la wafionga pātele māku seisolmen. Pātele le pa io le tu ai nga sa umalava. Whatalo fatu le fionga le tamaitai sa. Sista akene se whaleono e meise le mawalunga le kalesia katoliko. Whaafenga inga le Maota Samoa vi ingo le atua Reverend Asora. E sau Asora viena le ana ma le whaletua ia upulasi. Fionga le presidente o le kalesia metotisi a meise fo i le presidente o le auso fealafani. Le nofo a sea sunga i tau simtanga luenga ma le mawalunga o le kalesia metotisi. Sunga toi ina le taitai o le kalesia metotisi Samoa so whaatasi. Reverend Sione tau leota. Ma le mawalunga o le kalesia metotisi Samoa so whaatasi. Patalo fa tai fono le kalesia e fakasa ma le faletua le no foato ina sunga i fafenga nga ma le mawalunga le kalesia e fakasa sunga to ina le kalesia la mo sato e fuata ina reventele tausanga ma le faletua ia matau aina pino no tausanga ma lor so i fo manuia e ona faletua le kalesia e oti le tupalangi Samoa ma le mawalunga le kalesia e oti Patalo fatu ila usunga pasta visita felava ya mosa malifalitua ya baitama soalii. Sini ya pasta tauloli malifalitua ya Arieta. Pasta sangale tuila epa malifalitua ya fai upu. Pasta faatili matulino Samoa malifalitua. Pasta ya feta sekali malifalitua ya Susana. Reverend Awatama tafayono malifalitua ya Katanari. Patalo fale kalesia sofitu le tupalangi Samoa. Pasta solinga solofa malifalitua ya Faavae. Pasta ainu umuli anga abi isaba inaya malifalitua ia Saipete o le kalesia Emanuelu. Le kalesia o le upa iyo aso ngatai moli maua iova e kalesia so fatasi kanana fou. Wa uma e kalesia o ala atua di tapua inga Samoa ile atua. Le anganga whaalualo i whaafeiloa i mo o tau. Ma lor so i fua manuia e. Sau wha inga tamama tina malo lo manu malo. Reverend Tavita Roma malifalitua ia Tairua Roma. Reverend Savailoto malifalitua ia Periseloto. Reverend Mulianga Telesoti malifalitua ia Potafau. Tina malolo man malo ia Pevi Tautua ma wasia so fau mui longo tae au mulipola fale o manu Savainaya. Julia Moli
Malo lava le on sai malo fo tatalo. Fatalo fa leo sina si o tatou atunu malo le tatalo. Malo fo i tapuai. Malo le ona sai tinga so i fo matua lo fe ngai pe ma o tau ia sa uma. O e lo ma fatia pe inga senga soltino le apulpulsi o to pe le falaefu ma le apulpulsi o to fanga. Tau mia i pe le falaefu ma le apulpulsi o to fanga. Tau ia ina ianga le leile atua lango maluina o tau o tonga tinga. Fatalo fa tatou atunu pele o lo iai ainga wo mai masani la wa fionga le au mamanu so tatou malo. Fionga le tuia ana tui male ali fano vale to asoala uvile lua malo masiofo. Fionga le talo fa pa yo ainga matama le tama fo i ma ainga le usonga pule mtumo i tu au mala tawa ainga le tai male va au fonoti. Tapua inga le moto mai sai a sua male vai fanua fa fo mai tu langi sa ole masale au mua male lau niu na sai lua. Le afio fa tu to fa le ula lau namtas ma upu ya te ole moto sa. O e mal tu la fono i la wafionga le sa o le o te sua tele tu fele. E me se fo i le sunga ia sua Vivian Perfem tu fele. Ia manu ia fo i fai ngā malo longa i Amerika. Ma wai fo i nisi fa siri ngā malo si mo o lua mātua. Ta lo fa le nganga fa alo le fionga le tai sili. Tai le vai ngā fa e pui ia tau tanga Samoa. Sunga tu la epa dokta sa ilele ma dia lenga oi ma le faletua ma le mamanu o tupu mai o le vai ngā fa e pui ia tau tanga Samoa. Fa malo foi. HRPP supporters. Lango malo si po kalame le Maota Samoa vi ingo le atua. La ua fionga le professor le tau fa manino. Ia ai o le fo mai fo i o tamau ainga dokta afualo luanga lau fa mo tau roa manu mut salele. Ma le faletua e mesi o tupu mai o le tau tua Samoa. Fionga le professor lango le soifua malolo ina dokta le ausa. To le afua tupa i sa mau take na seri ma le faletua. Ia malo lava le tau tua atunuu. Tato sponsor malo si ali lo fotua manu ma le faletua ia Baby Fretten ma le nofua alo ma ia wai. Fa tai lava le anga le lei po kalaminei. Vui Nicola Uofo ma le faletua ia moli ma le nofua alo mai sini au setalia. Fa manuia tele le atua le malu ma le faletua ia fafangu le alamisa ma le nofua alo mai melepone. Ia vi ia le atua fa tai tau anga le sunga le usoli. Ma le tapua inga lau sunga tui le epa ma le faletua ia maunga mu. Ma lo lava le tatalo. Se umanu matamua ma le faalia ma le tausi ia sinta ma lo ia sinta le tartinga. Ma lo fo i faaftai le atua i na natali faaliali. Fo ai mai ma lo si ate o le tausi. Lo fi popa o le patu u ma Viena. Na nai fau muina o le ana le tupu fia ma le faletua ia mo nanu. Ta lo fatele sia se kola siti katoo. Ma lo lava le tatalo ma le tapuai. Miti Edwards ailini tipa ropeti. Seu ma lo po a mai oe le tina le angal fia maua stala ia te oe. Fa manui atu le atua seu ma lo fereti funga. Aso vale fa alava au ma le nofua alo. Ao lele matapula. Tio inu ese Paula Pants. Selina Arling Nahil. Elisabetta Maslin. Tuala Maria Blake Lock. Pepe si itia epa. Ngalua fisau foi. Ia ta pena au. Ia lo la awane ele sili tauwanga lea e fai nei le aso luas fuluono. Le wa uma o na tongi mai e lo walo lau ticket. Ia vi ia le atua fa aftai foi na yo walo. Maluloto matangi. Pea foi e se tata mala. Maria Akiau vila wano tupa i taala. Ia me se foi tina matua mafuta mai Amerika. Ia longo i pule peleti to iloa leifi. Ma lo lava le tapuai. Tama matua ia tapuai le fauma pepa. Po a mai o lua mastoi ina. Nga fopula sa lua tele moos ma le tausi ia Susana. To alima pope ma le nofua alo. Moe ma lo Tanielu Tito ma lua timu. Sunga ia Felice se nio tautolo ma le nofua alo. Ma le faletua ma le nofua alo. Ma lo lava fa tai le angalelei. A fionga ia lau fili a rona fai ngafa ma le faletua. Va sili ifiti fulisia ino etele ili fa so tau ma mata. Fale tangoa i Farani Swan ma fea taito. Fale tangoa i e tatau na tatou wole malanga waleva na leito e maua se. Feto ta inga malau fetalainga. Ia me se fo il tatou lotu leva yaso. Papoli i Paulo Ioane ma le tausi a kenese.
Pupui fatu elia tau ili ma Filipina. Ya, manuia le au mawai Samoa pupui fatu elia ma tau ili ma le faletua ia Filipina. Le musu ngā uta brown matina. Whanaya upo le wawai i ma whaamalu. Papali i. Ma lo lava le soifua manuia papali i tele mo angututi a puna olo tango ma le faletua. Fatia lofa povi ma le faletua ia seiuli fale ula fatia lofa. Ta mamatua ia seiuli ali ilangolango ma lo le soifua maua. Pea fo ila fionga ia lolo matauama pauli ului ma le faletua ia ngā fosefulu. Vaitovi Filemoni ma le faletua vaitovi. Pea fo i tupai o le vaililingi mau mo nanu ma Marina. Tanga loa ta se samataia ma le faletua. Falana ipupu panipasa fa apoi ma le faletua. Tau finga fui maono ma Diane. Ia meisen maftanga tina ia tiosa fa atonu ni umata. Pengko wongi loku penga. Mau salafa kalikongu lava mau ele bisi. Heni au tanga vaia papia fo ito a matayo. Ona sa itu fa natu eti maulalo Praises Langi Ayeng. Jacinta Vitaliano. Britel Matangi to itu simati. Fuala au manao ma lo lava le. Lango ya te o tautina la iti matina feololo. Solomona ma lo le matai. Sunga ya kolisi leota ma le faletua. Whapea fo ile. Whetalainga ya mati malanga o ma Stevie upati, ma lo Stevie. Fono i moana langa aia Petonia Salele. Whaftai lava leanga lelei Petonia Salele. Pele sauma Ross tu ile tufunga RJS Vita Smith. Pea fo isilia la e o kene ma le faletua ya le Lovi Burtis. Peni ma ya neta motunu. Tu au Pepe Josefa Setema Makoleti. Ma tautia sa ngala apelu se asom Celestina. Lucy pa utalo se walunga mama ni umaita alofa Lucy. Tau wa fesili amituana i malisi. To surusuru ngau ngā tau mati elive. Faaumu. Ia mesel faletua ia faaumu mahalo lava faaftai le angalelei. Afa mala u Brown. Ia manuia ia le. Mafutatu wai Samoa nevai tau afa malau. Whapea fo ina mulau uru e Sarah liu fau matiu maru malaya. Meni kuva ma Anita Siliva, le wii ma peta salue, peratiso mo e vau. Fale ali o tu mua vili anau, whanaya tia savalinga ma le faletua, le vave ma Monica Pale Smith, waina afu vai whaavava vau, a matawhai a Vito Iosefo ma le faletua, sunga ya vaya ma Janet Lang Su, pea fo i tupuola anau Berenice ma le faletua, moto sa ngale tautu ma Anastasia talofa. Tau whaiula me kingi le au pepe talofa tau whaiula. Saipele kome, saipele ma le faletua ya anofale. Tuala tau uma le lua ale sio muripola. Tui whaasina la ulu na le vau tele wepi. Me se fo ita mamatua ya pitone. Poa mailo soifua maloloina. Tui whaasina Birkin tau vau hiro. Me se fo ile uso ya mapuni tau vau. Le fionga ia sua penitito ma le faletua ia laine le ata tipi. Faatili tamausu patolo ma le tausi a Matalena. Lofi posi a moa peilua ma le tausi a Rosita. Ulungia vai luanga se upule ma lo lava le soifua manuia lome. Faaftai lava le angalelei. Tangi aloa Alex ma Emily. Ma lo lava le soifua maua. Niu ma le kaume valoia ma le tausi. Mai se le sunga ya valai Felice Ioane ma le ainga li ma futa mai Honolulu. Yosia Mateni. Savila ma lo lava le soifua maua. Se fo ile faletua ia se milona maunga. Taila ma ali itasi faalua ma lo le soifua maua. Mai se Samoa usoli i faaftai lango mai tato pokala menei. Ta teo fatia lofa faaftai. Me se fo ile tama ia ngaseata vautu ua. Malisa solo solema la pen ma lo lava le soifua maua. Faletua ia awa atua Julia le ifi faatali. Faaftai tele lava le anga le mai tato fa moe. Pa mese lava le tapua inga le ekalesia katoliko Samoa Ruti Hill. Ma lo lava faaftai tele lava le ne yaso maona fuafuanga pe ona iai tato misa ne yaso i lau whetalainga le whalefitu lio voli tufunga ma le tausi ana atia.
Liuliunga tale tau whai le taulangi Robert Stewart tole a fua ma le tausi a lo minga. Talainga ia ono fia na uma manaia ma le afionga ia sula daisi. Ma le nofo ano ia me se fo i Elisabeta Tamausu. Ma lo le soifua manuia. Le tapua inga sao ia tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki ma le whaletua ia peka baka tonga tuki. Lau whetalainga sa mau le atinga ngai ono sori tamali i timani sa mau le tausi ma le ainga ali ia vi ia le atua i le nei tu lao le afiafi whamanuia fo i le atua i le tapua inga i le nei aso ma le whasausaunga nei afiafi lau whetalainga sa mau le mato au tusi o nunga o apio fōlinga whaaftai lava le tusi mai a te o tau uma lava tai fo i le ia manu Samoa vai lepa le au pepe lena mua mai lava whaapea fo i Tala Smith ia whaaftai le tusi mai whaaftai fo i toi tusi mati te o malui whaaftai le mafuta mai le tato apio fōlinga sieni se loti ese whaaftai pea foi William P. Smith, whaaftai tele lava le tusi mai Veronica, ia whaaftai le Misio Smith, whaaftai tele whaapea foi Filomena, Mulipola ia whaaftai le tusi mai le nei tūlau le afiafi, tai foi mo tau whaamanianga e mese o tapua inga mo ke sita loto mau, whaaftai le afionga ia tui whaasina, whaaftai, nonu pusaloa ia vi ia le atua, le whaletua ia laine le atatipi, whaaftai tele lava le tusi mai. Te vesi la vea mua au whaaftai ia manuia fo i le atua, pea fo i titae utuone whaaftai tele lava le tusi mai whaaftai mo whaamanianga whaapea fo i soni atu i langi. Se silia lua manuai manuia fo i ne yaso. Io e luli pine ia whaaftai tele lava le mafuta mai. Ia e mai se fo ia. E mai nuu woti whaaftai tele lava le tusi mai. Pio timu whaaftai fo i le angalelei tātou pokalame. Mai nuu pea fo i tangaloa taualo whangia whaaftai. Whaamanuia fo i le atua i lau whaasaunga nei a fiafi. Kuresa whale tangaloa whaaftai tele. Samoa usoali whaaftai lava le angalelei tātou pokalame, whaaftai le lango mai, whangalilo Samuelu, whaaftai tele le tusi mai, whaapea fo isuunia, misikota ia le atua, Janet Scanlon, whaaftai mafuta mai, ia whaamanuia atu le atua, eti seumanutafa, ia whaaftai tele whaamanuia le atua, whaapea fo eni moana afoa, whaaftai le tusi mai e se tala ulu. Rayana, o levanga ka kusi aku kenua le koe kali mai. Ia alofa kere aku mo oe Rayana a vito tuitolowaa. Tai lava le mafuta mai sa Samoa. Ia whaaftai tusi mai. Lolu asiana fauolo whaaftai tele lava whaamanuia le atua i lau whaasausaunga. Loretta manu tō ifo. Ia lelei Loretta se oma iana tu watu loa lea o le tato. Loretta ia umabeli ya kuikua wailoa. Whapea fo i ropena whaaftai le mafuta mai. Ia vi ia lava le atua ia te o tau. Ia pea fo i au afa mapuleota whaalua ke aula. Taila wa fionga faltua. Viliamu le ului. Ia vi ia le atua whaaftai lava mo de tusi mai. Whaamanuia fo i le atua i lo wa fiafi. Ento la masoe whaaftai tele pio timu. Mike Timaloa. Pea fo i a vau. Pea fo i vau so le alu. Aviata a chong whaaftai. Vienna aveau sua foa whaaftai tele lava. William Teofilo ia whaaftai tele lava le tusi mai. Whapea fo i misitea ale whaasio ia whaaftai tele lava mo o tau uma.
Pio timu whaaftai ia te loa le mata o tusi lea. Ua mawhai o na tusi mai le nunga le tātou ala ata. Ia i le tātou apio fōlinga si mori Solomona. Whaapea fo i tiuri le ifi whaatari whaaftai tele lava i lawa fionga le whalitua. Le anga le lei mai tātou porkalame. Whaaftai lava le lango ina o le tātou whaamoe pei o na whaasauni atu iai e malanga atu ai mo Aotearoa. Andrew Jimmy whaaftai. Ia whaapea fo i tau i lolo unasa o na sai. Asiasi whaaftai tele lava. Ia whaamanuia atu pea le atua mo o tau uma lava. Ai o le atatou wole Viiga leo le atua tau te pepese whaatasi ai. Atua ai mai le i o le lotu. Ka ko pepese whaakasi a ko pepese mai ale pese le i o pe yang kouroroku. Ia e malo lava le onsa i Mike.
Surmaltasi minute ua te ai nei le tu lai fai sini au se talia. Le Viiga o le Atua na tapenaina i le au fai pese le ola toi fuataina mai Samoa. Ia Viiga le Atua tonu sa o tau. Pese umamai le Viiga o le Atua i pe una tapenaina le tato insinia ia Michael. Ia wa fo i le faa ne ina o le Atua e ala i la napule faa soifua mo tatou. Tatou wo o mai le so luas fulu lima o masina nei o Februari. Ia toe a o nai aso ma he a fo i nei masina. Ia e tatou toe sa vali atu i le si masina lona tolu o le tausanga Viiga ai le Atua. E ui lava ina po ia i faa mai ese o tatou tino. Ia e meise fo i le soifua matua o le mamalo le atunu o e ua ova malefitu se fulu tausanga le soifua. Ai o te tari tonu i le anga le lei o le Atua ia te o tau tu mau pea lona u mia ina o tau soifua i lona ao anga le lei. E iei nisi wa tatou le au lia whaatasi mai le nei aso. Ona o le malanga al maliu ma le oti le wala upa ia le Atua. Ia tatou fia ma oli. Ona wa watu nisi e whaatatoe i tatou to atele. Tatou te whaia le finangalo le Atua. A whaila te le o whia le finangalo le Atua i teimi nei te soifuai. I o la utala ia oe mai maulo kemi. Pei fo i lao si vaenga sia e o mai lungol kako por kalame a si vaenga sia. Mo le whaasilasilanga mo o tau ia. E le whala aulia ina o tau por kalame al Maota Samoa Viiga o le Atua. E na vi tu Maota Samoa Viiga o le Atua mana pa anga masani. A o tau, o kou le ki o ko ke whaalongolongo ai. Ia a mai maupe nginga i mai le. Kei kulo whaafonga mai Samoa le aspa i o le ali. E ko ke o mai ko upu papala o vale mai, ko upu le anga mai. O le whaafonga le mamalo le atunu, a le aspa i o le ali. Le mea le whaakongo kwai o kowi o kai whau ia o wau se mai. Au e le wala au lia o tau mātou po kalame whawhikai ke lea. Le o lea lava ie. E au e tatau i ai por kalame nei. I lo uama ma lo whaalo halo whaafitai. Ai mo i lato e o lo tinga ai na pia inga se ngai soltino. Mei se lava le tina matua ia seu maalo wheretifunga. A te leanga i lo ta mawhatia e. Fia maua se whaamatalanga ia seu maalo wheretifunga. Seu maalo ia a whai o e whaalongolongo mai. E le mawhai o na ngalo oi le por kalame le Maota Samoa Viiga o le Atua. Oi le tina matua mai a Alaska. Te lefo i lo sao tāua i lo langolango i le fionga le taitai sili. Taimi uma tātou te tala noa ai e tau le ingoa le fionga taitai sili. E te tutulu i lo walofa ma lo wha maoni i lea fo i taitai ao ngā si o tātou atunu. Wha manuia atu le Atua i whianga i aipea mawhatianga o tino. Ai mai se fo i le tausi ia Iasinta. Iasinta, Viiga le Atua ma lolo totoa ma lolo tanti ngā. Ia tala fia foi i le taitai fono foi o le kalesia a katoliko Samoa Ruti Hill le fionga ia afualo lu tena faleono ia le wala talata mai i le fale mai Maota ngase i Mount Druitt ia Viiga le Atua o angana e iloa ai ia tali le Atua i tatou talo fai pea le fionga ia faumuina le alali au waa ia o loo finau pea leona malosi i totono le Maota ngase i Westmead. Mai se fo i a laine le atatipi i totono lona Maota. Mai se le toa tele o pa anga le Maota Samoa Viiga o le Atua i loo maua atu o tō a o lo fia ngai mamai o le tino. Se o le Atua pule tele. O le Atua fai venga o tātou au na i le Atua alofa. O tele lona ngalei ma lona alofa. Ia a o lona toa sae muli mai a te i tātou. Ia tauia ina ia lango maluina o tauta o tonga tinga i a awa nga lelei o le Atua. A vea fo i tonga fitinga ali i matama i tausi soifua le awala alfa malolonga le Atua ia te o tau. Ia mai se fo i la tau o e lo fia ngai matausinga o ngase i totonua Maota malawa. Ia maua pea le ona sa ia te o tau le au tausi mai. Pe a fai fo i faa longu tatama i te lo taimi. Pe se lea wasaulia tato insinia ia mai. Mori ato e lo whaanga o le atato o whaingaluenga nei. Mo o tau o e lo whia ngai ma ngase o tino li liu mai. Ia o tato por kalame masani ma le fionga te taisiri.
Lua se fulu minute ua te ai nei le itu lai whai sini au se tālia. Le Viiga o le Atua tāpena ina le au whai pese e whakasa mai sa maunga pe o nao tau sila sila ma mai moa mai ai. Taru ai le ua mafuta mai le fionga le tapa au whasina i ato le afoa. Fionga le tu ia ana ave au malanga. Tama whaasau sau le itu malo. Le na tu ina atu iai au le tonu mai pea. Whaururungo le ainga malo si vai ane fo i lau fitalenga i le la ulo le tau lau niu. Ia le presidente o le Ekalesia Katolika Samoa e ruti hio nei. Ma lore so i fua manuia. So le afo? Ia, ma lo fo i le. So i fua ma le langi ma e lau. A fionga te mai tai na Maota, na sungai u. Ia, me se fo i e mo fo i na u. Fa tulau foi na fio da nganga pa ia le tatu mafutanga le ne ia fiafi ia wa foi tu langa masani o le feilo inga po le mafutanga le fionga le tatai sili ia ma le mamalu foi le atunu ia tupu mai e ma to tolo fai tawino le atunu ia no fa pena ona fala talata mai le teni ia wa foi le mulmawina se sauanga po se talainga foi ia tokta tu le epa ia le nunga matu senga foi nu ia le foi fa tasi mai le fionga le ia mamsina pe Joseph. Oi, lo fa mansina. Talo si pen fa pen fa na malanga mai ia mansina se tasu. Ia te loe fa loi nei sinin fa moi le ia malanga mai loe le fionga ia mansina pe Joseph i le tato maftanga. Ia ai fa talo fa ia va sia sala mamua se vanoa pa tasi mai le fita ia pole li tai au fo ia le vanga Amerika ia va fo pui o sanga le mul tato lalang nei o tato mafutai nu. Ma rosa i fua, ia o te telefonu ta tala lava lau tō wha i tangata le rorotu. Oi e ngai le roroku ngai ke tala noa ia. Ia. O le nga u whai te iei, a whai i te le i lotu. Ia kako pese wha kasi pese lotu le. Pe wha fo i mai la se. E ke pese ai loa, e ke vivi i mai ai loa, ia pe ia nganga e loku. Wa uma fo i le aso la tau o le li. Ai li hai o. Ai na paule mea le ai. Le ai a fo i. E tau whai a koe fo i. Mo tangata fo i whapea mai maule taimi i tātou pokalap. Ai e le mala au nia la tau samaanga. Se sina via mo yo e sole a foa le tala le tuspa ia e a foi. E wala au lia ia nao la tau samaanga mai na wala au lia. Ia o ko kere la mo fia o i le tau samaanga. Ai le wala au dia ina la to. E le pe ia la vaenga le. O le lava e fai tatou afiafi. Afiafi fa le nganga ma na yo tatou pa anga ma o Samoa Viiga o le Atua i tama matina. Mas foi au na le Atua o lango ina tatou pokala. Ai ka wo mai ai foi la to o le o la to pokala be wae. La ko pokala be kele viua. Ia te taritonu. Ia e moni le sa manga nu. O le me tonu ana iai le mafaufaua ia whaatangata. O nā tonu a e le whapenari fina ngaloa a Iesu le na whai mai ai tātou. Le whai mai ai tātou li whaola. Po malisia la whau, li liu e lisia la whau, le winga o le whamtalanga. O nai tangata whapene, ia tu louni mambaru le tunu o tau tangata ia tupum tamari ia e fia le amio lea. Inu, le winga wha mai e po mai lisi tu, le liu lisi tu. O nei tangata whapene, o lo fia Mosif Sosohan. Ia vina le wa fiwe hanga i rapo kalami. E le Mosif Sosohan, maua vārea mai hai. Lunga winga la, e tau lawa i a tatou. Tatou whaonganga le saunuanga Iesu. O mele, matau lia la fia ola mai. Ia, wa vera le fia ola mai. Ai le loa whaonga le, ia e kate le tio foi. Le wo onga nga mai pepelo o. Ona mai ele ia mai onga nga. A tonu foi a nga foi lo fam talanga le. Ia a fai wa kifa. E mai fai ngo fi anta dia ai nu. E me ala le ka wa nga ka mai ai pira ia. Yo. Ale foi e fatalo fatu lo. Ma ko kuskus. E fatalo fat foi lo fi nga le. Tamai tal Maota i paanga uma lava le Maota Samoa. E oso mai foi le sunga ia entu. La le ta wa swafa le fahi. Ai oso mai foi ia maku mai anga ha lang bu fina. Ma fatalo fa mal kamai kai pa. Mia no o ke pare mia.
O whapea, ai whakaro wha mai ane o tāua. Nā ngovinga, pe au whōringa mai o le sunga rea. Pe wongo whong whaapare mia, mai o e tamaitai pare mia mai ngai aso ainu. O le mele maua sipaenga sia. Ko i kiki varu se laula ko le kio. Ai le ai masesi o lātou e rua whaing whakalo whai le fionga tamaitai pare mia. E le peila o tātou ia. Tātou te whaatano whane leia i la fionga le taitai siri. Le anga whai wa umana whai lau tala. O ke le fia whaatano whai se whai ngā mālo e. Sori whaavai to, sori tū la fo. Le anga o ke sori whaavai a koe ia mau ia mo koe sori kū la fongo. I lo ulango lango inga whai ngā mālo sori whaavai ma sori tū la fo. Le mea nā le ka kongo pe i rungo whaavai. Le mena le tau watu se manatu e nu. O te tali tonu ma o amene. Ia o le nganga le tua ia o le tua lofa. Pau lava le mea vina le e le mwhainta tau whaafuna se sele lofa le tua o le tua o le amiotonu. Po le haa lava pe whaapea mai ai o le tua lofa. A e le whaia le amiotonu. Na e lore na, e te rea lofa i le tua. Longo vinga, e te tauna e lofa i le tua e mua mua. A le whaapea o le e whamumuaina me te mena o ai. Ia le ana wata wawai o teimi nei. Ia wa te lela lofia whatalo for tamaitai parimia. Ia aloa wao ina oi. Ono tūlanga olo ia le tato tamaitai parimia. E leo tūlanga le nei. Ia leo wawai atu foi le mamaru le tunu. Ia wa le ngata le tamaitai parimia. Wa hawhia atu foi marana kapeneta. Ia awai atu. Leo whaso sole na ngasi tamaitai parimia. Whaso sole na kaape lang kapeneka. Nanga vinga. Whaso sole nga iol whare leo lang kapeneka. Ole mela le o te tausanga tu tovasenga ia mafofau sananga Yesu po mali sala fau li wele sala fau fai wo nga mai o i dapo karame ka vinka ko aro lo fai ku ie le ngoi sa vai ia le mela le sa akifa mai le do sa ia pawal me ave fa malo lo va lo se i ko mafofau pe do sa e fa pegane so ko ngale tato ye ni me po karame nu Lea, telefon. O hau ia tumur whaaloano. Au mai ar kain whaaloano, whai whaaloano. Ai au, e whainga ngā olo, o au ia se o manga. Au mai fo kain ia ole whai ori misa. Wai le whai pia sa, whaaloano ka whio, whir kai ori maka. Tu sala le wai o le matau puna le inu. O le ala wana talata ia i lo sa manga. I le matau puna no whaadongo e fo. Le matau puna no whaadongo e. Ia wa tara noa ni hito ina fai pokalame na o ko inga le fai nang so sa e lo ata nang so sa le e ko inga ho inga nge wo su kasi fa ku apet ko meng le te le o tu langa nai nu lang le aso ne la sa pa to wo fo ya so no ai tau tar tengai a wa so ne e le o ida to le fo ya so me fa pena lang o me umana la sa tu no tus ye wa tau no tau tala le le aso ne ona le tau noanga to ina le wa mamafa lava la fa so amale sunga ya siata wa te o te lo fa lava sunga ya siata te lo fa lava wi ai wa mo ya pio tu lo ri so fa siata langa le na mai fa tuanga tau talia fa tuanga yo ina o si ina tai ai ata to wo lava lunga le ava fat ia o le tamari i lava i le fa pia fo ye tu mama ina ya to le forto fa sofa o le mena no fa yetu ia te lewa lava winga lava lea sunga sia. Pe tau whaoso te mamatua le Ia na oso le te mamatua le pe ye. Se me finga le a whaoso kwae oso. Ia na te lewa lea whaingo le tūlanga whina a whaia tu le sisi oso. Ia te lewa e te le whare tono na mafofau. Ia na watara noa na lai mo meo o le ngangana. Ia wa mana ia whaasoa to ina le ngangana. Whaapea mai lor manang whamtalanga. Ai pe ye inge la kusi ngangana la kalangoa le ngangana. Ia e kere me rin kusi edese la ngangang. Ole nganga tangata uma e ia ai ata tau tangata uma anang la no fa dit fin ngalo tamam tua dia mana ia na fa so ia ta wen ai vuto la be mai le ngana le fa pe mai e da pokalame na ia ambia mama ia ta per pokalame ia lo de no e ta sia pokalame e lango ingale bang fa fa le chabipi ma le fonte te si pokalame ne Maota Samoa i tamam tina ma tu le fa fonga mai ia mi se foi le fionga ia timon matua lo fa pena no lang no sua foi tatu fa mo mo o le mele fele tom talanga fa pero le o le fa nganga le ngana
Ia wa sau ni ma pia wa fa nga se sele nga nganga me alo fa na mai le tua ya Samoa. Eu mai le ka de sia le yen nga na fa alo ta to la. E sa o me uma. A foi. E mo ia sa o me uma. E ta wana ma fa lo loto ia. Ia tia wa ia. E le ia sa nga nganga. Ia de fa maoni. Ia pe pelo. Ia ngoi. Ia fa me le tare tusi. Ele ai sa nga e te tau tala ai nga ngana a ngeru. Ai le so walofa. Mena no fia mana ai fa matala i to ina ne. A fa pe fia tala no ngana. Ia mo mua o le lofa. No no vinga. O le lofa fa sa o me uma. La la to te lore te le meu tupu sho tato tunu. I la to lore le lava. Ai le tau tala fa mau. Le la wata va ai nei. O kam fai ka ka ia ku le tunu fa pe ia ngai ko inga. Me sa ai a le so walofa. Ma morten ia per talia tuna o le ano poko e ke finga le nganga ke nganga ai a le iso lofa ma morten ia mena ia fa non ke se lofa o fa so na e ko ka ma ia ma ingo yo istangata ia a lo fa ko le fo o la me fa o esa ia a lo fa fo ki ga va ia ko ma ko le disa le poi me tono na no fai atu ei a le se wa lofa ia na we tau tala me ni me so muse fa matala no wa yo na fa matala de sa me na ai fa no tu e te le lofa a we tau tala ngana ia o ngana kau kala me o lai o kau kala me de fa kingo ia a tono le ma fo fi tau tala me fa pena ma fa so sa me fa pena le a so anga ngana o vai ko ma ka ni sila pula e bunga e Ora mele le ngala bebe ia ai nu ole ma fau. Ora ka unga ia mai fua ko ngu pua ma ko le ma fau ngai por kala men ngai ia Maota Samoa vi ngode Atua. A le ko kai fau ia o se mai ma ko kala me ko kele ku ma mai ngai o ngai kai fau. Ia, pe yo menan o fa maruru to te mo te ai. Ia la ngai le ngala ve ia fa makalanga ia fai mai ia ngana o le lo alo lo fa. A fa kwa dia fa mama mo TNP mo ia dia. Ia pe yo le menan mo ka ngoni pokia. O le ia sin me vo di pokia ko e se me vo e fai me la fina. O le nganga ia te fina. E ba ia nga fa sau pe ha o. Ia o le me ko fa la ko a fa ina no ma fo fa mo mo ngako. Ia fa ma lu tu tamama tua ma sunga ele ia sia ia nga fo ko inga ia ka fa lo nga o nga ia nga lu nga fa mo ko ia fa fe ala nga ele kaulia upu nga luenga fa ia upu nothing ele o kele upu o kele nga luenga ele o kele mo ko le o kele le ai lau mei a o nga le kiki ia nga lo e fa o matale me vai ve ta von me no tom fe fa mam te mana ta o tu to ina vai oi ele le se nga na ses mana to for te minin tu po ele me final o lo papel o na mai nga ia e fe to me sa bang sila mai le tu e ta sile loto ia la la sila mai le tu o mana o fi o lunga o fi o ku lunga be le tu o mena le o ye to ina le o fi o lunga o fa o pu lo ngana ana te li lo ina ele se me o ngana lava na fa ese me la fa peter ton tu spaia enu na ngale pe o sa non tau fa valia o tana no mai lunga le langa no tana no mai lunga e finale mia fine fa pe o ngana Samoa o me monia ma fa mani na fa na mai lava o ia e te sau le lava e te toi fo le lava e le fa pe me na fa na ma singa ngana na fa no mai o ia tanga tana fa le tu ele tu me o ma lava ia oi awal me lo ma fo fa le fa nga le ma fo fa on me man ai le fa masino ina o isa ngana e fa masino o ia wa mio na fai pele anga ia o ala le fa masino nga le tu fai pa fai mo ko lo kwa oi o le ale fa masino nga le ku pe a fai pulai fo ama kolnis a fai ya se so ia fai ia ngisi ko maka mo fa ko foi ale ai ni me ko ka una kalango ingal ko po kalame ka musika o le musika mawai le ata mawai soi fua maloloina ia le fa tai me sidi de na va te foi la manatu ia atu no foi anga foi lo sa nga nu pa me te tama fai fina le ai
tam fai tu mai tonu tatu finanga tu mai tonu tatu finanga fai sa figa ngai me ia wa maka kala wa ku ol fa masingo wa fai ma o mena no langa ole sanga inga tatu lo sanga I pe ma tupu mai e da tunu tatu ti tau tala lunga le ava ma fa loalo ia ava pe fu de sila tu manatu ia mania fai pe tu ngal venga au do ti la ve ma fu te mi la ve la au fia ma fu mai fu ia fai fu de ma total ia tu au tu tau fa va le ia le la sa no atu ai nu e vai atu a ma ka le ole nis ai Menana te fefe ai tato te fina a fa longo tatanga tai mama toni songa ma leia se me a fa ina me fuama to pai me fua ni si pokala me lava ia fa tau va al Maota Samoa Viiga le Atua le wa mana sa no atu le fianga professor a finga le doctor fualo a wa fusu kangi o mai fa le luma o mo fina batu le lu ia to le fo te lo isu ile batu fu le lu ia to le fo le ala tatu va vai le nu ia le wa moria atu ia moria Sam moria Sibai moria Marie Marie ya moria tu Mario ia mafpule mai vai nei le o mai kala ngoi me ia o me ia ngako vange I lunga ia la vange mai lunga me ia o manga kangu I lalo ngako o le kala mai fuai lo wa uia sio manga se kau kala ka kai longa sio manga se afa ko makai fale au faia si so ia fa mole ya mana ia foi ia de ine no te mana ofina ni mama fone maru le tunu o le me tele le do tupu me ia tato walu to fina unga ma fa me yo le ia lo tau no ule o le official le ia o fela ia yo to mau ai no vai foi lunga kusinga ale ula le po ole makai fale le ngo vai lunga langa kusinga le nga ave le lo pole saulunga penga fa ilang fa pe oi sol kalo fai lungo ingo la uli le sile la so vai la ki lo le me le ngala ko fai ya le pule ai fai la va male mangaku la ke malo o ke ofor ko le mal malama kuspa ia ele ai se me alino ele fa alia ele ngata nai no matodia o le te tara no to me le tupu mai le la o le o lo Samoa wala so fu fitu tala tai au e fa tu la ngai le fa misnonga le a fina le Samuel mal sunga ya pule dia lau tatu baba ai fina le na mata ia fina le ia i morianga pule ina le lima na vai nu ia lena mtau dia fina tatu fela foi foi lava yaso ia sa fina lava o le lima le o te tali tonu o le asu mal sunga pule ia tau tala mai le mole tunu nanga le wo mana moni mau pule fa mai e mama lava i mane me no mole tunu Leana mai foi langa aungi ke ngal fa fonga le tunu o ia mama mane me leana batu e lo fam tananga de vai aso le masalo o le la tau tau sa lo ia pole ia e mama ia no ngana fam tana uma ia me sa ale wote ina wa moria tu ia lista mai taina o mali po da fa pa ia mali ai me fo da ka ko fa popo di si do se fu moria ngai pole o fa pia la le vingo de la de vingo de o le te e mes ko ngai pole ile di mo o morianga ale wote fa popo tu di si do se fu ana usi ta ia la tala na fa ia tu na umma na fa tu ato sa lo official leo fa pelo ia media me sa ole fa umaro ia no mola kinga ngai no vinga fa pe di makau sang no se fu kau sang le ia tandu mai de le tali on fa tu ngale batwa ole musu tu le nganga le dia ti oi fa no ai vonde te fatar ia ale wo te ile tu no e moria tu le dima ia moria ai sa fu le fa mai a uni ke nga kofi nga ro fa mo Samoa e mama mane me ya le wo te inga mo ka fa longa ku mo moria ku ya diska mai ka inga o mali ai mo fo da ka fa popo me disi do se fu do avenga lunga ya ko da nango vinga wak ya nango vinga fa pe e ka usanga ile moria nga oko ia e te tau fo iana na se liu le to fa ma fa utanga ia le fai le si tangata ale amo mai ai o to ia le mama fa tanu le fa maoni o to o te o fo lava i to te le si la fia ina tala to spaia le ai se me alilo le fa alia ia ai awa ele fai ele ala le pule se me ale anga ia le o to fia mana o tua ile le anga ia le pule ka ka ko fa ma walalo
ko woko ke fa ko ese ya le ale le pule ma ko fa mangalo ya le ale le pule ma fa ya le ale le pule fa mangalo sanga ya le ale le pule fa mangalo aku o ko ime se o ko fa ile ai ya ma se ko e alfanga lenga mele lenga pese ele Maota Samoa Viiga le Atua lenga wai ai lava na moli mau mai le amatanga se ia pa ia lava le taimi na mali wai tu a tala na mali upu ai tau le fo i se meti fi sa no ye ala laule lisi o ta ai pa tau pe o ma ne laule lisi na na rotua taimi wala ka mai taimi na fiona te sit ia wa lenga fi fa ngali tato e mo moli atu lava fa taimi mal fa malo taima fa malo ya tato Maota Samoa Viiga le Atua ma pa anga masani ia o lea wa fo wa ai atu lava i le ata o tau lelei wa o New Zealand la wa uma la tau ticket ia o tatou ia o lea lava i tau mawhai atu tatou ia ona o tatou e mai i ma o le lalolangi tatou au ainga ia ai le se mea o ia mori ale whaaftai fo i le kulupu lea a melepone Samoa mo Samoa mai melepone ia lea na o mai ana pola tō lau e lua lea na whato ai mai ana pola tō lau e lua ia no winga ia mawai tato whaafe mai le kulupu lea melepone Samoa mo Samoa ia fionga i le presidente ia tuala ia ma le mawalunga o le tō lau ia mai se foi o le pa ia ma le mamalu o Samoa o loo lango ina le grupu le Samoa mo Samoa le HRPP i me le pone tai lava i tau ria lewa o te tau fia ina uma lava tatou ticket ia ele se ticket foi le MS o te malanga atu maa o tatou ticket ia mo tatou au malanga le Samoa tai foi ia i la tau lea na toe lea na toi abala au mai fo ila to ticket ia le pona po mana nafi ia po lewa fo wa fa popo mai ia le ticket le afionga ia lilo fo tua manu mari falitua ia papi fretten ia mai Hawaii ia lango malo sia tato po kalame le ngata fo i le whaamata ngofia ina tatu po kalame mea tau la ia a o se leni fo ia o asoa ia o mea umalava whaaftai e le tau whaamalaunawina sila fia i le atua tau maa au ma tau ngalango mai ia o nei mea umalava o na o tau wanga le le fionga le taitai sili ia whaapea fo i le tina matua ia ngaluafi mai fale sau foi ia lewa umana totongi mai e lo wano ia le ticket ana po pau leo le mea ia la e ma ia awana i tatou leo mai uma mai pole ia maua tatou le Maota Samoa Viiga le Atua ipu ia e tongia ai ia e matagofia o latou la e ia me se lava o tou le leitou sui ia sui leitou e lei ia ma fai leitou la e ia wale a po ia whaaftai tele lava i tatou lau lea wa au mai. Wa tauli mai na fo i le sosoani mai ia awa Atua tiulia le ifi whaatali mai o i Amerika e fase lau lima suma le whaata la balu sifulu ma le lua sene sosoani i le whainga malanga. Whainga malanga. Whaapea fo i Petronia sa lele e lua se lau lima sifulu ta la sosoangi le whainga malanga. Whaapea fo i Samoa uso alii lua se lau fitu se fulu ta la e sosoani le whainga malanga. Ia o tātou tupe fona leana maua mai le aso anafi ia whaapea fo i ma le po ana po. Ia ai mo tui whaasina Perking tau wao hiro ia au e te popole. Le ai o popole le alava e tu atu lava le ava noa ia o tau ina i Amerika ia pule lava la ua fionga tui whaasina ia le ai e le tau whaatonu atua ia le tau ana ua fo ia tato lau ia o no lo to tele lava e o lo wala au mai ia ai pe nana fo i o na wala au atu ia o no to tele fo i o nisi o mato o tusi ia e mai Amerika ia ai whaaftai fo i
ia i lātou ia mai Amerika pe i o ao Atua tiulia le ifi whaatali pea fo i peto ni asalele pea fo i Samoa uso alii ia ma le toa tele lava o tou lea a mai Amerika ia pea fo i le fionga ia lilo fotu wa manu ma le faletua ia peipi frete ia whaafitai tele lava ia te o tou te o tele fo i nisi mala au mai ia se taimi o mai ai lato sosoan ia ai le ai o tātou le tau ana wina tātou ticket ia ono lo to tele le mamalo le tunu o lo to tapa mai fo i New Zealand i le tātou ticket pe o New Zealand lava na mua lava uma lato ticket fa pe fo i Samoa ia tātou ia le lava fa tātou ticket ia le baba ai atu tūlanga le lei lava le wa ia tātou fa tai tele tasi tātou laulau atoa le wa uman fa tau ia o laulau lea sa whaatau nei sini e le apostolo anga le lei mai sini Australia ia lea watau li maina i nei le lua afe o laulau le tasi ia o tātou Blue Heart mai Queenselani ia Katerina ma le maenga i tasi lato laulau whapea fo ila fionga ia te umanu matua mai fea le radio toi whaolaola Samoa i sini i Australia tasi fo ila lato laulau lua laulau mai Samoa mo Samoa mai Melpone le wa uma ona so tai mai ai le la tau te woloi le po na po le sunga ia Miti Edwards ia le atua fa tai to wanga le ia ele o le Maota Samoa o Viiga o le atua ia ai ona tau tai sili ia mare vai nga fa fai ia le ia la ai to awanga le ma to au foai mai se fo ia fa tai o le lava to tongi mai lava ma to lau tai tastasi ia le o le tolu sefulu ma le lima ia o whaio tangata ia wa tongi mai tai tastasi la tau laulau o isi tai lua la tau ticket la tau no foa o isi tai tasi o isi tai lua ia ma le tualalo ma le wha mole ele umal masina nei al masina fo pe au le leola ia uma mai tatou ticket na tatongi ia ma ale isi hatu lua Maota lima ia isi kausu isa kapea ke o bali ai sakapea i lo uava ma lo whaano ar tere tole foi isa me tpia tau no ia i ta upure i nā whamana tua o finale o pepa e lua le finale tamatangi foi oi ia whaafitai fo i le tama mai matamatangi ia o lea na utango tusi lalo ia na pepa lewa ia na tike le lua le tama mai le matamatangi ia e lua pepa ia o tātou pāanga mai New Zealand ia whaafitai lava le tau lango mai tai fo i tau manatu mai Maota Samoa Viiga o le atua ia ai fo i nisi o tātou e whaingatana la fo mai le ticket ia le tupe i nei ia e so ta ia i nā matu i ai le Maota Samoa Viiga o le atua ia e te lango ai na lipoti mai la ia lea na lipoti mai la ia leo lau ticket e fofonga atu i nei ai le mawhai o na fofonga atua te a whai e lewa ai o mata se tik i ke wo ki ngā i ngai koe kokongi ka komenti o i lea i taru la mana whai tātou tupe ma wha mabupoina lea i lawa se mea o wha le tonu ai whaaftai te le ngalu afi sau foi ia lea wa uman pe mai e lo walo lo tike na po ma lo whaaftai foi ni te walo se mea tole a fo nes mi ai le la il sa lo le fionga te sili va fela no proclam ia le va le so tai ai mai a mai la se Viiga le atua mo le atua ia lo faanga mo ila to malava o e na nga le mai tato pokalame le o ia le nga le mai tato pokalame ina seleni fa pe fo i mai la to o e fa tau la to ticket ia fa pe fo i ma e wa fa tau la to lau a toa ia ma lo fa tai le nga le whaafitai fo i le lango malo si tātou HRPP, Samoa, New Zealand, Australia ma Amerika. Sorry!
So 5 minute o na tale o le tūlai 5 isini au se tālia. Le Viiga o le atua soifua langina le au whaipese Katoliko mai siufanga I whale la tai pe o no tau sila ma mai moa mai ai. Ia taluai le so ta iatu ia ele I o le tātou tu stala I o le Maota le fionga le taitai sili. Le isa me o iai pe toi 5 pe toi 10 nai minute ia o na so tai mai lea o le fionga le ata noa le tele sa Crichton. Ia wafo I tātou pokalame ma le fionga le taitai sili. Ai o le avanoa le nei mo I lātou malava o e na soifua mai le nei masina o Februari. Ia wale o tātou ia le sosfuru ma le 5, a 25, ia wha umare o le masina na vaiaso, nei vaiaso o Samadia I le alofa ma le anga le lei o le atua. E momoli atua I la le ia alofa anga, wha manianga mo I lātou malava o e na soifua mai le masina o Februari. Mas fo ile fionga tai siri pe ona fa manatuina lona aso soifua ia me se fo ile li o le faletua ia mapuni tau vau ia nanga e le tele matawina ia le suafa o le li o mapuni ia ai fa manvia tu le atua ia so soifua o le mamalo le atunu mo ilato malava o e na soifua mai le masino Februari. Mai se fo ile tina matua ia Teresia se kola siti kato'o pe ona fa manatuina ile aso se fulu lo na aso soifua ile nei masino o Februari ia ai fa pitoa la mo ila to lava o e na fa na mai na soifua mai ile aso luas fun maleiva o manatua ia stasi fo yo tinai e mate se so fa tasi ma ia mano foi o mato kalesia ma kalesia me masangi de mako karisia pakpak wa ia vanoa e fai ia soifua le mado le atunu fai wa o mala tangata e fai ia soifua au ke va ai pe ngo fora o ke ngere yo kalanga fa suma o ma fia ia ngai fa o ia e fa me kelo o lo fa ngo ia e le kai se longa o son masinga oso fa ko ai lo o fa se longa o isa masinga o so foko ai lo o so mai lo was fa o foko na laso aso lo se ful male o Februari e o le la mori to elo fa nga bo ila to malava o e na so ifua mai la so lo su male o Februari e le o tato ia nei vai at ia ai la ba o su atu pese to was so ifua tawia ina ia nga le le atua ma wani si tau sanga se tele mo o to so ifua ai bawa le malo si tino sili le malo si fale nganga ia tatou te au nai tau tuaina le la langi tatou wolai ile alofa maleanga le leo le atua pese le moto wasa soifua Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia toa sofana, manuia toa sofana, manuia toa sofana. Fa manuia le tua. Fa manuia tele aso soifua le mamano le atunu. Ia me se fo ila to fatasia I sakala meta o fai poiponga I le nei vai aso ia mai la to fa manatuina le to fatasia I sakala meta le fai poiponga tawia na ia fuatele le niu ia maua pea se ainga fearfani alofa mai le atua ia pei ona taita ina ai tatou I upu mai le afionga pa ia le atua ia le pese le mo oto fa manuia atua I to aso fa ilonga ina. Fire.
5 minute ua te ai nei le tula lima i sini au se talia. Le Viiga o le atua soifua langi na le au whaipia se katoliko mai whanse la uta pe ono tau sila sila ma mai moa mai ai. La lor taitainga le tamaitai. Ia vailaa, palitua ia vailaa, ia mano lava le vailaa bafusuanga ken potoa, mano lava le ngā lulue. Tanuai le wa mafuta mai le ata noa te le sa Brighton i lunga o le tātou wala ata le anganga whaanoalo e whawheiloa i la wafionga le ata noa te le sa Brighton ma lor soifua manuia ma lo le folawi langi ma lo fo i le tautua atu no ata noa. Le fiafi ma tu te pataro fatu mai Samoa nei le porkalame le moto Viiga o le Atua ia i nai minute o na matalia foi leo le tatu patala noanga ma le afionga foi le epa sai lele malie le ngaoi le tai o le tuangai pa le mene a Samoa ia ma le nei foi tu la o le fiafi ma le tatu porkalame ma tu te pataro fatu foi lau a fionga tole poa la sunga nu ma le sunga ya mai ia foi le lofa o le tu o tatu lia mai foi ia le ne foi vaenga o le aso sapa ia o le tua ia le foi tatu toe pene ia i pe ona masani ai ia fiafio aso sa te tasi matou te patalo patu le am taino le tatu por kalame ia i le dei foi vaenga o le fiafi patalo fatu foi tu mai falitua matausi sauao ma le malosi o le tātou nu ia o lo tāpua i foi whaiva o le porkalame o le moto Samoa Viiga o le Atua ia i le nei foi tū la o le fiafi ia pe ana e sa noa e nuu salopo ua fitu minute te aire fitu i le fiafi nei ia o le tātou porkalame foi le nā e masani ai ia fiafi o aso sa te itasi ia vi ia le Atua tātou wheloai e langi e mamama le soifua mau i le nei foi vaenga o le fiafi lau fionga a nuu pa pena foi lau fionga tole fo ia e le ngata i leo le sunga ia mai i le nei foi ia fiafi mo le tātou porkalame ia wha malo atu le soifua malo lava ia le ona sai ia wha tau teia pea o whaiva matiute o le tātou porkalame i lea vai aso ma lea vai aso ia e foi la le nei tu lao le fiafi lau fionga a nuu ma lau fionga tole fo Ya, tato tau fai malo le alofa o le atua i lo fionga le ata noa le ten sa Crichton. Ka pia ka ika wakai roka koe mo oi leo leoi. Ka pia ka ika viri ya ku kore a fopo wano ka ku foi mo oi leo leoi. Monile saunoanga lau fionga nu le foi vaenga o le fiafi o le mea silia via le lofa o le Atua ma i lea vai aso i lea aso ia e matua angalelei ia le Atua i lona alofa ma lona angalelei ia e tai mai pea i le soifua ia i lea aso ma le aso ia i foi la le nei fiafi i le tātou porkalame i lau o fionga e nu ma lore soifua ma le langi e mamai le nei tūla o le fiafi ma lo forso i fua ma le lang manuia ata no te sa ia le tau ka fa ku langa tu fo ia wa fo i le temi e foi le fata tanoanga ma le fionga te sit ia le me le wa mo fia fsili le fionga ma ne foi se e tali mo mai e pe finale se o le pe mo i vam talanga le o le sunga ia pa noa ia po le fionga fo ia sunga fo ia pa di le pe le paia tato nupi fa la se tala mai natu langa ka ke i foi ka vai ku lunga le oso mai lunga muspepa le pe o le sa o le me o sa va di si tanga ta fainga venga nupi fa po ele o bautino tonu vo le vanga na we se so ta inga male pulenga ia ona maua mai ele se fa matalanga vo le awiri ili
i le tūlanga o lo ia le whangasolonga fo o le a fo o le fo i matanga luenga le malo, tanga luenga tā ua. E pe o tūlanga paua le merengu whale tonu whanongolonga tu i to le a fo i lele o le temi fo i lele wai mana tua fo i o le temi a lea wa umai a le tala whatatau o le tupe o le masino yu lai ia na pailole o le dividend po tu fanga fo i lele mo i lātou e ono mau mai a lātou dividends ia mai tutonu o le nupi wha o whalongo la pawal men o whalongo i nei whapea mai tangata se ua sa manga ia la so sa whai o le 5%. Ale mele o ye ngare sawa manga ka le 2% le a foi le tupe foi le lo tongi mai ia ka kere o ilo ala ia i po le aton wale va nga wai lo koi pa ia foi sa ka nupi fa pe ai pe o le mele na sa pa wale mele fa lungo ye 2% le ua pa wa nga le mele wa ka ua ia le fainga malo le wa i te mile nei ai o makware ai ma se dividend le fo le mo e ave mo tanga ta faisa panga i to tonu ole no pipa to pa wala le me pa no ika o makware o makapa wala ngale luo mana pa pasenge luo mana pa pasenge ai le ai ma se dividend ke le fo le o tongia mai i fo i tangata whainga luenga po tangata faisa panga o le nupifa o te rei o loa la i eilo whionga tole a popo i ei seisi me o le fia ia tangata faisa whanga ai pawala ngā le mesa wa i vo i le tau amatanga mai i le tausanga lena te nei i le whaifa pia mai ngā le lua ma le apa pasengi a ware fo i o mai le amatanga o le tausanga le nei e whaitewit ngā le lua ma le apa pasengi fo i le tupe le wa nga i fo le tau mai le mamalu le tulu a wale wo mai a februari le pe fa lima ma singa nga o le kengi e tong ye le dividend ai pawanga le mele o lo ye te le nei a wale sa o le na declare mai le dividend woman a pasengi le nuki fai i le masino januari le o masina ne o februari le wo ye le wa fi mai le fi ngai le tai sili la upionga en ala tua tulo ye le tatu por kala me amatalo fa tai alo fa tai lo fionga le ata no te sa ya malo fo il mafuta mai le malo so tatu watu no a ole nga fa alo e fa fe lo ile fionga le tai sili tai le vai nga fa fai pui ya tawatanga te Samoa la susunga tu la epa we lua fatia lo fa lupe soli ai na yoti ai ono Dokta sa ilele maliele ngoi le nei tu lao le fiafi ma lor so i fu manui ata noa ko fai fa le i fu le ke mangai fa ka fa mal ko inga ko kiki ka ko inga le makar por kalap ya nawaya na ba dona panun sa ile au fa fonga au mai mo ya leo manila tai no leo manila tatoi ma lo so i fu manuia ila wa fionga al tai sili ya sa malot fo le tu la fiafi ele to fisa tala fo ele malo se tato no lo mfaio na ki mai ala to waya lesi fasalau ele tato fatalanga le tu la fiafi le talanga fa sam noa maria la ya fata amulea no mata i tau vanga vo i te to fitu na ka pio te to fitu ya tato pa u le quarter final
o se tālonga whainga tā tele ma Argentina. Argentina o whawhia o na Champini e tā mirsanga nei. Ia tātou ngā alkasia il malo. Tau sanga ilua fe sfulu. Ia le tau mwhaia, ia tātou tāu sia ia whiki se laki ngisi ka longa o Momoa. A le voi ua qualify tātou e o i tau vanga ia Olimpeka lalangi leo ua whaawhia i Malakapi i tau vanga. Mariela. O le tūtāwana i le nei foi mai aso. O le whangasolonga o tālonga. Ia pei o se mele tua i el tātua tunuu mata ma wai foi le ata ma le fiafia. Salo le toi mao. Ia on tātou mau hoi leo se avanoe toi mata i fusuanga. Lea toi fusu ai ia le kamakikilo le makongu o lupusori ai. Ia. Pea voi ma Malaysia tātou tamale o pitaia. Le voi e whape fusu ai fo. Fusuanga la nei leo ua whai i atunu a lapi. Lo tawhea i le soa susu meri. Ia, pe o nai mea ia whai ma whatupu ai le fiafia. Ia, to mua i le tai au nei whiau fo i mai le tua tusa ai ma tusi filifili o nei fo i sa. Ia, lima te inai ia tātou uma. Mariela. Vai, alisi le mea fia tele le tātou li i whai. E vai mai o tātou whai. Ora kakuole i lokum whalongolongo ia nā whionga pa ia. O loo whaalawi lo mai ma pamtala mai fo ia na uauna ua lava le taimi e o ai ma malama fo i wha malama mai ia tātou. O lo whaia lau lang. Iaso e ono. Ia pio le aso le tātou te o i whalongolo. Ia whionga le tua pio o le asa. Mo ina de. Le o mai le sapat. Le aso e malolo ai. E pela sapati moia. O le aso tona. Mariela. Ale. E o mai teimile ni. O le tau ave a Israel. Ia le wei tau ave e las fitu. O le aso nei tātou te tapua ia. E peia o le ai whalupe o le aso le ri. Mo. Le ai whalupe tātou le o kerusiana. E le o whangaina le astona. O le aso tāturi. O le aso na toi tuai e so. E le manatu vo le o mea tau te whaia tau te tala vo le langi. Mariela. Mea tau te tau fiofi vo le langi. Pela le awala na tau te wai foi
le kalesia wao ele ia le sapati o tau la solelia ai whaongale le sa tasi nei mea whainga tāte amatua foi na matua Maota ia polo ingaleli tausi la sapati mo inene afio mai lo leli afio mai ia Yesu whaiana ngā luenga foi le ia ila sa ila so sapati ngā luenga ia o le whamalolo ia ale alan whamalolo ia Yesu to tene ai molia ai le au whalsei o ngā lua ila sapati Niela. e ono wa poe la Yesu ho ile le tulanga la o lea e whaiana ana malelenga i tutonu al malma ai poe ai loa e whapewhea o lea la e tu whainga ruenga le sa e tu i fwai lo i lunga le i lunga le whale le mai foi le e lo troa Yesu sini lo ele au forsaio e wingala e sapati mangalo fa no fa silsila Yesu ole aso tapati na fai molta ele fai o tangata mol sapati Niela. Alala fa manino mai na el tatuli o e ngā luenga te taun fai awal tawhia lala na lea na ele lalolangi kerisiano o lea e avo e ngā lulu e pefa le mai tong fitinga o tangata me mai ngā lulu e leo pui ngol file mo ngā lulu e le IPC e whaola mai e le kise malvai whaola mai le vai o ati na e tawa uma mea on lo iai le nganga le rei Niela. ia al tasilala na tusio le so e matua foi ale taua momua le avo ale patununga le tuan fai a mose e vifolo na tali e o sientabla le nga uskai mose apelam e te tawhile le tua ono walofa e le tua iamos oyo aplamo e te sia kuarira o bua ele fasau aga ole koe mga kuangei ali o winga la alpu ya ka porta o aplamo ya ala me uku andere o famanyanga ya apelamo ele usta Niela koe fasau inga malonga kali melo le usta mkau kia le taua no le usta Niela awa o le usta ale mea kongwala ngā leo kako whapeo lai ngai Yoi. esa le taua melo le usta mo o inene kako le uska ia kamu ma eva ia el whatununga le atua o fia kua foi la ia le la ma foi lo mo inene winga la polo inga ia na o mai kong tatu usta ia al siri ala polo inga polo inga sfulu ho ia le fa vai ia tu la fono umalala o te mana fu ile valis
Awe te... Awara nga oi. Awe te lima tango. Awe te mori mau pelo. Awe te mori mau pelo na fasioke lesi. Ioi. Ia lesi tangata. Ia, ale sala lalila. Ai fo ia. Kamba eva. Ia leang mawhenga, ngasau leo ki lolo. Nia da. Mawha ma i ese. Ale avo. O le me piko sining mkau ki. O kanga kau mai whanga o mai laulange nge. Ua ila solo aile. Ele mta upune. Wanga sala hoi malako uleve mai. Ole anga sala tu fa solo. O kanga kau mai whanga o mai yang sala nge. Mkau kia ngal mele ole uska. Ya, ole uska ia kau si polo. Poku la fonga ole. E makua voi la, me piku siringa maka ngai le fifi ele. Ole tangata novum fa tupu le vesi va uso. Mo idede. E pio mele ue yengi sa mo kwa ve vesi sa mo. Mo idede. Ala no inga mkau kia sala. E pa ur kaka wa me piku ingo sia le. Ma lia la. Ingo lele. Ma lia da. Ole tangata na te fa tupu le vesi va o uso na tu fa fit. Le wa kupu ya Samoa me nga kwa mkau kia me le kupu sa. Ma lia da. Ta wa yo meni o fe au e au mai ia susate tas. Mo ina. Ele la o ka ku karangoa fo i polo ina. Bola vea koe foi marsapaki. Me mo nga la so malo lo le lia. Na fau le tua malona mata o fie. Ma lia da. Malona. Ia, mal me mo ia. La si le fie le le. E mo mia e me umana faya yona lima. Le malo longa. Ma lia da. E ia foi la sapati e mo meo la au. Lana e alu fuai la au o ngale koi fu le le wo lan sapati e malo lo ai e ko ngal lue au la au e fapu puku mai me ai a wale si fuak mo ide e o foi manu e malo lo foi lato e foi lato sapati el te mi malo lo ai e va pena foi le e foi sapati le lato le te o mai tu spa ia ono to sanga te fa ngai le ona sapati lo le malo lo le singa lue au la au ko fanga le le la ella au foi le nga kai ola nga lue nga ole manava maiole na to sene mai le ea o nga pamulo le sau i laula au pamulo nga la au ile le o le fa le ai le o le la nga le mal malam le ai to ina ka ko makua a fa manga ko ya makai la tu la termine wole ko mal malam ai a ka ko fanga wanga le va kwal fe kalecha le fa ka waku a wole ko kai yo sapatina ala al sapaki la kako tato te malo lo le mo lo pa longo tu spa ia matato ta ma mafa e fionga le ya ales engal ko ma mo ele al fa longo mal manga ke fai ka wa tu spa ia mo mala mai mo ide fa ko mam lama wa fa longo ia fionga le li o uma ona fa la tu tala ia le tala le lia Ma lia la. ya
le tulanga na tawa tele le asu o le kusi la longa lua o le fenga inga fo o le mevo ele ana taali ai ia le atua ia Yesu longa le baua patasi mana apostole toto o peke le anga filifili o le avea ma faao la na ekalesi le urua i faao a longa lua o Iakopo o ia o le atali al fayo o le tausonga o Yesu uso i al fayo ma Josefa le an filifili Yesu o le avea ma faululunga o le kalesia i Jerusalem a peke luai o le alu i oi i lomba i ngofo o le usa o le nofuanga tūtu tonu le o sakangi i le lalolangi o loma kaimi o pulenga malosi o kaisala e fai uma ia me leanga uma le lalolangi i oi loma lea na fai ele konkainga a e whako i lalo inga loma ua e whako i lalo inga fo i lalo langi o whapaupau e lea ma tangata ua muri la o e kalasia ia e whakolu la nga makala le langi ma lele mai le atua mai le langi mua ale te min papatiso a Yesu e matala le langi ma lele mai le li o lo watali pele le au te alofa iai ia ale whaalua leo lunga le maunga ale whaakolu o lunga o Jerusalema wa koe o ngā yaso o ngā whasa kaulu lolea. Mare. Ma lele i fuai o watali pelele i au tau whalongo ia. E ki ngā whalongo uma ia la tō whalasaio i le leo winga ese le sau mai le langi. E kasi ale lako upu o Yesu o ki Apollo. Kau whasa kaulu. E leile oki o kanga kai ko kasi e whasau inga o mai ia lako uma o pei folinga mai o kaulea lo ia kanga au muri ia Yesu ia ole makau kia ranga o le au moli mawinga ia le makala o le langi malele mai le atua mai le langi Mare lapa makau kia ngai mea Mo ere. O whaalongo ia iso la e. Ai whakingo al whasaka longa o tātori. Ai mai se. O kaka iang whakingo inga. O si kauranga, o whai au. O whai au. O la kouia kala ia le a fionga le tua. A le kaula mua e whasa kaulo le alo le tua. A o le whai e whai kaua ia. I le whenga tuai le nate, i wana o le whenga tuai. I le atani i o le tua. O le a whanau mai i se taupo. O ia na te whaolaina tangata me la tuang sala. Ia. O kusi ngā le so. Alo whaktai. Ia, e le kau makle. Sabu whalongo fo iai. E te i, e le lei fo i le a mata i le tatu por kalame. Mo ile. A mata i le tatu por kalame fo i le. E whakumu koe le vaenga mua por kalame. Malo. Whaikari
paikali ai la kou Bo i e se foi o la tau mawhawhonga. E le te kafe au ia i ngā. Malo le saunoa no whionga le apostolo. Le vo ia o mai ai i tu spaia. O kako foi o isi o si kaula. O kako foi o isi o si kaula. A maul tatu avaloa. Non tatu taltala no le e tu sai o tatu taltanu. Ma dia le manino e fteling al tatu ali. O le mai fa sala la wa u lumo tata. O te mafo i fa lo i lumo lo tama. Ma dia ya e pe o si kule leile nga me va pende. E kau kavanga i nisi me fale kongu. Ka ko ke le o iloa. Ale fa mau le angelu ho le tusi ho le lo la. E ke ka ko aku le lani a ko aplikia i lungo o se fe kau ka lo nga me. Malo sa no whionga de. Te sidi leo whafonga foia ta mama tina no mado fo de tunu e whatalitali atu ia o whapena na sau nola o whionga tu se fo i matato whatatanonga ia sa te tasi. Pau ni mea lea te tuli atu leo mana ia le whata oto mai o le sapati. Pei la ta ita whanongo longo whina le. Pei o le sapati pei lea na toi whaatino Yesu le toi te unga le tu la fono lea le tua wa le wamari o ni Yesu. Ia le foi mo man fa matala le Yesu le sapati. Ia pei le folinga me le tau o nei mea o le toe fatun tonu ama toe fina le teu e le atua lana lava tu la fono. Ia wale anga i luma o le lana whanau. Ta ilo ia i wale. Mana ia i o le menene tau o le sapati. O le sapati. Ele me mali ele la tautua. Wa maka nge ma siaulo tua i Jerusalem. Ele malai vale. Ana fione lole o la to foi na wine foi malo. Ave ma ua le potu malolo. Ia visuale me leo ma kofe. Ia ma nai masi e fatalia ia pepala e tapena. Ia e tus temile tus o tasfulu le taia. Ia fai mai lole la tato wo al tala le ampasa le Wellington a Israel e masani o na sau e ase si mai Samoa ma o ia foi le malanga whapitoa Israel e mate whatasi pe taimi uma mauti malanga e an whatua leo si o tala tu la fwa i hoi lele manlea le o so mai le la ia no watu tas fulu ia atonu ngau fo ia wala ave mele le tala ele lile o ele ngau e pisi awale ui o le sapakin le toka mga kuai lo o le sapati le make Israel e a fo la tote faungale la stona o l'officini la dea musalo le mele te anga mai ai
mantua foi o whatonunga umayan whaile tua ia arona mamose. Maria Daf. Ia le whatua I le ainga salevi. Lato la e whamkala. Whakongkongo umai le kua. O si taulanga o lato la e whapitoa. Ia ma a osi taulanga e osi whamkala mai foi leo manu e osi ai o mamoe o povi o lupe e osi el taulanga sumi titona ona vale leo le toto fasina sina e le fata osi taulanga e ko kongu la skama I poku alea e wha lupe o paia the holy of holy o paia e sa se singa a tūlau e lelea oi ona fea na o le whata whaitaulanga ma le akola au le iai I te ton ia ma le osi taulanga e osi ai le taulanga e sunu ai ia meia vatu e whamua sa foi le vaku se mea maki vaku le povi o le makua povi e le mai vatu e osi e le taulanga o mesi siri uma e osi e le taulanga Maria Daf. ia o le ala mo olo e le taimi o Yesu mantua foi le taimi ana osi e le taulanga e le tatuoli na osi I lona soifua Maria Daf. ale maliu I lunga o satau ma kafe foi no koko e se la mal toto lea o koko lea sa sau ai le fo le fat faitaulanga o le koko le mamoe ale koko la le o kafe foi lunga o kolus o le toto le tatuoli le kaimiana nga masaya I male ie pupuni ole pupuni ai le avo le pupuni ai le paia o le fai longa nga wa umar fenga nga kuai o fenga nga foulea e le koe ngofo nga o le fetsi au yo o le a osi kaulanga fo lele e osi fakasi ma le urok a fai o le anga fio mai Yesu ma militino fatasi o le tua Yesu o le tua moi ma le tangata moi wa militino fatasi ma tangata le la le ato e fio le laki e fa pena fo no si taulanga o le fenga inga fo e osi fatasi ele fai ele osi taulanga ma le au tapua ele o le loka kokasi o kongo o le poko paia mai o le wha mai kongurunga o le wha mantunga le ala a talia I le tino maliu o le taturi le fo le whai Yesu upu wanga whali liwi ngai le wainga I longa koko ia ma le fasi whalawa I lona tino o le ai I lo tino mainu lo toto e mawaia le o le whamma Maria Daf. le kaulanga faula lea e le koe kaliangi koko ngi mamoe le voila ka waya su o le mamoe o le leo mamoe o le toto le taf merkoluse o le o Yesu o le leo mamoe le Maria Daf. le voila le na tapela le kalesia teiti failo na tu famantunga
A oe, a leo man whapa ia lo iai lo e kalesia. A e whaia se mea se anga sala makuia. E le mawhai o pa urolo e kalesia. Maria la. E le mawhai ngā e alu e kari le a whai whamangunga. O le pa ia le a whai le whamantunga le whai. O le pope whai lai. Mantua la e esta ma e se senga. E le kaiki o le whamanatu. A o le pope e fio kongu mai a Yesu mai le laki. Maria la. I le kaini o le a osia i loa le kauranga lea. Whaali liwa le tino. O le kaimi a ngai lo i ai le kauranga le mesa. I le taltonunga le a katoliko ia. O le kaimi le ngai a fio i whai loa le ri. Maria la. O le osi tauranga sili. E whapei o au mai le tusi e feso ma le whamangingo mai fo i le salamo. Wa utofia lo watali pele. E vea maosi tauranga sili o le whamavau. Maria la. Anonga winga la a whai e tofia lo watali e vea maosi tauranga sili o le whamavau. Lo inga le kauranga le osia ya so. E osia ya so ma. E se ala tel tonunga e kalesia o isi foi e kalesia e fatto a osia al taulanga al famantunga e fai o masing o kai masing am fai al kakoriko la e osia ya soma Maria da in ia tino i upu ia e mai le a fo il salango o le osi taulanga sili e o il fava. E osi e al taulanga ia so uma. E le lalo langi atoa. Le alvoilanga e se akar kongo nga kesiano. Maria da. Ale lalo langi atoa e kalesi kakoriko i lalo langi akoa. O nu le lalo langi. E osi al taulanga ia so. Maria. Osi Loma, osi New Zealand, osi Lucia, osi Samoa. Ma whaia ia le komunio le po le whamantunga. Maria da. Salo e nā tonu le te sawai. Nā tonu e te langa mai. Lea ua whātua i lo Yesu i le po le stofia su le mali. Le ala na whaia i lo le paseka mulimuli. Paseka la tuta mawhitanga mulimuli. Ma whaatino i lo Yesu me umei. Ma nga uma alu loi. I le whaatoanga i Ketsemane. Ia ma whaatino mai i loi nā ia ona pupuanga. Malo. Ia. Ale whamanga na le tu na e langa. Tai langa lau whianga te sidi. Lese me de yo oi lau whamanga. Pawal me whina de te mawhawhau pēpea. Pone an me wa le a fia tia aporo i kongo le whawai rea. Le o toi te wan meia. Pio nena lana sau wea tia aporo i tātou. Lina lea i kongo le whawai rea tua. Le o toi te o Yesu. Poi pau la wau fofanga le tua e de. E man tua fo. Le si tau fi leo. Whapea. E te tau a ona tatu whioti tatu watu lungai de langi. O lai e le langi i a yutu al whalata. Ona leo an whatinoa le mea te tau an whatino. Wa a le oti Yesu. E le mawhai o le whatino ia le whaoltanga. Ae o nei mea uma. Te le ngā luenga Yesu na whai. E aua nei whatinoa e whasao le ola o yuta.
La tele nisi e mwhaiong whakingo le mele. Mo ele ne. Ua pele tele a Yesu ia Iota. Ona rua tausanga, o i tolu tausanga o awa. O vea mo na so. O leo mo yel te Apollo. Leo mo yel te Apollo. Ia Iota. O le tulanga lana. O le mea te Apollo le whai o le whaososo. O le whaososo Yesu le ala o le whaatino al mele. E le vautufua. Ena fio Yesu il fasfuaso e noftu talo ai e lon tama. E tapena ai mo lona misiona o le amata. E le ngasa se ier ki apo. Alo. Ma tofu. Le la ua fail mai nal ki Apollo. E saulo i fatino i le urufia o Iota. Ale manatula ale au faitofa pe anga va pea e tupul melea ele iai se ori e fau fa pitoa se ori Mo ele ne. e la poku iai ia Satan. E fa salai e mua i se ori. Maria. Ona o fatou te e le atua. Maula na ngā luenga tele le na whai. O le tamu whai i awane i tali tonu se si a fionga le atua. Lea e wha awala mai le upu. O Yesu le upu. Maria da. Whaaftai da. Tai da vai lo fiam te siri o mali e fot fit. Yo na pawar me fina le na ngau ku mai de kemila ka mai ata to. Yo la fa ia fina ngau ka mai kai palmia malang miska. Ya te tonu e se te mi e fina le dang le fa te tadi mo le tunu de vao. Le fiam te mai kai palmia. Ya man mistale sunga laudi. Ya o lo fa pena na va no tau ta ia tu ila fiam pa ile tua. E fa fa ngo fie mo te mai tai palmia fina. Man tuala. E o al te mulmuli o Iota. O tau mo whai ale li e whasau. Ona ale tulanga la. Mea e whai e Iuka whamangalo. Whamangalo. E o i lala vole na. Lea na ele toi poa o le toi poa o le tamaftanga mulmuli lea. Lea na whetela i loleri. O whaile lato paseka. O le a pitreia au e te tasi o tau. E le rao o whikiro whairoa paskoro. Po ai. Ea, le lai nofo ia Ioane i le tutong tau. Nofo ia Iakopo i le tutong vale. Ai whawhenga i tonua a wale lau ele se lau kele. E pe rua fuku lau kele. E whawhenga i konguana ia ngai e. E Iota ia tatuoli. Awa a leo mainga lenga o mai e lo la whaile la tau. Ia tula i lo le li ma whatulanga no wha. Iota. O e no fo i ta te whawhengai. Ioane no fo lo tutom tau. Iakopo. No foi lo tu whanau le a Sibiti.
no foi lo tutong vale yang fa solo ko fa kula uma le ia no foi no foi e no uma le ia fa tulanga no foi ia fa to a matalole le saune ale la wa musmusu atu ia Yohane Yesu oi va pe mai su aua e te whaelo ses. O le alo lo fatasio mali mai tonu. O le pot le e o luma. O ia na. Li liwa tu lo mal tatuli. Aua le polea. O le e whaile la to me ai. O le whakalebe. Ia le mamoe. A lea lai kipi mai fasi mamoe malolo kong o le sos. A lea lai e kakia le pou ke lea lea ngā le sos. A e kuala e a whaakafa whalawa ma e ngā apakua mai whalawa. A mai lole whapa ia reri. A mai le wenga whapa ia reri. Ia o ngā kufa lea. E ngā uma le whakatalanga lea Yesu ia Yohane li liwa kulo Yesu pasi mai le pawhalawa pasi mai loa. E tango lo Yesu wawai fasi whalawa a lela ka kia konga i o ngā luma. Ia le pou le tānoa. Tamai tānoa. Lea iai lea a foi o lo iai peni to ngā sosi mantua le ai mai lato e ka kola Yesu il faz falava foi lo ko e a ma faz su a ko faz falava pula lo ya fofonga Yesu ya yuta le fa finga yuta o lo ma o ya le Roma o ia le ka le vea. E fa mai ko se sa o mai a ke au le. Le fas fala nga makango mai a ko. Makango mai a ko mu avaku. Ailo. Ya, la ko sala la wai lolo e yo. A o fa tu Yesu au e te failo ses. Ia le liwa kuloa Yesu ma fai sao ia yuka. Fatino lo le mea wa e fofoina. Kulo ilunga ma yuka fafika Yesu. O la lai fa pea ia. Ai fatino lo vale le mea wa umana fofoa. Umana plan. O la lai fa pea ia Yesu. Ai se ole wa kule Yesu ia yuka se fe au le nga fa komo ai Yesu ia le alwe fai ale mela avo refer Yesu ala fa kingo papa le fa la kai ngo le nga bakua ilunga yuka fa ka kele ya lo mulmuliana na il pole ya le la fatino la kala ka va bien malo fa taya de bua akiri mana man mesa unga ye tanga le fa ko ngul va ngala su pa mia fai dol me nga fa ka fa a ole fa le sa ninga le la mo moi tu lunga Yesu mai lo tali me vo le tali palpala le masangi nga na fai la to ku ka me ai ya lu ya le avo me uma falele e ka ngolo sulu le mela ya sa ulo fulu vai anga poskolo ku so leu ta ya me ta un fai fa mama mo o to ai le yo atu tali lo tino
ma ia tō woi lalo. Mele tō te whaia e tō te fitolofi lalo ma au au nai. E tangata ale ato fia o tō te oe au au na. E tō te oe lalo. Wa muka whainga kānko e mō se mera ngai asonge. Io. Ia, ole e whatua sa wei lole fio me lole li. A velo le whawhitai le ila le tamā. Whatua vai ai loa le whalawa. Ma e mangkua kasi a lipu. Whapai ai. Ia ngā ingu lole e whapasi. E ko suru lole ingu ai. Ia le waina. Ma lo, leo malia fit, yo en paulan mele whakarekaria, yuka o whai akuro Yesu, aru loa e ka umai maroro, ia le rai whatari le tunu po a whewha pe me tumai tai palimia, la uli, sa uina maroro, ia na ta se. Ia. Nang o le amoni a le whatari le tunu. O mea leo ke tia ai. O le kakalangoa I me whale langi a le alulu mawhawhau. O la te whapetera a palai mai I le lalolangi. Ko waro whio ngai re. O le tūrapon. O le launga ngai whaiseau. Ai whalongolongo le leia le launga whaiseau. E whaikau le kusi launga mai loi lunga. A palai lo. Mera le fai il whaiseau le apply. O le mai whateta inga. Pawala le mea whai mangalo I whaiseau istek. O ka kongo whai kau kuspa ia mai au lai. Manga ia la le apply sao. Ai lo le whai ma koe whai kau mai le kusi lea. Ma koe whai kau mai, ma koe whai kau mai, ma koe whai kau mai, ma koe whai kau mai. Ale a ka ko whalongolongo ia I ka ko whaikau ai fwoi mai a ia so lai. A tawa le mea le. Le mea ngai umie le lau. Mo I dene. Ale koe whai ma koe whaikau mai fwoi kusi le o ma whaikau mai. Ma ka ko whalongolongo ia. Ia. E langa o. Ai fwoi le tūlanga fwoi le langa o isikaka. E tupuai le mea fwoi le fe mai e su. E la to faitalinga ai le falo. Ma lo. Ya, te lo do famalina. Anda vela na le lope melna la yona. Ai ol melna la yona. On ka bilo la un alfefe. Ko fe ka mai ku si le nga alu ko fe ka mai fo, alu ko fe ka mai fo. Ko fa li ma fa o fa fiku fa valu. Ma ko fe ka mai fo. Ya. E mas sanga la ko fika mai lo ki tole au kafa. Il vai nga le au kafa. Po mo moi. Po ka ngur. Ya, tato ia po a fea uska I uta ia fina ia Yesu wan me ia le sultana fa ya to alu do yuta fatino. Ya la tato te fatali po a fea. Ya so ia pe de nga fia. Yo lewa e tufa mai foi le fiong pa ia le atua. Se atu nai mato fisili pe le fiong te sili le mota vanoa. Se mato whanong longo atu foi le observa no po wasa wai foi ia le whaadinga le. Mai no foto ina le na tele na whamataranga ia toe sunga ia panoa, papari, I le nupi wha. Le sa matua onga voi ona saunoanga I lunga. A leo whanong longo atu lungo le observa, leo wha mai watu ele fitu waso. Ai wa pa di se fa se ao tangata whainga renga. Ia, a tupu se me wha pēnā I se tangata ro teita ia se me tanga renga, o le atu langa te tau no ilo whionga te te siri. E o whamsinonga pe wai e ngafa mai atu ngā me pe a tupu mai. E le tau a vei se whamsinonga? E mata apu whapea. O le memo moa, o ke wha alo a au. I le koko la whenga luanga. Ma nia daf. Awai. O le tangata lea e whasa iai.
sa pule mua i le nupi wha. Maria da. E le mato teimi. Ia, te rolo ana i tausanga na iai. Ona te tausanga lea. Na ve na le tasi tausanga ma wha mai ai loa na tautua. Sa tumu ai whangau le malie. Au manatu i au man kapenete na te ni walama. Ona e iei fo i kele me wha le kongu. Na ia whaia. E le upu fo i le o mea na tutupu e to tutupu. Maria da. Ma le si le ko fingos ka kai fongo ngam kwa au keia. E sa o te ia mo nofo. Ma o whapea. O le aiei se teimi. Toi Samoa i le malo. E toi Filifini. Ma tua tupe nei. E leo ni tupe al malo. O tupe al au fai. Ale au fai. La fonga. Ale au fai. Nupi wha. Ma al kangaka e aluakunga ke wha ngā se kupe ia. O lea e a fo i soli. Ma wha ngā se kupe a tangata whai nupi wha. O la wala tu alalo i le minister tupe ma le kabineta. E tauna la tu whataua le tarsanga lea sa e taua. O le tula fono. E tai fono le ia le e tangata le whaululu ia i mtanga luenga tupe. Mua sa tai fono le minister tupe i lo taimi. Ana whaiere o la whai unga le tosanga e whi salau walu tolu. E le lei ona o wha se ese. A wa o alava whai unga whai. E tua ia ua whapor kikin whai. E tu tangata whai ngā luenga. Ai maisia le whaulurunga o mtanga luenga o tupe. O lai ai umal malama i meto tupe. Ma tu la fono mo pupuinga o tupe a tangata whaitawhanga. E nga makua o kei. E na ua kofi. O te tonu fo ele te wal tu la fono. E sui ele te fono. Alela e o te talo. Ia whautangia ka ele minister tupe. Ma le palemia ma le kapenata le mele o tupe. Ma kaunga pui iai. O mea leanga uma ke whaia i. Kau walea il kapenata. Maria da. I le kuranga o si la fia il kapenata o si tangata e whale kongu. Ai ko fia lama. Along winga ale whaiala al kapenata. Al kapeneka lai ki uma ia i kupe ngau. Ale nupi wha. Lea ua mantua le si mea taua. Aua ko fia ka ngaka e aku e vakua la ko kengi. So nga ave iai mo meo o a fo io non a tupi. Ma ngau ai. Kau nga pui le. I so se ke unga kupe, ia malu kupe ale whaisawhanga. A whaila ua avel kusi ke e lau whengaluanga. Kau nga whaukangia e le minska. Ala fa kwa ngaluanga ia ka ke foko. E vese le ia kakalea.
la o ia po le koe whafoi. Le kai ingai lalo. O le tamatai lea o lo whaululu ia e tanga luenga tupe. O lau lale na tali ili mtau pule o te iai. Il tusi whasala lau lea. Le tupu mo se me whapea. Le vangana le te vatele al malo le an fai. Le fei se lau voltasi. Ale ke valalanga. O le ke ala whinga luenga umal malo whasanga le pale mia kupole ethi malanga whinga malo. Al melale. Ale te whapitola wali mupi wha. Le kangaka lea ua filfili ako kakai fongo. Le mafau fau. Ma le songa whao ngā le pule malosi. Ai le ai sanga pisi ngisi me ke whakingo ai e mea ia mua whaia. O le tūlanga la le la. Te langona tau tele le mtau pule walanga. A whai whawhonga mai ia tangata le whaisa whanga. O ngai a ke o kou le pau ai aluesa kou sa vaki. E leanga o le iai o le kaka lea. O longa winga a whai ngai ko ke wako me. E te tonu o le nupi whanga. I le tau ven whamasinonga alanga o le a wala e whai ai. Mano. Ia a whai ai e ongo a ven whamasino. Ia o le ia te tauna ala tau nei pe a whai ele whai el malo se whai nga il mene. Mano, le nawa mana matu ia le fu ia ta upu no vinga nai le tau ve fu el whamsinonga. Ia wa a ven whamsinonga no vinga e ai fu mei tu atu le aso e la va pe a pe la a ven whamsinonga no vinga la si le naru la wala fide bu. Tau lon fau tangia fau tuanga ma anga i fu e ma fau de dei. Le si mato fesidi do. Ya mato fau tuanga la. Ale la so falo mai. Ma ngai kere la ma ko fau. Wo over ma ngai la fau. Na kere fau kuinga ni me leanga. Ale ma ko ki fau kuinga. Ia se ngai inga le le fai. E tau le iai le malo fie me. Ma pui ai tupe ala o whaisa whanga. Ma ria da. E lo mako ngaka leanga. Ma ria da. Le whai e mato whautuanga le lei. E leanga a le whaia. E a fia uma. Ma la fo e ke unga kope ale. Al parmenga e la ko. La e a fo e va ai le nupi fa. Me io pension. Ma pension a kaka uma mako kua. La e fa nga yo ye le fa nga. Le mela nga e a fia uma Samoa. E me vale ale tangata le fa ka ke ia le au fa nga. A fia uma Samoa. Mo ina de. Mano. Ia. Na mato se e atu foi e lesi foi fai pule le mai oi fasal de anga. Mato fa longo foi lunga pengo sa e foi le muspe pale observa. Ia fa pe se la un lima se fu wafe ta la le. Asi tu malo. Ia le do po fe o adwai. Ia. A isla wa lo fai le fai pule le wai le kiki. Le atu pus me fa pe ia o kope le atu no ne. Nasi. Sa nganga lo fianga tete sidi. O le mea al tu la fono ai. O le fal pui. Dado. Ia po le fasal tupe.
i le lima tako ese. Ia sai nga o se fulkala. O se lau lima sulu afe. Ko le ke kupikele. Ale kumalo a koa. O le afia ai, o le swimming ska kupe. Oka. E makaukia la le kulanga nga. Swimming ska kupe. E un fai se me fa per. Alela. O la utal sanga. Il capinetau o la tang fia il capineto il melea. Mai il memoria. O mta o potau le molia langa o kupe la kungu le ia wa fanga. O gilimau. O lima keke iai le swimming ska. La le na tali atu i le mta pule wa mai. E mkua makuya. E malatua la. Fakusa la i maku kumalo. O le matamu faya e a fo e fatino i le nganga. Ana fatua i komiti nei. Mani rafa. E matamu fai. Fasi ko o le fako a maua leo se la ko me mo le ua kai. E fasta. Al me mo ia. E ala nga kuai. O poro ke ki leanga. E o foi la e le matou tu malo. E fesa mea. O fai le fai fa vai. E a vese a o marca kai foko. Ma o kapale. E le me fai o walu ese. E leanga e leo se fai fa vai e folo e kongo le palmenge. E leo ka. E minskale sai mo boa. Me mangingo me nga. E le iai se me fa pe a la eso le. O se fai pule. O longa winga a fai o ke fai al mele. Longa winga. Nga o a o le fai pule fa vale valea. Wa o si kai se me fa pe. Ai le o ke lo le fai al kape ko se me fa pe. O kapai le. Au mai se fai un capineto che si va ia. E ama che ia le o molo aua. Ma mai lo ma ko kupe. Ole mele. E kasi ale nganga. Ale nganga. Se nganga le lei. E mai o se nganga le por kala mele. E manguafo. So se por kala me fa penge o levang ba ko ilo. E va ko fuai ni mea. E va ko lo fa ngase. Levang ba ko lo mele fai fo ko pua por efi. Ma ave ai ia me fa pe. Ilong kai. Ya. Kama ko lo ngai kumalo le nga le mo nga ave ia me. E fai ai mo fekalaisa nga kaimi. Fekalaisa mo meo. La ye ka fekalaisa. Ma meo waya kala. Ele a fi salau fiku valu, fiku iva. Ya. Ayo kule malo ya siasi. Wa pepe uma ya manga wa avaku kanga fikalisa ngai fa pala yuka. Alu for kimu liu swava ya. Pepe uma ya ma fai ma mea kuraka ku yai. Ole fa ka ku solo ele kumalo waya kala. Le foi la ku por kai milnga. Le feo solo ka kai. E fa ka wi le paelo. E fa ka wi le paelo
masua kipi, ma iliafi. Ia male upalanga le angango fai pusingi sirkaulanga. Ale mai me matu le malna o yai. O me matu malna o yai tupe ingoi makopia. Ia ale tulanga la foi wa mo fai matou felo ingale pa. Ele se matou tupe le wa no mai la mai. Ai matou fo. A matou na amata por clamele. Bo ne de. Sa matou fo isa yai le fai pule leo frasi. Sa minister tina. Ea le la na tala umail am tango o masino fe poali la fi se lau o le lua fe lo futasi la am tanga kakala umaya ya komiti a fa ko afai le paloka ya aprila o paloka le lo fo ingal nei le fo mako malo ai le ai ko fai ingal bulbul ya la fatu waila ya komiti ne atina e ma le au forno ai te forno ai ya minister o ya fai pole o proketi la fo o mal fa pepa ale wa uma ona fatala no ma fala potonga ma malo fa fatu sa o la to me ya proketi umane na fatu pesa o mai fala potonga ia ma mai fa ia ai umane lo le fenga palota ma folfola ngol milion la ia tu lo malo fo fa ngalo ia feng fa vai ma to fa to fa ngalo komiti e paule se senga ua le fa nga komiti na filifilia el malo o ye le tu malo ua pule akula ko komiti ya mai ai maka mai ki la ke le fai ko mo ine kusala wa la yakul malo fai unga masani on fai ele me fai pule o no uma tu malo leanga ava ku malo se foi fai unga al komiti ia fasto a saul le upo fasto le ai a fai a ko ke le io me ia maka ia ku ko kupe ele maka foi le ku malo ngai kupe ela o fai al final wala o malo fasko la voi wan ko ava ku ia sele le la no fono ia fasto o le stola ala fatura aloa ia mea whaongai ele la tau lua tupele se lau lima sula fele fatoa vat aloa wing ai mantua le o fatau sanga fatau sanga la fatoa a tole milionais le kai a kole milion a fasco le ko ele vai foi lá se tupe la al pau le mea le fatali va tu le lisio la to mea la fa ya ojo ma kai mi bukai nga le vai so e pe do vai so fa copia la wai no fai la to fai ole ala sa fata o to e mato me a paola le mea no mai fa mai lo fa wa ma la ya kulo ko finga ma fai pulole a ngango ba mea la ia wa kupunge ia la tom fai mato e muri e meia na mato ala ka alo ko ke ala to ba ala la wa mato o sau lunga le mele ai mato fo ile na da fa ke ali si makai vai lo
e na ua whaitioina e matai ia le whaiunga le me whaiai le whale. Ia whikai lolo ngu ua mai lo moli o i whakea. Ia sau lolo matai na moli e whamasinonga. Ia lo kore whaiunga le whamasinonga e lea lo ia le whaiunga se, whaiunga le whai. Koe fo il makai le whenganu. Ia la awo. Koe fo il makai le whenganu. Le wina la o whamitala. Tau tele le mele wa langa mai o to. Whaftai la. Mai te tau na whaisa i unga i le ministara o lango lea. Ua te tau whaisa whaisa i unga i le sui pale mea. Maria la. Mo i le. O tau whaisa i unga i sui pale mea. Mo i le. A sui pale mea lea ua whaingo iso le wapaki. Ana lea ua whaftai la vo mutala. Whamaunia na lima keke le wapako ale se pala. Ia la ua whaile i unga e seto li tua si ala matau. Alona winga talanola o tua whamalia i el palangi. Avisa kupe el palangi kuso o langa masingi lea nga Ia, ale tulangalana, al mele wa topu ya Samoa. Wa pensi kong saki fo ilele al mele wa iai. Ia, mana le te mana rawe, toi lua nai matufusiri iai pe a lau te vai te maro si mero fronga te siti. Ore, ia se ta fa uma ton fa simbele, fa fera ko ngame fa penei o le wa le lor tupe ale tu malole ale sui a finale te tupe ale tunu. Ia fa peta ita ia a fa inga loto fine te tele ale tunu wa ka finga fa inga mar kai pa bia. Yo, ele ia le fua fa inga mal sui pa mia, wo le ka wenga avese la fo le fa ku ko inga ia le ka ko. Ale tulanga le te langa. O me masani na. O Samoa. Il kaimingi. Wole toyo ni me masani. Ka do fa so ka ko. Ua le auto fa fonga le ya. Sa no at fote ta il malo. E sana ya la to foi fenga fa vai. E pela le famtalanga la vai mai ya. Ele ya se me otopu. Ione se foi matou fai fa vai. O puna letra tu fa longo yai. Tato mate tu pea. Mantua foi. To tele ya nai fai pule el vanga le la. Ele mala malama le mele. Falling mai to tele e wa mama foi le mtau. Ya na mai lava le mate. Ya te ya no lole o le lopo la me afai. Ale tulanga na ole ye nei. Ai pa wale mel tato talo pea. Ia mawal lo tele te matai pale mia fai le me tau fai. Me a ton. Ma dia da. Tato talo pea. Ma dia da. Ngai ele fengo fie tau fa pele. Te langona e longa mo le pale mia. Pole. Pole. Atu le loto. E tu ngā winga ia tupu mai tutonu. Whitā wai o minsta. Ma dia da. Ele tauna ia tupu se me whapea ia Samoa. O le atunu whawai le tua. Ia e tātou te ofo i fo. Ma dia da. Tātou mtua ofo i la. Ma dia da. Ia ono le. Le foi tātou te mawhawhau.
upu ia tātou te whaalongo pe ia i Salamo. I tātou te talo mo Israel. Tātou te talo mo Israel. O le atu nuu o filifilia le atua. E whaatua ilo na malu matu. Madia na. Ma fio mai ilo na alo i whaola ilo lan. Ale manatu ala o ina fo i sa tu wai ia paltaiso ilo lan. Wa o lesi paltaiso ilo lan il temine la wenu ngai le lan. Madia na. E alona wena. O ina fo i e whaiel whamsinonga muri o tatou. Madia na. Ma fio mai e su ilo lan. Fatino le last judgment o tatou uma. Mano. Tatou talo pe mo Israel. Tatou talo foi mo Samoa le ama. O le mele o e Samoa. O tatou no fo ma avatu Samoa tu i le tua. O ia ele tatou fatu tua. Fa vai Samoa. Madia na. Ale te talo foi la na ele to matea tatou fai ke au. Ma le latu wha no ngā manu. I teimi uma. Ma le kau ke tātou te iloa. Tātou te iloa le teleo. Whawhita au le tupu te tono le Pasifika. Ia ma le teleo wha nangi mai. E lai titi ana i wha na whi tātou. Tātou mati tuina ile awala mo le fai ke ia o ko seu fafu ese fafu se seu ese le tu la vola na tau te le ai na luenga lo fai pe al tatu o fai tal ma dia da na to von tatu talo la o mal po fa manuia tatu te tai o tatu e kalesia na mapa nga luenga lo fa fenga i plato ma do ya o te noa wa e pupu ana matu fsiri e do lo fion te sit pa mo mo tuia le na matu va va tu ngoa ala la mai le sunga ya la uli mana na fa le tu e tono de fontanga fina fa yo Sri Lanka le pa va ma lo ya o matu tilo atu le sa fa me pe le tupu man masiof ya ai le matu te lo de o matu tele foi te mato te loai pe ia o me e va la o dia fa le mai na alo vai e tu lo sa fa mai mo fa le tu ala o ai ko nga me fa pero fion que sit nga kupu ko vai ke mia me o le alo se min ska se fongo ai sa fa mai mo non fa de ko mo te sa fa inga ala fe de fongo fa ba o maro e ai ia fontanga fa pito mo min sta tanga langa min sta tau whatoanga min sta tupe ia le mea masani a usu se fono min sta e tau waim tau pu tau whatoanga ia e fiola ia laudi ia o le matou whainga whavae e le whasauina o tupe o mea na tau whilaua ma lona whaletu e malaka le se sio mato e malanga msonto lua. E o na alu lea whailole i onga. E fatasi o na malanga le minsta malon whaltua. I fafu. I le tausanga. E na fo i atangi ai le alo i o le te le o le ngā luenga o lo whail tina. O le teimilale le, e pei o sa loto ale, e a le minsta ia ma le to lua o, po le o whawhia. Al mkua kaukale, al mkua kaukale. Malanga le whafu.
Na bona le matutei mi masania na avela u fatonunga min ska uma ma faulunga mtanga luanga e sili atu nta wale no nofo sa mo fakingo nga luanga nge e kau fa misi ia le mele lo ifaf a fai kalia ka sanga nge olo inga e uma le lima kau sanga le si ele ngofo sa mo nge ngal ngofo ifaf ai le sanga luanga fai ai el kele foi e fongo na qua fai unha ya se ko fa wa res fongo ele ya la se fongo e ka o fionga ua le alwaku le suyo sabo e fai al fongo la ko pe alwaku le suyo sabo pe le alwaku e fai al fongo ai manga kua ele meska e ka waku le ngofo nge fai nga alwaku au kuai la ku ngai ai lo le so i fafo nga le ke lo ku per malo ya wai malo no winga na o la ko ia fa nga fa vai pu le la ko fa nga fa vai ki nga lo de se ku pe da ku wa fa da ya le ale la ku ma ko fsil mun modi la o fe nga ke si mo modi ko ade fa ka ke de la va fa de le o telefone mo fon ta modi fo yo tu mai e da tu ta tu fa ta tanwanga fa ma wina lunga o penga tailangi e va penanga mode fo ile Viiga ma fa tai de Atua o le matu fsili mo muri lo fionga tete si se le o mato fa no longo tu fo i mo ria e le fonga feta lai le sunga ya lo au on pe ma fu mai uma nei me e fa i o tu ai el matu fsili o le o mo ria fino ma ave fam snonga le sunga ya lo au fa pe sa mission na fono ya o lo fela fula fua ya o e levan sanga ima o le fiwa tali tole fo fa fisi this weekend ya le la vai fai la pe sia por tawi masui por le ki ngar ko inga de fai unga fam snonga na so fina ngalo fion tete si ta bule e ai le vai ngol tu la fono tu mau e tolu lo fono so e tele awai e le se fa noi ya e no fa muta oe mani e lo no wingo le mea e lunga al fong stalai ile ko fa fekunga la ia te ia le to fa tutuna o le tele io fai pule e kolu ia e tolu fono e le aruatu ai le tulia e le tulia yaso tuanai e ia le ia nga fata mali o le fai va fe alola masalo o le mepiko siringa la ka mai maua. O ko iki a kol masinga. O fai le fono fai o le tau sanga. Ai leise si o le laenga fa upu fai. O lae fa ngoi. Lo iei la ko kukongi o lae mamai. Ai o anga ele fiafi ma ko mai ki aku i Facebook. O lai fai ngā siva. Lai fai lako campaign. I ku malo fa le ngai mako. A le fongo le palme. Ia ona fai la fatu. I le fai unga o le fontanga. La fatu i le palmene lumalai. Tofisi committee faptoa. La to te iloina ko nga a mioia ma fai ai se fautuanga a mai tono il palme ma dia la o mai ngai le kofia el fenga malo i nei ia se committee a ma wa mai la ala te le ale to fa fetala la fatino e le fionga ia le o pepe to le fo
o ia lea sa avea mafoftalai il taimi la enga kele i ngei mawaso kele sa leo mai il fono ai pelo le ma ke ba ya ku le sa vai le fai la ku fa ngap siva wo ta wole me ele mol meo le nganga fo le tau i masui Manida. o le nganga te i le vaenga le o le nganga e tau mawhaia e whai ni meleanga whasino i le vaenga whau mawhaina ne Manida. whawau pēr e ui le ua whawhawhawa mai le tunu whalima on whatonu e le whamasinonga e whasao me se ia sa whai whasanga ia te au ma leanga ia au te mawhawhawa e te lo taimi au te alofa iai i lona vai Manida. o le tangata e ata mai sa tau on whawhonga le lei i le tele au whautuanga mal whatinonga o lona tofi Manida. pa asau ngai anga ngafi ko pong o le palemene mai le mwhaiona ve sea upu le tunu whaalongo muri mai i a mo mai Manida. ele o se winga le a se winga fia sosoani i lona fonga ftalai Manida. e mwhai ai o na whale leia na yaso ia tutoe o le no fo inga le nei o na whangalo atoa i lea o me whale kongo ua whai moa Manida. a le tūlanga la le nā tāwai le whai manasunatu upu e matutua whalongo muri mai i a mo mai mai le lei mea tutupu e mawai mawhawhaunga le lei Manida. o le tangata toa i le tunu nei o le toa whamaoni e o le toa e le olo o le toa e pule alo loto Manida. a le toi tu alalo lale na le fo uso e tau foi on la tu mamao la na fato fala inga Manida. e le nga ia e fale le fulu a ia fo ia matau Manida. o le volo fa mangalo ia Faftaida. ia puna nei tu la fiafi ta u tele le to vala mai fa malo fo le fai no vala mai Taida. ia e me fai ai on o fa mala mai na ia le ano o mau me tupu e malam mai ia le mafuanga o mato tutu la pea i le telo teimi. Manida. Ave voia o masui o le afirma le sui te tai, sono ia la uofo. E fa per foi sono ia le ala ma il mato fa faltu e fai pule nella teilea. Ia le fiona le sui palestine o le council alle au puletua e le fiona ia fu mono teo ia va per foi le fiona ia sila
ia ma le whailotusi ia professor lo fo Maria la. la tu umo lo mato ngā lulu e whatasi ia ma la tu mai fo i tua lalo ma wai mawhauwhongo le lei ta penai ia molisi whainga palota taua le mato matau e le tulanga lo i el tatu atu le teimile nei malos tele o le alulunga le tau o le soifwanga Maria la. ai maisa me ai tua i ai na el tatu tangata le tango lima ia e pei e whaale o whata waila ma o mafuanga uma o meia ia o le sia mea o le alu lunga o tau el tise whale o loa e an tūlo le e whale o loa i lunga o le tau o loa Mo ina de. e melana ua nau tele le minista ma le matanga luanga e tūlanga o le toi pale lei o tupe ale IPC talua i sona whaaru e le tuk maulalo o Tis County e le o toi manatu e tangata e le lau koe ku unge ilu e a wangalo la le si o mea ia o le si o le tu unga ilunga e ka upe umai lunga o tatu tangata lo tele Maria la. mai ngā le kasiale mea e ton whai koe ku inalo e tau o loa na iai a wala e whaia Maria la. e a wala e whaia i mea ia le tu inalo tau o loa ia e anga ese mātou whainga whawai Mo. ia mātou whainga whawai pauleo le wala e vatuaina e mātou whautuanga o tein whapenei tono le parliament ia e kau le sauwha Mo. mata upule i le valele ia leo tō whawhonga mai le vai aso le nei whaasirisina ma le anganga fia mai e le minista o lo vaia me tō valele wa umana ia sainia le whengainga ma le ea Singapore o le alele mai le ea Singapore o ia foi lea na whaasara lau mo mai le lua tau sanga talu ai wa umana sainia le whengainga o le alele mai le Emirates ele ia ma se Emirates o le mai e alo lo e uma foi ale no foi ngana ele ia ma se vale le Singapore le mai ma to foi ole tawol mele o tato o le mai kumu ko foi kumu o le mai tumu ko foi kumu ai ale le mai e kumu ai foi le ese me le se trata e nga wai le vale Mo ina le. o meanga e whakalangoinga e mingska o kupe e mala mai meka o kupe ma mea lai o nga lele mai va lele ngei kumu mai o koe kumu aku nge o le mele anga nga iai Samoa o le va lele fele le iai Samoa mai ngei o i au kilangi ma Wellington ma Taniti ma Brisbane ma Sydney ma Melbourne o le mele la le mana o i tatou tangata Mo ina le. le ka wako me mga o ka ko e me la le mai le va Singapore yo fa ma ye i Singapore ale ulanga ele foi on mato matele on se o mafia fioka ole tulanga la ale mato tam fai ai e avele tuolalo
pai sa ka ko vale ai esa me ia ma fa fo ia ka ale tulanga la e ma ko ke pesa i pea e melele pai sa ka ko vale mau ia ka ko pe mika le o i Hawaii la wa me fa le le e Hawaii le ka luai le o ska ko vale ia e ka se ia au mai ia le vale in Singapore po la le ko nga vale le pe au mai e au mai se vale le karong ia ale talatu le e fa fitau ni te pe ia ka mai pe uma ko masangi e nga me vo le fa kalie ka ngaka a uma le kong se ki le vai aso sau le kong se ki le vai aso ia nga le foro fa ua le mele nge al foro fa ua le mele nge fai ma le te talo ma tu te talo talo sia o fa malieina i la tou a paloka i le vai ngalea e fai ua tuaile fai ua tuaile po le nei po e le matou fa malo e lau tou porkalame fa malia le atua e le lua soifua tautua e tātou tino ia e taua no tou atua le melea ese le lua au le lei lua tou ia manu tele po ia soifua ia lau feonga te sit ia So e vanu mi mute o na tāne o le tūnai. Pito i sini au se tānia. Ia o tātou po kalame na mana fionga te sini moni wha malo, mana wha tai. Le lava pare mai, mai ia tāno ia e tō ane moa. Ia. Ia ai. Kua ki mune Mike. Ia ai Mike. Ia mai se pese na e moni e toe no whaanga i le fionga tai sini, whalitua male ai ngali ia e mai se pa umal mo sa mo vi ingole tua le tamali i Samoa ia te pa ia le vaidilingi mau mo nanu na te fausia farisa mo tapua inga i le atua hol te tele mo sa ilinga seleni ai tua fo ia e kalesia mafioanga pe au mai taimi o faintapo o aso fia fo fausia o so maota malawa toi faatele ina o lo maota o lo ia nei mo nisi swing o le sila na te fausia ina fo i fale fa popo po granny flat pe a fai o ia se lao lo fanua te lena na fesosoani na te siaki nai se maota fou o loo fuafuaina i te whaatauina po le lei atoa lea fale mo oe aua ne i whaaseseina oe i le ila mai o le vali ai o loo tele mea te tau o na whaalelei o lea fale tamali i Samoa te Samoa atu lava i ai Samoa mai tala noa i lau lava ngangana Samoa e iai foi le au nanga le whaletua i a marina mo le tusina o le ata o le manumalu tapua ia po hol ia aolo maota fo i malawa te le tautinga ina te sa ili se tusiata maua uma le au nanga tupa i le vaidilingi mau mo nanu ma le whaletua i a marina i le taungata ai o le soifuanga o lo ua iai nei Samoa sosoani tupa i le vaidilingi mau mo nanu e tusile o ko fale i Samoa pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga na ona aluane lava o le kamuta Samoa whapipi i roa awa o tatia tōtonga umo le nganuenga le aise uruti ngā wafa o ngai Samoa le se leni o le nganuenga mo whaalawe lave i oe po whea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi wala auto pa i o le vaidilingi mau mo nanu telefoni o wha tasi valu wha o lua o wha tasi valu wha o lua mo
So it's a sin minute o Natale o le tūrai fitu I sini au se tālia. Malo lava le ono sai mai le mamalo so tātou watunu. Lea o tātou o mai le tātou Titi Sal malosi, tātou company malosi al Titi Sal. Le whetalainga I le whafonga mua le vai maunga le tō whamul talo. Talainga I atu na imatia, lau tō whafo tō Samoa. Whetalainga I awa elua, lau tō whafiu. Whetalainga I le awa mua. Ia o whetalainga fo I ale ofo. Le ao taumatau o tātou Titi Sal. Ia ua le whaalau ilo ino au nanga ese ono anga wa am whaamanu ina haide mamadu Samoa I Samoa. Ia Mr. Samoa. Papa au ia tunu e mamau. E ala le tulu yo pale ni ana ia inga luas pulu talanga ilunga numera Titi Sal. Tala noa atu ma le tala noa maile. Se tau ngofie. Ia alfa o ngai na fo iolo na upenga te whailangi e pe ona iai nei vai tau. Ma le tele o nisi au nanga o le a fitalai lava iai le fitalainga ia multalo. Ia walo si la fia Samoa. Le anganga whaaloalo e whaafeiloa I multalo. Lau fitalainga le ofo. Mahalo le soifua manuia. Mahalo le folawi langi maa. Mahalo le tautua atunu. Ia o le tautua fo I le atua e ala I tapua inga o ala atua I le. Tapua inga alau fitalainga ma le tausi fiu. Ia malo le soifua manuia I lau whianga tau sala. Tai. Malo le tauatai, malo fo lau. Ia manatu leua, mai fo I ona e teia le seunga mua. Ia wale a matanga o le tātou pukalame le ne piapi. Ia pataro patu le whianga tapa au whasina tupu le whianga atu da po. Ia malo fo le soifua manuia. Tai da. Ia o te tono o leua, mai ane le iasoi, malu tāpuai. Ia o le foi ua mai ona lalangi sungalo ma momoli petanga o tupu. Ia I le fasol tala le nei. Maria da. Ia o tauina foi, ia le fōlaunga si o tātou atunu. Ia me te foi, ia le o le fō wala lata I le whai ua foi o le nei masina. Maria da. Ia e whaatalo pātou pa ia si o tātou atunu. Ia pa ia lava I ainga mo lātou tama foi mo lātou ainga. Le usonga pule matu mua I tu au ma lātou wa ainga le tai. Ia ma le wa fontiva pe foi tato motu sai ia sua ma vai fanua fo ma tulangi sa ole msala mo I tu ma la taua ma la uni sai lua ia fa pe foi ia wa tu to ia ma li fa tu e tama no tele ma la una mtasi ia pa ia fa ta to oto le na si o tato no ia ma tu ale tu pa ia lo fenga luenga au na le tu lo fa fa le malu ia eso se fa ta fa ta ulanga le nga te tono Sila ma Australia ma fa pe foi si o tātou atunu o Samoa. Ia maniso wai ngor ke lope lo ma wa mai el tātou fasala launga. Ia fai lo leo fai masui o tātou pulenga. Ia ma tātou kompania al Titi Sal. Ia ma tau te whata alofa atua le nei teime o le. O le fiafi manato o sa tapu ma. Tu I whawhau o le atunu. Ia le asin te toi te wha mamali ma toi tau tala whatama. Ia langa o leo mai o na aisa. Na o te se mātou leo I whata alofa tuai. Ia ile amatanga o le tātou pokalame le ne fiafi maranga whaaloalo tōre whonga mai o inu. Whamalo whetalai tunai matia leo whaafonga foi le mamalu o le atunu e me se foi paanga umarawa le tātou Titi Sal lo whanongalongo atu ia wa foi tūlanga masani e foi to e whamarino ina ma to e whamarama ia me se foi e to e whamanatu mai o nisi foi o unanga le tātou Titi Sal ia lewa malosi ale sau le latu soswani le mamalu le atunu ma roso I fua multaro leo mau atulunga o fo yo penga te whailangi. Ia o le pi fōringa mai anunga whai so maro longa roba tu pesa e lele atu I New Zealand I Valele. Te le dopo o whemele te po e melo ata multaro o whafonga le maru le tunu. Ia, e sau noanga I lau fionga tapa whasina. Ia o le sa o le sau noanga. Ia o le whatoa taunu mai sa o malanga atu I New Zealand. Ia o vai tātou o whaalawe lawe ha. Ia e malanga o whaalawe lawe. Ia o le ato toifua. Ia o le fionga le sa fitalai. Na fionga ia tala antisia mosa. Ia o le ana talo mai. Ia langa I whaitai. E malia sau noanga I mese fo ia. Sau noanga ma le whaalele ngā senga ma le whaalele ngā fulu. Ia o sau noanga fo ia o tātou pokalame. Ia langa o matai ia o poutu toa. Ia o le ala no walo o le tunai matia. E langa o tati o kou o le whale walu. Ia e tausia le fionga le sa fitalai a sala. Maria da. Ia o le talo mai. Ia e a fo se mawatu se avanoa. Ia o leo ta mātou mafuta I nā ile
pale inga le ngā le Sorrento i nā ia foi i Royal Oak, ia e lanta i nā ilmele i el tāntu One Tree Hill. Ia o i nāna le sa mafuta o mai eile, mamalo le tunu. Paisi na tumu le mamalo le tunu sa iai, e mese dau whai ngā luenga, ia e mese foi te inga, ia e sunga i whawhenga inga, ia le kālisia i APC i tutonu o a foi o Otawa. Ia mātou mafuta e matsunga toina ia puni whamasili o le whakasai penmiua ia o le sunga ia mawhana li mā o le tātua e kalesia i whakasai Otawa ia wapena wotsunga toina antu pena i Hamilton ia mastule ina pama o le whakasai Kingsland ia mātou tele o Samoa to le poa o tele o ngā whi Samoa poto na iai ia tō tele fo ia nisi o tātou tūmalo ana ia e mese foi nisi o tātou whalewai maunga. Ia o lewa mātou whiloa ai o mai lea fiaf. Ia amata mai ai lauli. E foi nisi mai lauli, ia whasolo mai lau tātou bui vai ala whasolo mai. Ia maa leia mawhitanga i lea. Ia lela whatua tau no mai to le fo. Ia o pai wāno ki maa rawa lea. Ia whai na tuu al tautua. Ia e tautua ai o tātou ainga. Ia o le ngā whiwhia malanga whaaputai. Ia leo tau no mai whanua. Ia lo mawanunga le lo whamalanga le leo le. Tua malanga whaano ato na po? Malo, ia na nganga fwoi nā na whaapa ia tuai e. Mawanunga lava le vi inga si i le tua. Leo toi mōr tātou mawhtanga. Ia le mun mawina fwoi dunga. Ia wai lo fwoi mun tālo e mo i lava tātou titi sao, tātou whaasoa i. Lango lau la unga le, la unga le whonga mua. Ia e arima na tuoro tāpua ia pelo la unga e mamado le tunu. O le fia le atunu pe a pe foi e te whapenana e whapai mai foi pa ia malu lau whafonga. O le fia ia i lau talenga mutaru. Te roi se te mi fia mai moa ma le au tapuai. Ia e tusta e foi yo fōringa la lei a mise foi le fuama to o lo whaupenga i nei o le atua. A wartau singa o ainga. Ia le wo o tunai mati at whasolonga o lau tau singa. Ia mera le tati me mita i lava. Pe ai maliu ngata to pokalame fa la lorta to titi sa ono te loa o ile ile foi marto to o te mine ya o te loa ile se mene ne ai a se me au pe ona tato sufie pe fia e mo ina ve tele tu lo to le tu no mene o fa salanga ya pe la vo lo ftelenga la mo talo lo tapo ia malo le tu no tato pokalame ya fa taile le tua ya ai mesina tala tato fa la vai monga tato le o tapo kalame mar fa la mo talo Whaftai tolefoa, ia o lewa, mawala wanoa ne lea fiafi, ia whaanga solonga o le tala fiafia, e toi whaamanatu pil tātou whalwhalao le Victorine, i Manyangi. Ia o ne lea fiafi le no mātou ina voi le tō tele o nisi. Ia ele ngata voi le bakery le iai. Ia o whalaoa, ia manisi voi o vaenga o tāpena le lei. Ia o lewa matana tumtumu i tātou Palolonga le Victorine le lungo le enga le Manyangi. O le falafalawa i sula ma tu ta mila tu le fiafi o tu maupea. Ia le tulanga le o tu tele le tunu. Ia me se fo ia ni se falafalawa i lele. E tfai se wili fa sono tu lava. Ia ta tu falafalawa le break. Ia ma le maina si lunga i wala ma lini muto tua. Ia pe o fiafi ai o le sa. O ni se au vaenga i ta tu falafai maunga. Ia o le o le tu malole na o le fionga ya le tu o le vao rupi va rupi hicks va ya o rupi va mo se fia le tu o le tax le al coliseo Samoa ya sa ve po ima setasio o fa longa ya il tato USP ya le Universidad Pacifica ya mantelo te mi sa fa ya o al coliseo Samoa ya o maliu le na ile so fua to le fo ya fa ya le mato si ya o le solua ia o le aso le on toi sa uninga nana uma le lotu le taia le fa solo ia le lo le vale le fa moi le fio me sala ia e pio le tasile na va into tele ale mamalo le tunu sa ia e tu foi e patia ia le sa taua o tasile ne yo o nganu enga to le fo do kilo le ne yo fa ya onga mo ele ne yo fa ya onga ia pia o le la titi le taua ia o le sao fo io o nei tina ia me se foi tupu tamali io le tupu ia a me se ala to fo le o lo yel to mai o lo yel to mai fa so
ia pio tasi le vaenga fia vo le wa matauina ile ro lofi tu tangata e mesale e tātou vaenga le skopa ia ona le fia vo ile tau tua fo ia le netina tau tua fo le netina ia sa tau tele ia no pana ia sa mo ile poto male anta mai ia wa me fo ia onga ale le ia fo ia onga tole fo ia le fo le tamai mo ine ia wa fo ia tol fo ia onga e lua fo popo tasi vo lua ia a lua kwala tamiti vo lua ia me fo ia ia go ina ia longo winga o alfa va ele pale ia pela tau le titi tau o le sao fo yo na to lo ia ile fo ia onga ia mo modi fo le nga fa stai mo ine ila le nga fo le na lo ia e mo fo ia na so anteli e te pu e tu pulanga ia wow tu pulanga le lumana ile o le tunu a me se uta tu wa inga no mai kalesia ia pe na iwa inga na tupu a o ia va iala o mata winga ta tu malai de va iala ia le ufa nga le uni la kapi le ufa nga le uni la kapi ia ta tu a malai le va iala le va ana tala stadium le ia le ufa ye te lo talonga o le tara fia fo le wa maua ta tu o soka i vai vasi e man tu fo e ta o lo soka ia o vai vasi a ta tu o soka i nei le fo o ia o to vai puna o le boula ia o ta tu o soka i songi ia so ia fa pe fo ila ile pe kiwi ia fa solo mai ia e ni si fo io o soka i o fa io na mo le avano ia pila ma o soka pa to ia ala usoka la vai vase le wa mo le ava no ai o tahiti le wa mo mai le tala le tamu sanga le sa pa solo ia al pasifika ia o le tala fia le na mo tato usoka le vai vase mo le tu le nga fa aftai ia inisi foi ia o le pulenga ia me se alon fa na ia o le ai o mo foi yo na mo ali le mutatia ia wa ma no ava vase yo la ta o ya Samoa ma le nga fa lo telefo ta ko fi le wa ko va ai wa ko ya ma te no mai ta me te le ula le sunga ya Steven sa mo ide ni on sa ile a mo ni le sa ya le wo to ai ya nga pa ya le polo masko ya fa pe nga fi na wo ta me te le ula telefo ya o ta ko nga ma wa fi na lo ya o ile ya o le ai fo ni mai o lo to te lele ava noa ila to fo yo tato au se de mawolunga sa ai ma nga fa lo ma no fa tai lava mole ande foi fa fonga to fo ia ele fa le vai monga ia o lo manuia lava tato fa le vai monga sa moa fa tai tele mutalo ia si smete mana o fa la wilo mai ale la ta or ta pokalame fa tai to le fo ma tu la ta nga ilo ta pokalame ia e lo fa le tele ata to pokalame te fo ia to no le fiafi ia ala a batalol ta tu pokalame malanga fa alo ia ta mataia po ai wa fa manuina ne vai aso mutalo fa tai ia mo si fia ta tu no ta tu promotion ne fa nga solo le timi le nei ia o le la fo mai le o ta tu a se le ni lua suta la nusila lua suta la australia po tot sut fo ia o le tele la vo ta tu e la fo mai le credit ile telefoni itu sa Samoa ma pena po ia le la fo mai o le se leni ia la fo mai o se leni le ile ato pa tupe o le mai cash ia o le telefoni le o le ato pa tupe ia al tanga tolo ai nga le il telefoni ti sa i Samoa nei o tanto se ia e skulu tanto fa longa i New Zealand ma Australia ia le fo la mo mai tanto sa o le o nava ia so o tu nei atu o tanto i Australia ia o le online top up no wingo top up le sa mai o le swafa le wa o fai ona mau i lunga tātou listi te mili nei o le sunga ia faatili tivalu ia o le numera Samoa le sa lafo mai ei top up o le fitulua lima whaalua o ono whaalua o ono o lisi tātou telefoni o le viteo top up le winga se top up o le sa koi me whanauloa ia o le numera le whamawinga i lunga tātou lisi ia o le ono tasi whaavaru tasi tolu lima ono tasi whaavaru tasi tolu lima ono ia o le numera le asa mo le sa lafo mai ai le top up le na mai whanauloa
o le fitu tolu fitu whaavalu tau tasi. Fitu tolu fitu whaavalu tau tasi. Ia a o tātou se i New Zealand o lua foi. O le suafa o lewa manu malo le online top up na lafo mai New Zealand. O le suafa lo ilunga tātou lisi o le sunga ia tesi meta e lia. Tesi meta e lia. A le numera i Samoa nei o le fitu fitu tolu iwa tasi. Fitu fitu tolu iwa tasi. Ia a le fo'ua manu malo online top up le nga mai New Zealand. O lisi tātou numero wa manu malo e lua aipa ilonga mo New Zealand. Ia o le viteo top up le no winga na lafo mai le whalauloa. O le ono wha, lua ono, iwa lima tolu o walitasi. Ono wha, lua ono, iwa lima tolu o walitasi. A le numero Samoa fitu lua fitu tasi o tasi. Fitu lua fitu tasi o tasi. Ia e lua iai tātou whailonga i New Zealand. Pa Australia mantua to le foa wale pa ponga anga si o tātou tunu. O lewa manu malo tātou suye Australia ta i lima se lau tāla Australia. Al tangata i tō tas. A teimi foi lea, o lea foi lea ua maua ma le whailonga tangata le ine. Ia i le lima se lau tāla Samoa. Lima se lau tāla Samoa. Ia whapena foi da New Zealand. A whapeo tātou ia tō lua lewa manu malo i New Zealand. Ia lewa manu malo ta i lua, ia no inga ta i lima se lau tāla New Zealand tangata i tō tas. Ia whapena fo i tangata le inei le sa lafo mei le credit. Le top up, ia le fo ua mauala na lima se lau tāla Samoa. Ia peo tāla pia le nātou da fo, ia whaaftai o lewa maua lea wanoa, ia nisi fo i o tātou tangata e lua mai New Zealand. Ia lua mai i Australia. Ia pio o lewa pāleni tātou malanga whaaloaro. Ia le asisi mea nunga atu na nganga whaftai mu talo. Ia la ere talio o lewa moa ni mea lofa mo fua ma tātou titi sao. Ia la ele lato fui wha manatu mai. Ia na le whaftai la vai vatu fui a te o tau. A mesi fui a sunga a aswao ma na upepe. Ia fui sunga a Kristu ia ma na tōro whapenganga. Mawala ngona e whai mea lofa mai rea tunu. Ia whaftai o lewa mawala matuta iafe ma New Zealand. Ia o te loa whaftai tere lava mutalo a la tātou se e atu tātou Krede Masani mutalo. Whaftai tole fo, ia o le whasolo ia tātou credit le ia temine o nai suinga. Ia o le peifo i o na whailo le tele wai aso ia mo tātou ia i le aonga. Ia me tentoi po ia tō tele whanau aonga ia aonga. Ia le lawa ia ile mantua plan lea le ua whaupopo e ta o le uso plan. No winga pio le uso voile le tātou au pi voile le ilunga e Amerika. A le uso lea, ia wo mo aso uma. Ia a uso mo aso vale. Lea lai whaunga e titistalu wanga le nā. A whape ki whaunga ina le plan lea nā ilunga o le uso plans po le Maota plans suli mata la pe siri atu. E iai lea wanoa e te manu manoa i whailonga. E au watu le luas furu watu tāla. Luas furu watu tāla. Au entries la. Lona winga pape sulu lima tāla la ukan le whaito le whoa. Ia e tai tāla i le entry. Lona winga a sulu lima tāla. E sfuru lima entries le nawe tonu. E te anga waa i le tātou se ile na. E le tātou se ile na. Le fo lawa iai lea wanoa mātou te tala. Ia le avanoa mo le meta o le IOU ia po vai foi le wale lava ia le credit e longa lau telefoni ia wa alu foi le o mesi ating foi le wa e se fe au ta o te fia really ia e wa se que tu lau telefoni wa ila lo su senele ia le fa le credit na ia e foi le na fa ngare IOU no winga te talo mai ia pe fia se a fa foi le ia tu watu lea, o te mea lai toi top up ai lau telefoni. Ia ona tau ese mai lo lea, i lau telefoni fai pa ngā i le whaaftu. Tasi ono whaapi whai. Ia nala iei tātou office le na iei pe fia pe lima tā la pe sfuru. E fai mso ta e lau ainga. Ia a te mea toi tongi ma top up ai, ia na tau ese mai le lau pāremi. O lau whaasolo pēr ia tātou free data. Ia i niti o wanga mo tātou telefoni. Ia mese foi le tūlanga le nā le vili atu i whakotore poa. E te vili mo le 5 minuti. A visi luas fu 5 minuti. Ia e vili fo ai, dona winga free. Free call,
pe avili atu I Australia, New Zealand, Amerika, tutuila o Saina, ia mai se o tātou maketi hoi al titi sao. Ia o lo whaanga solo player tele o tātou app solo ia te mile nei. Ia al fautuanga lawa tau whai e download le tātou mai titi sao app. O le nai ia hawa noa fo i en whai an whaanga ele Apple TV nai ai. Ia e misi fo isi vanga fo ia e lafo ai pe autostusia. Ia ma le tele ma le anoa I mo tātou. Ia pe ona I whai longa le nama nai kwere lo whaanga solo timi nei to le foa. Ia ai pule asta fune le lao lono wa. E tutu na I poi le tau whama le whautanga. Ia o nai ai umai longa wai ese uma tātou plants nai ai. Ia ma nei kore ma whaonga pai panto le nai fitu aso. Ia e te fiu e vili ai listed foni titi sao. Ia e listed foni titi sao ma ngang whalot. Malo. Ia, leo tātou se e atu tātou Sky TV whamon mtalo. Taito le foa, ia I tāua leo Sky TV, leo amata la kapi. Tātou la kapi, teimi le nei, ia ai ana po sa mātou mafuta, ia manisi o whawhenga ina e la tai I Aukilani, e la tai City ana po. Ia, wai fo ila le ilo po Film TV, mata whaio tā longa, ma nei o ina wale moana Pasifika. Au fo ila tātou le na hina wan po Talong Islanders I Lalo Tanidi. Ia ai ole tāua lena. O ilo ai. Ese le maua lunga le au nanga tātou Sky TV le nei to le fo. Ia wai tau whai manino mo Talonga ia maua I New Zealand. E whai maua I nei Samoa. Ia ole whiwhianga le nā lau whasolo tātou taito fitu. Ia al Sky TV. Ia wadu suiwa tāla. Ia e whapifua. Whapifua. Le lau tasi le nā vaenga tāua. Ia maha nei al wha le timi le nei. A whapio tai au. Wawea nau mai ia se le ni. Ia e te tongi lo le wali suiwa. Ia na whai tau lo leo nei. Ai whapipi I rau Sky TV. E lea wha na mātou malanga whaatasi mua ia na nei mātua o le sunga ia la auli. Joseph Paka. Joseph Paka tātou tama fusu hoi lea. Ia mātou wisa awea ma ampasa titi sao. Iwa te ia la si tamawa. Mako whelo ai whaku. Ia me sini ngai manuia. No fai la pe malanga ta poi fa me le o le malanga mai le pe tas fa na le fa I nei ia o le ta o ala le na o le la fusu ia le sunga ia Joseph Paka ia ma na ia fusu I fo fa pe o le Sky TV mo ida o ala le Sky TV la nga le me fo le fa pe fusu Joseph Paka le lima le va veao ia ele a nga no sa va di vale tu fa lo le si ai E wa tong se o le ai a pe o le nga le na to da po le le ia mo la Sky TV e mata o to no lo Maota o lo flower ia ona ma wa le le ya va no ma ta tu tapo inga ia e mo se ta longo foi le ona su inga tai ia e te na sau le va vea ma nga fa lo Malo. Ia, lea tātou se e atu tātou GPS whamon mtalo. Whaftaito le foa e sau nele mātou ta vale I toa mua ai la vea lo e ele ta vale na la vea ina e fōringa mai o le piki apu ia po le mea watu whapo se I le piki apu ia sau nele ta mai ta vale le taxi o le private ia sau loa so a mai tua le piki apu ia whaftai a rewa mātou watu ele o yeisisi o manu tele ia api e tupu lo whakawelawe to le foa ia o mako whawa le tātou GPS ma fo fo GPS wai e mau mai no GPS po de aton wale melen tup ia po de le vaenga le sai ai ia foi la ima teska ma e foi la na manino tu langa nai ai ia ta wale ole fa auto ma le to a te uma ia vai ta tu le lo ma tu foi ta tu sa mo to le fo ia po le ale ye tu la fo no ai ta wa lo vai le anga vale te matau ia mau tino ai le ia lu lo ta vale Walo ta o le na tula fono listing. Ia ai mise ai le tula ngoilea. Ia wa asau ta vale. Ia wale tu le me tau tu ai. Ia na fai na le o le sa. Ia mana nga fa lo ta o na ta tu GPS. E lua devices o le device like titi le na fai tu tono ta vale. Ma ta tu ta kemo le na ai. E fai ona I loa mai ele ta vale. E fai foi na I loa ai le tula ngoilea I lupa. Ia ane mana ia ta tu GPS le ai. Ia pe fo mele malanga toi fa fo ia tala no me GPS fo ile no ia o te lo ile toi ma tu langa na to le fo
ia te loa o lo tanto GPS tu langa le na pio ko map le no ia no inga pe e tala no ma ta wa e o atu lo po mo li va ile fa un nai tu va ile ta mari e afilo mana nga fa lo alto da fo mo ina nei ai se va tu al fesidi de se tasi foi o unha fa pa ta tu po kalame a multalo mai telefo fa mole se fesidi atu ya multalo wa u top up ile ave Samoa fa tau le top up on sen lea o le ata le numela i le messenger i Samoa e fa fela on enter le tangata i le se ile please o le tulanga le ai o le tau whaia wa nei tātou penga tawhailangi nei lunga. E fufu e wa isi fo i olo i ei tātou whale o loa. E si vanga i te so i ma pa pensin. E whaia na top up mai e lau te le credit. O le credit na nai e mai lai lunga po le lafo mai ko i la o le atu pautupe. E le se le ni. O le teimi ai e lafo mai so o te telefoni ti te sao Samoa. Lawa i ai le avanoa i te tono le se. Tana winga e le tau au mai alo wata marei o lawa i lunga wa mantua ala fo mai tau na i le account le au mai ai. Mai lo oi ia po le card le ai o le numero le telefoni le au mai ai wa i fa mau mau vo le ta pai lunga. Ina e lo ai o oi le la fo mai tato credit nei ia po le se le ia o le teimi le nama e o mai lo i Samoa nei ia o mau tino awa o le nawa i lunga ia na wai lunga no lo sua fai lunga tatu se na wanga va ai lunga tatu se o wala de vai no foile ele o la fo mai tatu wa titisa ya la tanga o la fo mai sisi a wala foile sisi company ya man tu tau fa nga mai le e tatu wa pens fai na e la fo mai la credit na e top up mai na e na online no winga fai lunga o pens fai la pe te adus fa lo e la fo mai ile no mera titisa le sa monei por sidi na to da fo male nga falor per mele tau fai atoia titio no ese polo pens pinna le lo fa tau ia ngai le ia nga kangole puela ka ke fongi a sen tangata le Samoa ya faile tu langa le na ia lo tangata le Samoa le o le na o mai a tela tatu top apia ina ia wa pe ole o le vaenga le nao le atu pautupe. Tasi nga vaenga ai po le atu pautupe le na ia ilo ai le au mai le o tau nuu mai se le ni po tau nuu mai le credit. Ai man tō pe mi ai sa wel top up ilunga. E ia le message so le ilunga tatu telefoni tōre fo. Nga o mai a le credit pe ia nei ai la fo le credit list ngata. E le ava no le te tangi telefoni mai ia le o tau nuu mai le se le. Moi. E sa foi la le email o ise sa le email tau mai lawa. O lawa saule le apo tato credit o sa volta tu a o popole o nawa nga ba bo ine ya le fa fo mai ya a to ana tu ya po los puta la po to puta la Australia po siliat ni te wa tango la fo mai le lima tala a fa e tanga va ile ai la te nga va e ta ua le a to los puta la ya siliat ya o isi la tanga to yo masani i ta longa le nei ma tatu promotion ala fo mele ono suta la Australia e tango vi voi la fo fa lua mele todo sfuru ina ia wa matu ai la fo me le son fo di todo sfuru la fo le so lua di todo sfuru tu sa na wa lua wa va no lua va no to no se o le ta wala na o le tatu promotion o le todo suta la Australia pe siliat ai nei se me la fa pe e iva suta la fo mai te metas ia na fa pe le la wa tolu au entu swa e vai tot so de ai e tasi al te ni au mai ai pa wale me ia over ilunga ma le foi no vera le ia nga va ai ile tatu promotion mana nga fa lor alo ia titio nu ese ia tala la va fina le multalo ia tal tonu finga me te mi la ve fa ile tu langa na mo mai ia pule o pe avelo le atale o i Samoa alo ia ilo so fa tonu a multar ya ole si va nga fa mol to le fo ma malu tatu tu no olo ye tatu telefoni le na ono valu lima fitu lua o fa te vi fo mai ai olo e foi matu penga tfai langi na ai ai fia mala mati ma tu te ngo fia itali e fisidi to le fo
Paiana sili fo ia fai fa mo mole. Ona ta no mea le ia le ta sili mai. Ia pe la foto la ta email le ia mutalo fa mo wala fo ia mato pa ngoi le customer care fa na tania pe sili. Ia e fi manino ati le mato te ngo fia to le fo. O le ta ua ia mana malama mai o te fa tai po le tu no pe sili. Ele le sili. Ia e manino ati le ai si wa ia ina ia ele le ia ta tu wa ngai po ta tu promotion. Ia na foi malama si o tātou tu no mana ngā whaaloalo. Alo, ia te leo lewa malama ia whina tio nu ese a Paulo Banks mai masani lama lafona na rua sutara New Zealand ia portors sutara New Zealand te leo lewa o te leo la malama while tulanga. Ia le tatu se e tu tātou atpau tupe wha mulmultaro. Whaaftaito le fua, ia o tātou atpau tupe, ia le fua umana whailo e anga waa tātou atpau tupe in tātou se ile le promotion e ta ilima se lau tāla Australia, ma le lima se lau tāla New Zealand. O le tāua le atpau tupe, ia mo si le fia e olo o tele whale o loa, whai ona whao ngā i lau atpau tupe, ia e whai e lau whatau, ia pe o whale o loa i o le coin save, ia o le SAP, le maua ia stationaries, ia o DMC, ia o nisi o le o tātou whale ainga pe o Totoka, Island Grill, supermarket ia Frankie's, ia o le Miners, ia whaasolo Princessa, ia marsau siti martelo isi whale o loa. E mawhai ana e anga i ei malau telefoni, whao ngā i lau ato pautupe, i lau telefoni le iai. Ia o le tāua le ato pautupe, ia alafo mai a nei, ia e maua nei. O lo wha ngā solo police promotion mo le vaenga lea o le ato pautupe. A whapea o le te Samoa. Ai te anu e tu tonu se tupe, se lauta lai tono lau atopau tupe. E toi maua le 5%, o lau tupe. E toi whaafo ia oi, tu se whaupopo i tono lau, e tu tono hoi lea o lau saafanga lea po le paren. E pe lau tau whai ina i whao ngāti, ia apa pifo lai lafo mai TX, the Western Union, mai isi vaenga lo i whafo. Ia o vaenga le nao lea nga vai tātou promotion. Le whai ngō fia ia tō le fua. O le to tongi i tātou Kaspa, ia o le talamani wānu whaponganga le tunu. O walu loi i New Zealand whaarawilawe lena o mātu nei tō le fua. O te le ilo lau te pisi o i mātu safa. Ia, ai whantua au no muni wa pe Kaspa o mātu whale le i nei. Le la whantua i loa mātu wāinga. E se tā ua le atu pau tupele sa whaonga e mātou. Ia wale lawa uma nei, o pēr Kaspa o le po. Ia leo le suwe se me whai e top up. Ia wale sa whanangolango ai lanta atu pau tupe to le po. Ia le la whatua ai loa e la tau ien tapua i atu nei. E ai la. E tā ala le atu pau tupe al titi sao. Wa e olo te me pēr Kaspa. Ia alai o le whale te le tau waru fo isi whale o lo. Ia pēlau tūlanga le leile nā o le whai fo ia na totongi e isi pili, le fo e pili le vai ma isi vai. Ia e me se fo dal vai ngare nupi fa. Ia ma tele o tātou insua e le un fai fa ngā tātou at pautupi. Ala fo mai a nei, e maua nei. E maua nei. Fai na e fa soa i na mamalo le tu. No umana ngang fa aloro. Malo, whaftai lava leo fo, ia leo tātou se e atu roi tātou whaloloa, me se lava tātou whaloloa i oi. Ia whenale whaleolo i a port, ia whapea foi i tātou plasa i a pia, wha mulmutaro whalau i loa mai. Whaftai tole poa, o le taunu mail malawa e lele nei, ia e te whafo mai loa. Ia e tele i o mala i whafo i le vaenga lea e tātou immigration, e se atu e au pepa ma. E te angai mai lo le lifi ma e saulano le awala na e te sawari mai lano. O lo matamata te le ale whailo i lo tātou titi sao na i lunga. Ea o whaaftai e fo le vaengan mātu te le oa wai. Ea o te ofo a stangata malanga mai. O le tā au o le whailo i lo na e whaamanatu le tunu whaatau sau sin tātou titi sao. Whaatau sau telefoni. Ia e o lu whafo mai lo lai whafo. O le pito i luma li tutau mtau o lo i tātou ofisa. Lo i el tātou ofisa. Ia o le watu nei whafo mwhao ngā ice company. Ia inisi fo i o vaenga fo i lele whaataitai e.
o loa i le o le maua lunga o le au nanga le tātou company ti sao nei ia o lo tātou ofisa i vai tele o vai mea ia niti vai ngā le marketing ma tātou ofisa o tūlu nai sa balalo ia whape fo i le tātou ofisa le marketing sa le longa ia le ofisa o tūlu o Frankie sa le longa ia o le nai o iei ia nisi o whale o loa mo tātou so se vaenga le tunu o lo iei le saina ti sao ke te anga i fo i lo isi whale iei ia e whai ana e afi ia i whai sau top up ia po nisi vaenga i maua iau nanga a le tūlanga a fo i lea a fia manino a tili mea lo iei whale loa ia whai ana vili le tasi ko toru pe a whapea o le naua iei lau telefoni titi sao ia pe o lo vili fo i le ono wale 5 fitu lua ma oi wha ia e manino a tili i mo le ni nonga i mamalo e se o tātou tunu malanga wha Malo, ia leo tā se e mai te waenga muni muli tā whata tanuanga mu tālo. Ia, se i whaise tala tātou Lava Hotel. Taito le poa, ia o le tūlanga maulunga tātou Lava Hotel o loro iai. Ia o le foi lana o anu watu i New Zealand. Ia spa naulen pai. Ia lato whasoa ia niso la tunu sa mātou māputai o. Ia o iloa wa fo ia sel maulunga ma le mawa ko le au tanga tātou Lava Hotel. Ia ma le pitistau. Ia le fo rai fo malanga mai nisi neve yaso. Alo i tātou fifia nai le nai la sotofi. Ia e me se fo le tele fa la ulo lo i temi le nei. Ia ma va no fo i la sto nai. Ia ma te fo le fa ngai fo i tātou fa le nai lunga. Mo asfa nau. Ia e po ia ni fa puiponga. Ia mo fo lava noi mo moe ai ma to fai tātou potu nai lunga. Ia o le tāua ia o le manolonga. Ia wa e fo istanga te mo fa tāua le privacy. Ia o le malanga mai nei. Ia e o mai wa tongi atoa ia le ia potu fo ilea. Ia na le oa i tua ia sesi ainga. Ia tasina na vaenga tāua tātou Lava Hotel. Ia e me se wala i tātou whatan mano ia po le tānoa. O Saritonga, ia manise o whatan mano. E te whale lo i so se whatan mano. Ia e fisili lea. Po i e te fsota inga titi sao i. Tali mai lo iai. Na i lo lea. O le whatasi o e mamani. Ia malanga whano alto le fo. Malo, ia, te lo lewa. Tau no mai si ui o tā maftanga mu talo. I le nganga maulunga, ia, nei tu lae. Whaile leo whatau wa ato le fuai. Whai mafunga tau mori fo i le sunga iai nu. Ta mai tai on Maota, me se fo ia paanga o malawa Maota Samoa Viiga le Atua. Le au whanonglongo o malawa i. Le ngata fo i whamanianga mai titi sao. Ia, whaman maa tili, ia malatu i loaini me tauna whai. Pea whapea lato te whaoti e Samoa. Me se fo nei lato tua a i Samoa. Whamanama tuai e tele lava e sapalai atu nei alun whanau nei whafu. Ia, lea lava e whamanama lava tatu pukalau mutalo. Ia, na i ere nganga mawanunga lava, ia, vi ere Atua. Whaftai mutalo mo le au nanga. Ia, e watu ia le nei teimi e whina mutalo e whamanuia le Atua e me umalava. Me se lava tu langa ro e na lue i te tonu sio tātou nu i whato i manu. A me se fwori tātou nu tele i vaiala. Ia whaftai lava i au nanga uma. Tele au te mi tātanua e whamalosi e fwoi mātou e whanongolongo atu. Olo e whapenaana e tu lai mai fwoi se tūlanga mawa e tonu fwori tātou whare vai maunga. Ia tūlanga uma fwoi ro e ngalua tātou titi sao. Whamanu ia fwoi le atua i sunga ia lau pepe. Ia fwoi le whiunga ia aswao. Sunga ia Christu ia. Ia me se fwoi tau pulenga fwoi le tātou titi sao malosi. I mea alofa whapenaan whaasafua me lewa yaso. Ina ira le whamatalanga, ia whapenaan whena o whangia, le tausi, no whaalo, ia a me se whinga luenga le a whengai mo o lewa yaso. Tō nei teimi te whaato whaama, ia ele maru le tinumu talo, ia tātou e mafuta fwoi lewa yaso, pe atu ele soifua ma le ola. Ia, alofa aftai, raitou lewa, usa unaga i lau whionga tapa whaasina to le fua, i le whaiunga fwoi o le tātou pokalama le nea fiafi. Ia ela wanoa e mātou te le to i tāpulalanga. Lewa lolongo le wao i tui manua e sa unoanga mātango fie. Ia e le whaiunga fwoi o le tātou pokalama le nea fiafi. Ia o le Viiga ma le whaafitai le tua. E momoni atu le ngā whaafitai te le whaimasui o le tātou pulenga ma le kampania le titi sao. Ia e whaapito se whaafitai te le paia o se o tātou tunu. Ia matamai lava ia au na le tua. Ia so se fata fai taulanga o lo ngā lurue ma kuno ai e tau asuina o le puwai o le ola
e te tono Australia ma New Zealand ia momoni atu le ngā whaafitai whape po i tātou ainga i Amerika ia mai se vaenga o le kilope e lo maua me tātou pokalame ne fia momoni atu le ngā whaafitai le langolango mai tātou kompani o titi sao ia e kusai fo i le aso ma lewa i aso ia awa nei ngalo tātou promotion nei nai whanga solo tau paple luas fulu tāla pe tolus fulu tāla Australia o tolus fulu tāla New Zealand i le telefoni titi sao Samoa po le lafo mai fo i se leni la tupo tupu i Samoa nei ia o nga ngawai le tātou se i le na e se fulu tai lima se lauta la e manu mano i tātou ina ia whapia fo i le lima se lauta la o tātou sui ia po nisio ainga i nei Samoa nei o moli la ngā whaafitai pa i o seu tātou tunu i tamam tina matua tole foa ia o mātau ai te lo whaalaulawe te malanga ai le ngā te Australia mani usila o le ko tele i o au sina o seu tātou tunu o lo noku ai ma nana i New Zealand ma Australia ia me te ko i a Amerika ia o loi o na o tau singa ia o tātou tangata a me se alu to tele o whanau o lo wa mo ta ma ai nga to fa ia va to lan to ma ia o lo fo ila ia o le manuia ma le telo ta ma ai nga o le yo ta to ma tua ma malo si o ta to no ia o lo ai to ma lele ia me se fo ile no pia ai ma sa ile le manuia ia wa le manuia o ta to ai nga sa mo nei e mo le to le nga fa tai tele ia le lango ta to company te sao ia o te whaamalo te hoi, ma la ngā whaaloalo, ia whai wa ese tala wa le tau tamali, tau tau whaaponga anga le nefia. O se au nanga po i tātou titi sao, le telo wa yaso, maaso, ia wa le tusa ai ma lau tau whaaponga anga, ia po le au nanga wa le tau le tūlanga maa wa lunga e tau nei ai, ia mātou te asu vai manu poenga. Ia le ngāngi, ia ma le ngā whaafutai ia, e mātou te tau whailava ina ia maua, le manuia ia tau fole ngongo masia nei ia tau whairi e langa ia maftutu nai ia telo tātou promotions ina ia whaasoa mo tātou tangata ia whataile ma le leo no wase lua na uwhionga tāpau whasinga to le poa maua pele malos mai le tua whangana ina pia ia o lua e le tua whitalai e mesi foi le whionga tau sala tsunga ai nu o ia o le tatalo lava le na i vai astaitas le whaingofia foi la ulunga nuenga i whaiva mtiute ia talo ai le tua talo lava i le tua ia whaifo manu mai langi ia mai se soifo maleola i tau tua ai su tātou tunu mawale malos i le ngā teletino i siri le nganga ia o le teimile nei ia wa mātaua le tele o avanoa manisi e mamae ma pele e le ase se tau paleo o malfinangalo le tua ia e leo whaingofie fo i le tūlanga lo iai ia e lilo le waai ia e pule al sisi ese ia e whaafitai wa amia le nisi e toi titi ia lo maua pe i tātou sui fōma leola ia le leo le vai o sina manu e tele le pūlenga ma tātou kompania le piti sao talo sui fua le vai o sifou mo le atu na ngā whaafitai e o mātou ainga i Nusila e me se te linga le nei whainga malanga o leo toi foi mai Samoa. Ia tam soi foi vai soi ta toi ta pa i longa le ai fa soi foi ia. Soi foi ia muntad. Wato sfulma le manu minute o Natale o le itula. E valu isini au se talia. Ma lo lava le fa fonga mai le manu so tata watunu i le foi itula. Tu sai mal tato pokalame mal titisal moni fa tai tele titisal manosi talenga ya mutalo me sel pulenga titisal lango ina peo nei au nanga ya wafo ile longo puyali ina le mamado le atunu e ala il tato titisal ya moni si le e tu si mai sa maua fa manianga le lope fa fena klein ya e vili atu le titisal ya te oe ya tu sai fo i malo fa manianga pe ona whamanuia i nai vai aso tuana ia e whamadia atu ia te oile sa whafsiri mai ia nanga le whatua o sau wha ia e au whamawai mai le whionga i le afo i le fitalenga ia montalo ia le whatua o tau atu lau komeni ia ai masani lava na whaatali e whiso tai atu lava titisar ia te oile ua e manu malo mori ai lan whaftai tele
mo o tau malava o e ua. Whaongaina lea o nanga titi sea le ala le tulu yo pālene na inga sputa la lua spulu anga ilunga. Ia maua whaamamianga e pe o na iaia whaifo iwa le laki tato. Ia ele mua umani waa e mori whaaftaitele. Tau lango mai tato Paul Kalaminei. Ia pesele mo le toilo whaangal whitalenga ia muntalo le tausi male ai ngali. Pulenga titi sea e mesi o paanga malava le titi sea liliu mai o le tatou hero. Oh,
Toes fun maltasi minute o natale o le itulai maluisini au setalia. E tatau lava le oli a Yesu pe yo upo le pese. Tapena ina le au fai pese. A Uniting Church mai a Melpone pe yo no tau sila ma mai moa mai ai. Ia e tau fo ele oli wa le fo ua tatou mafuta ma tatou hero. E tatou por kalame le fetalainga ia le afionga ile li fai pule. Fetalainga ia le ale le pule rimoni ai afi. Ma lo lava le soifua manuia ma lo le fo lawi langi ma. Ia ma lo fo ile tautua tunu e mai se lava le tautua ile atua la fetalainga la afionga ile li fai pule. Pe ia e lo la longa mai ia ole. E le tatou fai pule. Ta lo fala ua fionga al fai pule. Ta lo fala ua fionga le li fai pule. E le ole. Ia fata o manea tala no atu le fionga le li fai pule. Ia le fo ua to fo fata lo fatu le langona mai ia. Ia uilea ia le seme o iai. Ka ke iwo. Ma lo fo ia Filomena Munipola ia me se fo i Endra Lee. Ia ma lo lava Angela Masoe. Pe fo i peleti se tamasone. Ma lo lava le soifua maua. Ta lo fai la wafionga le hero. Superhero. Malonga mahiro. Ta lo fa lo fionga le fai pole. Ya se to tau ka mo ka kom singi pe se ame o ke ya wala se leo. Ya mano fo it soi fo manuia ya Anita Nelson le fo ya mafuta mai. Se Yoliana sale a sailele ma lo lava sa Samoa. Mes fo ya fionga ya tanga lo Vincent Alatimu. Ya fa filo ya tu le nei fo itu la le fiafi. Ya me se la ya sto lua le fai mai wo. Wai mai ya tiosa fa atonu ni umata. Ya me se fo i heni welese. Le wa ye hero. Ta lo fai lo fionga ile li fai pule. Le superhero tato por kalame malo le soi fu manuia. Ea malo le langi mal ne ta afia fi matango fio le li. Malo le soi fu mawai ila o fionga tau sala malata. Ya ma se foi la o fionga fascina. La tele ya Mike. Ya ama se foi pa ia man malu so tato o tunu. Fa fa fo mai. Ne ia fiafi. La sapati. Ya, malo so fo mo malangi ma. Ya. Talo fatu le swafa man malo. Tato rifa olo Yesu Kristo. Malo lava. Tau fai fa malo ile lo fa malanga le ole atua ile o fionga le hero. O le mea fo ile o fo ile lo tona o maninta no ai se ka fa o mar pese. Ai o ke fa ka lo fa ku ai wa ele longa mai ia. Ya pati metato. Pati luma tato le. Ke masara foi le wifi fo le. Le pese le tua umatu le na tato le fai pese le mai Plenty Valley mai oi Melbourne le Caresia United Church. Fa mai e te taule oli. E te taule oli. Io le vai aso le wa te atu le so le o le ke le mea oli. Io date fai atu. Date fai atu. Io te mine voleva na fa tadi le mamadu le tunu. Pe fa fena tupu nei mea. Ya le fa fai atu le fionga te mai tai Maota. Nga ngo fa de tonu le tato wa ya le wo man fa fai atu ya lo fionga le fai pule po lo fionga po fai lo tusi. Ia po lo fionga fo le superhero tato po klami.
o lea la malanga atu le Maota Samoa i New Zealand au kilani. E atu le maai le lato superhero le pōlea. Ia, o whai lava sinto a tele, wa masano pe le mo atu dunga te mea le tōru furun mato a malanga. Paso solo atu le dunga. Tule fo, wa ova ma limas furmon tupu. Ia, limas furun tupu le mato a malanga. Ia, atu e fia wa ai le hero le pokalame. Ia, ai mese le wa sanu pese le, yoe, ta tau o na ori a Yesu. Ia, sanu mai hero? Ma lo whaftai. Whaftai ia li nā tala whiwhia. E whapena fo il matua o malanga i nei. Whai asto tele o matou ia ua fu e malanga atu le tātou wha moe lea. E o se ranga whiwhia lea. Ia le tala fo lea ni tātou tala noai. Ia le taimo le tue mea uma. Pio ni tātou tala tonu ai. Ma ria na. Ia ua lewa hoi ni tātou inu mea ona se tulo tātou mawhatia e mo ia lea le i tau lau whaunga moe niso whaamasinonga o lumanai ni ia mawhanwhana le loto ma le mawhauwhau wawa i atu tūlanga i ai e ono pe ua saputu mai ia mawhale tonu e o ataropa fo i le whionga le tamai tai pālimia le mea lava lea na tātou whai atu e le amatanga. Ia o lea foi la o tofo i la tō iai, e mese lava le fionga te mai tai palimia, e le tūlanga sa iai le fionga i atu lepa. Tai si, e le whaingofie. Maria lava. Le whaingofie, le mea leo tule mai. Ma e o lea lava tātou te mātau. Ia, e le i mālosi le le ia le fionga i palimia. Ngata le amatanga ne whaso solo mai lea. Tali tonu. Tele mafutianga o whea ngai male. Ole a venga lo ave nei. Ioi. Ole tasi le lua o matua tele le a venga le ave nei. To ave nei le. E le whionga tamai tai pālimia ele. Tūlanga o iai le whenga malo le te minei. Wo whaatasi me oma. Whai o wha le tonu o le tele o whaipule. Wha le tonu le te mao ahinga. Ua o whaatasi me oma le te mitasi. Mo edele. Ia, e mesel nei vai aso, pe on tātou talno. So le mao e pe o mai whaatasi whetuleni mai, eu fole whetuleni mai mea. O sau mai luma, sau mai kua, o sau al pes. Ia, o le mela lea ua, tātou, ia, tātou whaaftai fo ile tua, o leu tātou map. Mo edele. Tātou wawa, ai tasi ai whamsinonga leu alot ne iai, ia to ia whamsinonga ia lea mau o mau. Wale whamsinonga au whamsinonga Samuel. Ai whamsinonga lea walo tone iai le whionga ia loau. Ia pauna o whamsinonga lea walo tone i tātou. Ia, e le o iai fo i se whaapolenga iai mātou. E le tūlanga. A lea ua, ta tiam ta pena vo ia, ia ngalo au ma tātou lo iai. I lea whamsinonga. Ona e, o lea lava ili tātou nungo loau sa whailan whanoi. Maria. Ioi. Ia. Ai si tātou wawa aila. Ia, po lea la se ngā yo inga. A lea whai ele whongtalai. Ia, ele tere o mōri anga ia lea la whasangsanga ne ia lato whaipule. Mo inele. I se tono le parliament. Wai. A lea e lumana il fono, le lumana i nei. Ia, o lea tō sila ho iai se mea la iai le fono. Ngale tūlanga iai mata upu lea o tō whaafonga. Iai mata tō whaitau ma iai. I le tele whaale tonu le whawhea ngai nei male. Male whenga malo ma la tō minsta. E lea wo o mai nei pe i ona tātou wawai atu nus pepa i le so. Ia i le tūlanga iai ia le nupi wha. Ia o le o mutua whetuleni mai mea nei vai tau. Yo. Eo whai o le pese na ma eu le mori mau. Ia wa kau whai saun mori mau, saun mori anga ia. E le maro lo neve yaso. Ia wa me ia mato whanongonongo atu nei. So le maka o kia. O le whai ua maua ia. Whai mori anga le. A tau whia whai ia si tamai tai while o mali.
Ia le foi matu whalonga wa whina le wa pe o whai murianga le sunga ia lio. Ia matoli a furi sunga ia lio le sa manatua pele nei ia le nei leo le teimi o le na atu ai le HRPP e atu o le malai i mulinu. O le ia le sau ai le matua i lefi fio le tunu ia lio. I le teimi na whaasoa atu ma le fionga le tete sili lefio atu oi ai whaari mailo na ia malo na fu ia i le tūlafonu e le mwhai. Le ala lewa la vea ne tūlafonu. Ia ke va ai le aia ma sesio le atunu o fia leo le swa whai a leo. So sesio tatu no ai. Mai e lato whamtaranga le leo tonu a le anda tū te mina. Le tam whai e tū le fionga te te sili whakamari. Wala tōna i aile. Aile ai lawa. Whainga kā la fo e ele pei anta teipo. A foi lá mega lewa. Mato ma ko e verso ne ke vole nga po e mai la ko sa mi kaile. Sam sidong. Nen ko kan ai e va ko vai sa o kalo me mala mai. Le ala. Pe ata ho le tangata. O le ala o fa pele e al fast. O la ula mai e o ye sam. Aka lungo ke lo rua le melen ka fa o mai sam. Le ka loko sam len ka fa mai. Le ala. Ke vai o ma ka lo ka o mala venga le. Olha que eu falo, mas peixe já. Olha vai peixe. Ale lo almenga len ka fa uma pese sa. Dela. Eu mal faz ka ko kanga. Eu nga makanga sa. Nga makanga sa, manong ko rua. Ia markenga nga o. Markenga le ke la uri le nga ko. Dela ua. Fa solo. E o loka aku ia si uso leo lea. Ia mana tua ho ila. Ia ma e kusa lea mo leanga leo mo leanga o ai po yo le miskala ngo. Te pulea. O le meo le fau ngo. O kala pepelo ia mo le mau fau ia a me se ho lea o le fa lafio. O le panka. O sa. O mea nga ia mana tua ho ila. Le au ka ko vai ku ngi awa o so tanga tonu ale la uli kasi le so kan kongu malos la uli tonu le o le mata upul nei o le ia man so vole na manino ale sa no nga le o le temini interview o fa tonu nga la uli le fai ma dia mo ile ale fa ngin ngor sa o le kam kala nga la uli ngo fa nga interview o ka fo ave le sa ki singia pole o fo ave me ia ro so ano no vinga la ele ma fai o ngara amoli elis ele modianga les bo ile ia la si ka ko vai pe ko fia po ile la so Fo ia kama au ko ele ka muli ya wala nga pe va venga o ki kama le ka wale manga ele ka makamaka le dai lu ole mele mo tupu ke ole ka vai vo si fi de ka va po iwa e duas si fi ka va po iwa mai ko ko ya so ye ki fanga o ki mo ro ka ma o so de ka o ki fanga wa mai mau ma ko kupe ole aka le bet nei lo film ya so no my hero sele ke on fumo ma ko fa uma tata noma o so toro ma so ma to ai nga ma to tele ma to lenta awana mata e ma to ma fatia so ai nga ma se lo ai nga la to lenta wa ka o mai nei a la utala le na vie ka ko on sai i ka ko ingo me o ma pelite ma talo le tu alon tem awa si so mali o le me ka ki ngoi e me fa ai ngoi le tu tanga tani ia le uma o ke mila ne ma ko kala ngoa ma toto e wa ngalo wa pi uma kafia ko uma fa ka ma ki nga sai e se wa inga ma to ala ma ko fo me la ma to tilo le tanga ta Samuel le nga la ko fa ma inga
A o leo le aloka mai ala to. Mo idele. Tasi ar tangata le ana sau mal fe au pistanga tan sau mal fe au. Le la aloka mai ala to. Ale mela le u ka ko ni u ka lu fa ye. O le au le mo fa yo na maro ro fa nga mai le ai ngo sta titi le. Ma le la. A le lo fe ka so loi. No le fa nga mai le ai ngo sta titi le. Al me mali e o mai le so. Ele ai ma se ta le ai ngale. E ta o lo ngo. Ele mas o ana ta ora ai ngale lo ngo. O le vo no morianga. Ma le la. Mo idele. Ai le ta o si ai ngale ngo. A o le mele fai el fast. Ila o tal tonu ngala sila le atua. Ila do tele fai el mele o la lofa ile ainga. Le ai. La tu te fai el mele e fa nga sta mai titi morona ainga. Ina ia lokai a matia. Muta vale ali chapipi. Walna. Ele anga le moti. Ele anga le nganga le fai ai. E te apoloa. Mo idele. Ia, le ala ate vai ai. Ele la aua, o le na fau na man. Le la vai ai. Ele la ba ngau yang kau kau. Ia ala au le bo kau kau ni. Ia ka lo fai. Wa venga popol me. Ele yo. Okay, no fala. Pero mas por morir. Okay, no fala, okay, no mo kinwa ngau la. Ja, ele ka mai kingo ka kwa. Yo. Kingo le ni ka. On mo kwa mo kinwa ngau la. Ja, ska male ole halo tini. Yo. Ole le. Sa to tele on mamaru le tunu matano. E fai mai ala to, lo tangata tonu ale ana. E kinga fa yakule fiole te kaisi. Ai ele haia peia e ngakere dos ko inga. Ia le ala watu no mal fam snonga. Le watu no mal fam snonga vai. Le mele te tau fina mam na mole tunu. E se ale mele sa wele na KC wina le amal KC fa mai sa wele son ia ole bana ia la to ia de ba ko bisina mana ia. Ole me na van le fofonga. Ia le ala le mo fina le wa fa ia mo dianga. Pe ole mena na fai fam tananga wa le to fo ile tite tu ta to wata. Te mana tu vai hero te milena no te mana tu no pesidio te anu mal poka lame. O fe o fai ele le case le na le ka uro swafa e fai melo i nungal poka lame. On mena tu amane na mo walo te pesidi. I o le official leo. A fai mai ia leo ke mingai dese molianga e manga ambiang information e vatu tonu kau mena mana leo o te mana tunga leo te famawina le sa valu uni na avia ma i medu ma atatanu te sa fa leo ia ma onga lua te lua e lua mista ia no taua ia e le taua la suafa e lua mista o nana ma ia yungi o te loa o ngarenga mai alva ngaria fai mai lo le ngasu le mai a Julai au kuso Setembra, pa sau roi dunga. O le mena ki akai. Man me fai e le nganga le tu e me fa pende. E ne o fai e la tau i le awala. E koke ka loka e lako. Ma le wata tau tana noa nei. O le waka loka. O loka se. E le fa pese pe finda ne. O waka loka. O lau fai molianga fa ditari famsinonga a fa pe e a. O loka. O ave loka. Ale winga la famtalanga le mena a mai na nganga le di e a mai tanga te to la me o fio so e fu fai nei mea ale no le ndata no mamalava le family le ba tun information ya family le tadi le o la kidia uma fai pule na uma to e o vele matanoa mate filo lango mista me mate fea tu mate le fea tu fai pule le na mo tatia I a sa we lo mosambuedo o mele na o tu fesidi a wala le ri o mai tanga ta fau ton ia me monia o mai le admit pa uma le me alera tau no mai le fa mai fa tu ese me le tu no to le fo ai no quando tu vai lá tala ya te o lo le matanga ni me ai tu matanta to por kalam ola utala le o foi o ai matanga o ya tu le pa man matrang fa fai o me ni tu le mai
Se o tatu te loto vai. O fina ngalo le tua me ni la. Fina ngalo le tua me ei mafo ango me A tatu tali ina lo le mele o fina ngalo le tua. Na tatu sa valia. Sa valia mon sai. E fai ele ranga me. E fa ali le tua me. A ole tofo tatu pe lava tatu on sai. Ma fa tu. Le ala tatu vai e le tatu on sai ma fa tu. I me umane. O le mele nei tole a foa. Mai ele mtangal tua ingos tamate. Ta i mea umala fa. I mea umala. Feo iai. Le mafo angale na lenda tu uila wala nei. A wala nei. Fa mama a to me nei. O omelo le mele ia tea. Na umala mea. Na pisa ala matanga. Te ewa mo watu. To a mai le tua le mea. Lala utala na tia autola matanga. E iai le so otanga le malio stamatiti nei. Mal mea atoa le tula i mai. Mai to e whaahali mai le tua le. Le mene. E whaanga le malio stamatiti nei. E whaanga whaaporo kiki la tau ele lea. Ai to e mauai le. Whaali e whina ngalo le tua e mea umane. Lea lau tato wa ai ai. Leu tato. Lang fwoi whaatu lau tala. O le po le ana malio wasi tamatiti le nei. Le po le ana mai ele au. O le writ of appointment. Le pepa o mai ona saini le pepa to fingo ali man mai ona saini le malo e a ai o ia ma fai pule o le motofon le pole lona vinga o le pole na lufu no ele chapi pi malo mo ine de ai mali westa matiti le al pole o le o parti il fast ona le wo lotu ia le wapa escavita ai foi le mortam le wapa le wapa le suta po to nuale o fai le fia tele al fas o arwaku ia tuala ai fai le makolo pafkai o le o mai le pepa o mai le kusie fa ma ia la malo o man malo rof ali man ai le so tango me ye ano ngol pole malo le chapipi ai tupulo mal mele sta metiti le pole ise mai tau mai la to Samoa Ato. O fea na mali ora tamititi. Ko ke mali ru ko ngol mengo fa yele. El pakira. Bo ine. Ko ke mali ko. O sa fa mai ya ko se la umika mal menga. O fa yele pakira. E ko ai le ala le pule. O la pese la ko lu kai fi fa kai le tu man malo li man. Ko se la ka ma ko el pule. Ai maliu i kalango le fast. Ai ka oile le pule. Le ala le mele to fai. Le ala le mele kup. Oile le uro. Lokale fai pule le fast. Lokale le sa ku mai ruma mkali mai bako. Mo ina de. O loka iska ka fast. Le la for fast solo. Le le fa toi. Au tato tipo pole. La ala le se to lum sa fana ka ko sa ia ta to fa ai ele me fa vai ta to le to e silia ku suma le se fa ma singo mai la sa mor kala fa so el out ta ma singo mai sa mo e ma liure ka ma kiki ko iki ma liure ko ngol fa pa ki el fas e ko ele le pule le mo le no la fa lo ku ma le cha pi wa fa pule le man wa ole me mo anga kalia pa msinonga terminal man o mai ngame yo le visitas na le talia lo man ai talia le fatautonga fali la talan faiatu to la forma no ele to e maua se file mu ele to yai se file mu o yai las file mu es file mu mena ya ngata to fai mata to tu mata to mai na tato mai mata to titile a ko fa fo fonga i upunga la foi la out itina e mo i kala makela fo mo ko mantoina e mantoina tala ele o sile yango i tala na matola fo i kala ya bo kala ina fai mai
e whaaki e mōli mai leo mangai e kingi vai a le ala kala lenga lafongi kongol pale mingi skoi sale ka ngo fui nga ko ngo fui se vai e ka malo fast food to mo tupu tau sanga o ka ko ya Samoa o he ai le tunu ala le meleng fai la le mele tali mele tu e mo kwa fa makila kila le kwa fa matanga ina mo ine e ka ko vai ale mele o mo lia ngile leo le anga ko vai ki e o le ala sanga kangi ofisa pa pe o avese fa marosia ile ko ya nga Maliela. la le o mo ya o mo lia o le o ma o isi mo tu ya ka to va vai ai awai o le me o ta lo fa si ai ele le o fa ngale ai ai matua ai pe no foi atu ole anko le tamatiti le ya aya ele chapipi ku malo si o meleso le ngalule le palot o tu au le ngol tamane o api kale nga ya api le ngalu palot ka o meleso le o ke mafu kam api o yang sau il fengol maniule ai se le ma se va pe me api ya makope ale wa ka ngel fast o aku o pongi si ainga mo le mea le fa laka fa apeli inga ia o e mako ai ako ele sao le nga wa sao le la ko nga o le vongo runga fa sa lau se lima sulu afi pe me e fa ka ko fa mo le o ma fa ko no se sulu afi se ka fa ma unga vai mele ngala ilo e fa ma unga ko kala anga upu maka mo fa e mai ko so mai sa vai o le vangi ele o mai fa msio ngai se oma ale ka mo fa e o koso mai si ai ngai ton ia ka ke lo fa elo fa ia ai o le tulanga na o ye tatu fa msio ngai so lua la le la mana ia ele nga kan kula i se malon to lua ai ko kula e man leo le ko kula e man miskala lang o le wa pe ka wala ka eluso fulu po fi e moria le nga fa longo le nga u fa longo ngai ya ngala fo mai le si ya wo fa pule le ele por kala me sa fa america ile le fo le o fo ile la fo le ale fa ngas kamale le pica yo ingai le nga la fo mai la fa karangoanga e man fa le pusi al fas va ai fa pe koi o le afo le meu ko fa popo ngi moria se va ir ko ngamba o fonga le karo fa mo o pir tanka so karo fa e ma fo fongo o tangata e ma dia nga le o ye ya le mta upu ma o matua o se mata upu mta utia le mta upu le tu mo ide ai le o se mta upu fo ya e le mo fa no tu wa ya ai Peyole aftaye ya te o rua po tanga na o tato tata no fo ile tu sa fo mtaupu ia ole nganga ia ole viinga ma fa ftai de tu fai pe o tato fia ma tato to matanatu e fai sina o mi ole tonto sanga ning fa ka nga ma ye o e la vanga le tala ma le fa matalanga ma le fa matalanga ia ai le mera wende le fu ku di sia di ide ko ngon va lo e fa ia ko fa mai langa au le ya ko ole ko menga fai la na ke min a we le e le se fa nga au le mera fa o le mera fa nga yo fam singonga mena mo le van kam fai ia le ia aben ka pu ala ai e mo se me aben ka be ma dia na la vetala o sa no to le fo e ta no me va na to no ale le mela le fo le pe fai tio mai pa ta to fai atu ele vai io me va le asi kulo tanga to no ne wa le fa lo ke le ka la ka kai o tanga te to ya sa ma tanga te ni ku sala ko ma sa le winga la ta ala va fa na popule leo nga wa ngi ke ya sa ule solo leo lo kakako
Ka maloka ko man fai ngau ko. Ai la no kama ko ole. Ele ko ye se malo si anga tasi ma tu ile. Ele mas malo si anga tasi. Mo. Ale fa mai pule le. Oi a au le me mo inga mai le e au ika ko. Ya o mai le ona ale me fai kwa ia ko le. Na. Alo fai sko. Ole me moni. Pe anga ko la kala. Anga ia singa vango e lo kai ma ole va. Mo. Le va. Ponga, ele ma fai ona fai le na sole le stu la fono. Mo ide de. Le. Ola foi esse le fi a ko fa ai melne. Le ai ma se tasi ale taimi le fai ele. Sa no nga fi men ta. Fa tino le ngalu. Mo ide de. Ave fam sinong. Fam sinong ai mortali. Ka wanga le sa wanga. Fi me. Ala hola kan le ko ki va kangi. O pe wa au mai ia fie me au mai ia mis lo ia sidi au mal como singo leo mal mis ka leo o pe wa au mai au nga la uli mai si o leo le winga le tala to le fo mai no taro fai le vai o ni tanga mo ide de alo fai le mena le fai mai ia ka ko fai ia ko e vai e aí mo kilo fa ko nga ka o mai o ko ia ma ko ke vai mo ide de o ke le ma malama alors tulanga na ye ya ale vai ale vai la o fiona ale vai ai pica no open faila la fa fela nga vinga le nga fa pe me de vai ya o ka ai pica ka siringa nga vai ya sei ai pica vai fa pe ai pica no open ai me o mai ai mo le la lang ya ko ya no kwa vai o va ko mal vai ya okay no fa o si show ya va o le adu foi ya le fa mal pe no fai da kus yo fa mal pe no fai da kus ya ku mai pe no fa sal lau de se imbako ma ke foi mal nga va o mala ia oi ya va malo show bo ya Engok. O tulanga na le ye ja opule. E wa le ata to le tal no. Fulele. Wa le o tato fa ta tali le drums no. E o le ke le mata al pa wal mele ko tal no. O le au sa warta le fai mai. Ele tase le lua e fai asi to tele o tanga tala to so umal ni. E fer ko ke lo ka fa wori me lo ka mo le la. E matalia foi no final hero. E se fu todo le ia tangata ia na o famtalina na mtanga. E se fu todo le dis ia na levo fai taulo dis. Ia levo o ratu nei dis a matatu ia Samuel. Ia o faritu Samuel. Ia so atu ai mamali, ia malisi mali, ia so atu ai maspoleai. Ia o ratu nei malio. Ia ono le stai foi o va amsho no fale tu le tu la fono ia le foi wato e manaua ia le wa baru temine o la udisi dai o te manaua tauro sutoru la varoina io ai ni si ia fa manga lo tu la voglio sutoru o le la wa baru la udisi ai le va tu ia mi sta to lua ia le va tu la udisi vale ia le abatu mi sta na o moro se fulu ia e ko kolura de kokoi ia te manatu o le kokonunga o no o le leia wa matali fa sa nanga na uli de na sa no ma ya na uli te mile fa mai na matu sa fa fai maloia sa matu sa longoina fia me ia sa longoina te mai ta palmia ia tali mai kamai kai palmia no viside ko ekipe ko ngavai io on bena avel famsnok o tele don na beto te no vinga la ama kwa kele la vole fisili de sunga la ut onena ki fakari dena ki fakari e mo kwa ka kia ka kai ko ruak fakari e mo kwa ka kia la o ke mo kwa wofo o va mo wofo ya awalo afai wa awa fai wo loka le nga loka ngi mori ri si le e winga le ka fu mori mar ka mai kai le la ko ru
Io, e na mea ne dis. Ua tasi nā le te una so. Io. Ia, magisi o ka ngaka ia e, leo ki whaarong longo koe, sao le leile ia lau sao no. He whir ko kilo ka kang wha, wangi mesingi ka mo lea. He lo whin ka kilo ka mari ma sango mai ako. Oi ki aura ka pia ako. Ia, ua sidi ako. Wan ma ko leo wakai kofi kuni mera wai ai. Ia, ava ia koe e fiu e lola o e skalamu ke lo langa o mala ko skalamu. Sa ola mata ke ora mota. Ngai ngano pasika. E mo ia fantastic. O sao ele kala o ko manku ai sa nga su ka mala fa pipong. O fa langa mo le mau ia kia. Mai ko ke lolo o kali ia. E maka o kia ka. So al ka vale le oki. Pa o le mango le oki. O fasia va via le oki. O le lopo la fenga fa ia ka ka ni. Ko kia ka. Ta boca. Me ala vai. Ale wo. Inga ia ska mopo. Ia mandato wa vai ia. Ta lo vai. Ai ngalo ia la tu. E ele tu so ifua ho le ka kalo mai la mal po. E si dia ko ro ma no si. O longo si la fie meni. Vai la tala le fa so. Ngal fa mai la loka ma ho loka ma u. Ala la tala. E o ma o kaloka. Mo ide. Si ia mai la. O le me ma ka ki o ka kangi. Ki nga vai mai le o kaloka o mar kilo la ko sui. Ala fa mai o le ala. Ole. Eu sou rosa. Por cara de que eu não vou lá você. Nala. Eu vou colocar o mais. Ori si kala le fa dong ng open file. Aka fa ya kwa ia ngai maroi isia ka di ia Samuel. Wa se menga se i fa ka ko lan se ke de okupe fa no ko le bawa mai ya fa me kala sia ka dia Samuel yo ku pen ori si kimi o ke vai ol ma kwa ulo ka nga Awal ma ni ni ko fa la ma ko me ula ul ma ko ma ko inga baga wa le ulo ko ngol fa lo le fa me nga ku se ma pasik ma ke ngo mari se pois que miro que o mai ai ele ga kai fa long mai e menga ku ia la ua ma kilo que au male men menga mali wes kam kiki o mo ko fa kalanga le vai ku le oso ka vale lungo se kam kiki ma me ia ma ko lo ma ko ku e ku lunga mai kilo lo yo e menga ai o voice ka ku la long kilo mai lu ma ko e ke mo ka le lo ko se me o fai me maria me o fai me maria me ko mangia ka pasingi kai ma ka pasingi va lo ku ka o kan como fo ola lo que lo si ai wala lo que mam ki kilo mai le men ko ya sa mal men mari wes kam kiki e mo kwa ele lo kwa ile men ko sa le men mari wes kam kiki mo ide dan kala men fa men ko lo mal fa lo ma vai ko vai le maka o kio ngimi ia ale me foi la le kio la lo ngo fa unga e misi ele au como ko ese la poiaka ese la kuskala asa ka ko pe ko poiaka la kuskala se ka ko se vai me le ko se ante mo ni ki o va ko ka ko kala de ka ia me ha o misi si vai o ia le misi ele la o vai ia ai ese mai o ngimi po fe ka ke la ko se pi o kala ngo ai la rangi a ko ngimi msamo mo ide fa fe o le o mo ko a fia ka fa ngaruela a fia fai pule a fia o la ko ainga a fia ku malo ono le nei mo le mawita mal nei me na fa ya cha ai ango fo lam ka ko ma ho fa le fi ku fe pe anga ka ngule me Iyo. Awana ai to tele la. Pui. Fia. Awana ko kene la ko. E fa fetai. Mo. Nei mo mau fo ia nei tamo. Ka wo fe ma. Fo la lenga mo mau. Ia me so ngai le fingo la ko ngalu.
Mali la. Pai na fa mahon yo la ko ngalu ngale fai. O kulanga no. Le mele ye. Ma leo e va ai umangi mia. Mo. Ya. Amalesida, eu wale mfai leo me. Awala ko man mawosi leo wa mon kope ko ko fa leo ma ko ke pole. Lengo le nga ba ya ke au. Le pole nga mali wa. Wa leo nga fai la ko mkalang. Ngor ke mi leo ya security ko ing. Eu leo nga mo fai la ko mo ma kuskusia. Mama ko mama mal kelo fai pule nga ele po. O ke ko pese le. Ala fai pese le cha pipi. Fala o so sembola so corpus. La fai mai ia mai nu. Pe fa po vi ongo ia nga po ia la fai mai ti pa kia ia kai ha. Po loka koe ma po vi ongo ia. Awa le misi fai tau a tole a foa. Ia wa ia foi ngā le si foi vai ole a. Awa le fai sia mo fa. E la mo ia. Awa le fa perpelea kara i kanga kai ia e lili mai a kako. Lili foi ia. O me mai ele tata noi. Ele mori maua. Asa. Ola o mai tono fa misi no me ni. O le fana, o povi, o le telefone, o le pasika. O me o mani. Ele mai. E to ya vai o mai tono fa misi no la tato vai o mai to video ko la ka. O to video to ala tono fa misi no. Me wala nga le fai un ka ko video so le. Ko video. Wala mani. Wala po si ba makai. Na haya ka kalisi yo kai me video ko ka masere me. E un ka ko makalom ka ko e. E si mata ma fo ye. E la ka e. Le ka po ima kikile. Wa le me ma di le. O pia fo le wala o ke le ngai ya. Siko ingo puro fo le fai news e pisa ke le ho ye. Ma cool fast le amutang. Ya le usa ngi si fai news. Ma ngi ma vai. La tu tasia ia. Ya la wa ngai lo ma lamba ke do ki. La o ma tu hata le tonu apu lo tu mele ye. Le tal le tal no to ile ngata ia sa. O le tau so fo. O mo ko te ipulo tu e va o tu a we te ula. E ke ma sa ko ma la ka la ko sa u me ngala pe mo e ele la vala por Samoa para o que bangi mo ia ka wala o isi fale over será ai pa o ole leiva sku mo eu a pulo sunga ya ki ala bole sunga ya puloto ia o te no fala vai de sunga ya puloto ia te da temia te tapu ia foi na faiva o se tangata falo al tele se langa foi o tangata mo fo ma so ia na fa pena foi de ko ka de puloto a puloto tangata tele foi temia so tai mai au tele foi temia na fai tato foi nga me alo fare na fai mo tato sa a mai na seleni tia ya puloto fa fu mi puloto mai seleni tia o so swagi mai ya tia o de e telefone lo seleni le so swagi na ma fu na fina o tele fai ngo se uso fa sala le wo tali e ngandung wala wanga ya o te mana fina le ya na lua se tanga te lo fa tele ya tia ya o le ro vai fi te mine wo fi ale ya o te fi ale ya puloto vai ele va pe e la hanga pini yaso e ia temi temi le pe fo le sunga ya va e finale e fo temi le ia ia o le sila wa di ia sone e fiu e fa ya ku di e fa ya na le ala fo na le tate ma fo fa vai ia wa le lata wa umatunesi latura fit ama e tu langa nei la o fianga le hero e ma faila e mori ngala wa di e fa Wei nga lo moria. Lo moria. Ke mingi. Yo, lo moria ngi. La malanga ndum lo iba fora, misal kamanga o. O ho kamalea. Makai fale. Ya o ila big. La big pa susu si o te e pola el sa o manga. E wa kamanga kele si kali e, la nga sa kala ko inga hole. Le ala. Kali vale ngi ko roi vale. Ola val kasir vale. E almenga ka kire si kali e wala vaka kai makamaka yang mea
pelo e fai pelo so tatang so tato tunu al kasi nga o mai longi mo ko aloka o le ko fa longi pe on fol fola o la uri le so ngaloka ya la ka la ko me o la tu Ai awar ka pe no ngau penga fai langi o langa kus. Makau kia o le bele fele o tau le to e fai el me ala vanga dia tanu ana nga kaloka ku i la ko vaenga o vai aku lava o pe o kausu se wala aloi le la kausu la es pe ia si fifi le e kau mau wala le ova ba ku a makanga nga lu e se wala e sola es ia ai foi ya le viona la tala le fai sto kasinga o kala lu ki fai so ai nga mal makova to te lo tanga tani e mo kwa fiwa so fasi se ma la fi ku ka kangi e mo kwa mama e ko fe ai e ka fai e Roma wa o skala fo ele lo se vale ma al menga e ku ga kan ele lo po fe la fi solo ai ka kangi pe uma meni ele nga e ki ngala to me fai e fi fa le nga tangata ai e mo ga ka maka la ko por kalami wa la komele fai fa le anga tangata o la to ainga mamea ia e va ai la ia e me ko ie le to tangata Io e va ia le va ia ka ia le nga piko mai luma le mele le cha pipi e fa sa inga male cha pipi o tangata na le va ia one by one ia e ko uma e al mele e vai po fe pa u pe pa u mo pe pa u ku e pa u Malo hero. Ya, o le ngakala le ai pika le Amerika, ai nga oi le New Zealand. Ya, o le mele from talanga. O le wasau pe. O le mana o le mele. Uma le famsnonga le Samoa. Ka ko nga e fai famsnonga le wori ia. Pa le mele le o le matua ai ke ofo ni tangata pe pelo mal mau ki ngoi no mare tunu e vai não fai atu do e dua samuedo não fai atu e dua samuedo ai vai ai le va venga o mai nunga ia ku fa fingo samuedo ia ma fai mai e pe o le la anga e mai ki au ia oi o fa pe oi e anga me ki o ko ngange o disa de ko ke le ko sa vai o lo ngofo mafofau ai no ye ni mafofau ka ngakange e mana mau ko o ka ngaka ka kala ko o ka ngako ai no mo de ku poi mengi ya ana o ke ngofo mafofau e me la mai mo dia ko le foi ai mo dia ko le foi o se okay de ko ke fai ai me de ko ke vive sin me na me morka mai de ai o se fa e yo lo ka ngakange al me foi e pelo fofo do mare ya o de pisala on pa me ka penga se i roa po wai ke lere me ka kaunko wo whako ese ya makua kua o ko umai e nenga whaia menge e ka kau on ko kongi le maro se lengi i ngai makua ia o malawari ia o e whako ese le ainga ma me ko cool le hero oi ko kuli mai foi ke ngo ke wala vese kiki oi to tuli le to ta una to tuli e mo ka ka ni esa ko ka ko ka ni e ka ngo ko la fia fisa mai no ko inga se sa yo se o kari fai muska kala se ku sa pelo fa pe ka ko ai al me ngalo ku ka ka o ku sa pe pa wala me so pelo pa wala me ko e nga ma fia ka foi mo buri ai ele por la copa sa opea al mo me fa longo ai o le pera le ua mo kwa ila ia le hole mo kwa li va mo ia ka ko por kalami so ru awa o le ko arua ko ile me mongi fa sa o imeni na sa o imeni ia tato va ai ma ile ngai duma wa le ola tamo le o le talo le wala so lu le vala o fa msinonga ia matua ia vave stemi fatinoi ia vave stemi fatinoi i fatino al masin fo ia ole tatalo na tal si ole mena le tapo ia matou pe vala une la solua nei le fam sinonga o si vai ngale
Na pawa me lau te fie loa. Po aere ro ia le sao whai whatasi ma whina le malauli ma le whai mei na sao whai whatasi o me le komsina. Te fie i loa po ai. O le mea sili na whina na whengatai a tiao. O tangata nei a fia whina le o whianga le hero. Sori. E kanga kai re kau ese ma fofo sisi. Ma kam kau kia. Ai me se miskai e ko rua le e whiwhi wai. Nā au ke kuri makai, so se keimia ke vai e lau ri ia. Nā au ke kuri makai ia pia lau ri ia. Ia, o lea laua ka kia me loma nama lea tunu uai. E le rei fwere tato whaasoa me lea. I wha makalanga i erwha mai. Nanga lewa au leo leo ia larepule. Nanga lewa fefe leo leo. Wai wha makalanga. Kura e pare i kua mea nge. Yoe. Alo whaku. O whenga i ngā kare ke mere i mawai samueru. O whenga i ngā kare ke mere. O whenga i ngā wha makalanga. Wa sa o lele aku fam kalanga nga lokalo Samuel le hana me ko le o lo Samoa e ave ko murianga le ko ke fa mai o le amala o mang fa mai le fiunga le komsingo finga le finga le finga miskalo fa mai ai Jesus e le kat ko winga fam singonga mena de o ko uma le ko ke fa fam kananga o ai ko vale lai eu dia lava fios sai ko vale yo e oi ai ko vale vai mini vale le oi kama mafa a ko ke popoko ai pa do ngono le le yo le manga yo ka upu dia e ka ko karangua e su ele le vinga mo finga unga ya so ka finga vale lava le ke me de mo wa Samuel la men ko le o ke mi ngam finga kala awa mo ro Samuel wala Nana mo le kau kana mai de pokala mo le tau ia. La mo le kau kana mai le a mo le potinga masangi. Na mo ka ofie. Pasau. Pasau wa si o loka se sin ka ofie la mo ka ofie. Wa fefe. Wa pala ai. Wa fa no ko ya ma vai. Ya. Ne mo ia. O mai la fa me le fiong professor Dr. Faro le son ngafi. O mai o fuskangi. O mai kokong. Era kananga le ngolu email le fiong professor. O mai ko kong awar fuskangi. Ya, na mo ka ofie ko fasal lang. Na mo su yer ko kia. Na mo ko leanga il me mo dia le ala. Na mo ko leanga i do sa mo dia. Pepelo ai pipika pepelo ai ngoi pepelo. Ya menga e ka no fa sao kanga kange. Fa sao dunga e amaro rosi foi upu. Ka kau whaangan ma fo maka ngā kere meo le awa i a ko. Me sere nga oi lea, ia ma le kauka iai, o ke nofa ke le. Ia wape ngala i pipika le Amerika. Ia wao au, aro ese ma la wari inga. Le hanga o maka ngaka. O le leanga sili le ngā. Ia, le ese me inu o awa ia le bakwa o ngā misa. Sili ngā ua. Ia, au sao ia. Au. Sao ye lau sao wanga lau fiong fa singa ye ka ki e fa penga o ai e ko aku lau kal le ai o le mana ya ita tu ta longa le fai ye mo ye ki nga ma fakia ka ko fai me ko e mai le matanga o mai le so le me lo ka ko va ki ye ye nga o pe mo ka me ki le nga lo so era yo o me ka ho ye se ko se e ko le si me fo le wa nga mai le si me fo le wa nga mai wa veves wa veves ya o anga ngafi na o fam kalai ya ola pi kwai ma ola pi fo o la pi kwai la le ye ko le ko kongo le o le parlamento o la pi fo e ko du fo i le o fe ka o le ko du de na o ko vesia o la pi kwai ma o la pi fo le ana mo ka ko va ai nge i wa la e si o la pi ai o bo funga e ka ko ma nga i o funga lo funga hiu ele os vai fa ka la o town poi ki e nga me Ole me yo le ai flo ia pe avela mai. Ole me le fe no talanga. Ole mo vai ngai ola pi ya finga le kuai. Le la kua finga. Ia o mai ko kong finga le se fai swinga malo wala konga finga ia ma pepelo e papelo ma kuai ia kure e pa male HPP. La la mai e kong.
Au mai ola pifo. Ola. Mo kwa leanga. O le mea lawa kupunge. Ia lawa koe whinga wana ko. O koe la lau e desi. Ioi. Ala ko ufa misingonga. Ioi. Koe ke kingo va ko. Mali o le mele. Ia saunga mahiru. El mali o telefon mele. Mo taloa ni le vaanga le. Mana tua. Aka ko vai ngi fika unga ko lua le. E ua mo ka ko vai ngi. E ai ma se sio, me ngai lo le se ngo tangata. Mana mau lalo le ia mar pula ngo ia. E ai ma se ta pipi. O ango ia pisingisi ia fa a wein le fai. E ai se si mai ka ngo venga mea. A le ko la nga uma me la to. O le ka ko lo mai mengi. O anga le la ua mai la ko. Ka ku le fai ka mo ka ko lo ai. Ai le ta pipi ne. Ele la ua po mengi. O leo koe la uma mea la tau ia pisingisi ia. Ale a kingu ule fai ka o mai ka avale rento ma. Ka whangua se furu eka ma ea ngi mau mea. Ia ka kila ulua ka kongi mea. Rea lau koe vai foi la iei vahanga le. Ila ko mea fai me le ta pipi. Lea lau koe fai ia la ko ia la ko. A wa orka inga mea kongua lea le vai la au o onga lea ma lea nga fai ngoi ka aka. Le la koe fa ingo ya la ko. Le ko vai ngi mata na le mele ko inga le ingi. E la como ko la lawa isi ngi me. Aka ke lo ka ko ngi me. Ka ke lo ta to ya ngi me fa mai. E ese ne ka ki ngi me. Mo ine ne. O ngi me fa so mai maka ko wa ya ki. Ya, ka wanga finga nga fa do ko pe lo finga hero. O lea wala ka laka e whaet ka mwhainga ka ko Maota Samoa Viiga le kua. Eo ngā kaua ko leo suafu wala au o la pia. Wala au o la pia, o le muka o kia o ka ngaka. O ke whai yaku, o makua wofu i ka ngaka nge. Lea lau ka vai nge, a ngā sao le whai unga le kamai kai pale mia, a ve ese. Po o mal pisa le kumu. Yoe, whakai kari ori ke le whai ngā pāluka. Alo ke mi ngeia, o le umi anga kuku, Yo le umi finga le sa o le sika o des. Yo e le nga ko le ba nga sem ma i le wai wan ko ka ngala ko ka ula ko fa pe nga fa o la pi. Ya ma me na o la pi ko o ke fa ya ko le anga ka nga ka le ko. Ya e le se me le umba ke lo na vai a ko nga ngar fam singonga le yang ka ko sa ili ko le ko le me le finga me la o di. Po ai nga ma di tu ya Whengo whianga ko roa, a maua ka ngaka le kua menge, i waka ko roa furi ka ngaka wai ka umai la ko. E siri aku ngai no koe sau se ka ngaka whinga le, ka ula ko mangi ar ka ula ko e mai whasalanga ahiro. Ia o tūlangal na. Tūlangal na le ua tātou wawa e tune iai. Ia mai ua o taltonu. Ia o tau fo e le fionga tamai tai pāle mia. O na whai whina ngalo ni mau meu tule mai. Au te mana tua lava la tala len whai atu le amatanga i le waa. Pa whai te manatu. I le waa len sau wha sotula fono me Amerika Samoa. Me vole na rule tine lea Mr. Tupitaluai o Hong Kong. O le waa lea i mawhana me na mai. Mana tua whai la tala len whai atu. A whai ai le whai e fia me se whai unga. I tangata nei. E le mawhai ngā tāntu e whai sang whai unga. I sesi mea onga tula i mai muni muni. Lea la ua le tasi le rua o matua tele meu tula i mai. O matua mo mia lava o na tula i mai tamata i pale mia whai se unga meni. O lea ua whatare tali uma le atunu. Po lea sana tala o le a whai. Sana whai unga o le a whai meni. Awa o matua tele lava mei ua sau patasi. Mano. Mai o te loa le nei nei ta minute nei au te mana o la ve fai mesina o sa noanga me ia le ofisi le tuai le sui le fasal le anga le ua le se laudi masul wafe ta la le tu mano na so fina ngalo o kau fa ma vai tu sila ia Evan fa polongo ma to sui meni leva mai o le mea moni to le forma inu o le mea moni ma le wha mauni. Ana se whai pule le ta pipi woloka. Mo ina ne.
Mo lia leo leo. Fai susuenga. Ave se mat palmeni. Mo ni ala tala ni. Ide se masal salo. Le se masal salo e tasi e matou pena swai pula le tapipi le tula i mil nei. Ai le pa pe fala tu mai le tapipi. Ele mfai. Ango tupe la tunu umene. Boy. Tupe la tunu. Mai e tau fai le me tau fai tasi le vanga tele. E tau fai fai ungane. Mai tai palmia. Boy. Ai le i mai se fai fa malosi ai. Awa o le tala le wo mai ele wo mo tono lo observa mo tulanga wo mai. Wa umman fa nga. Fa so tu la fon. Na fa nga fa so tu la fon no ya tupeni. Tala ele ta tu te fai tau to no spepa. Le fai mai le observa. Wa te tau ile palmia. On suspend. Le suile ave le leon tau. Ya. Ole me tonu al nau tonu fai. Ma tonu wa leven tonu fati. Ole tai mi ana lato sile fiel me le fati no. Tai to tele. La fie meni. Ya lo no inga la lisina me ole fatu yes fai. Mo fai unga la vale tonu fai. Il suile il fai pulele. O tau ne ya on fa malo lolo. Suspend mat palmini. Ai so el tu pele a video leo. Mo. Ave so sili le su emeni. Mo. Me tonu ana tonu fai. Na vai le fa silanga. Ase tasi mai le tu malo. Ia o lo avelan telefoni malan tal sanga le tu malo. E so ani mai o mai au fa tasi mai avele fai pule le tu la fono. Pe ia la nga ia inisio le tu malo e ave tu la fono. Ia, ole mea na e tatu te le mana o iai. Ole o mai o le tu malo. E fai le melea. Awara no inga ta o toina. Ele o muli ta ile malo. Ila to mele pese nei o le rule of law. Maliela. Ia, ole tatu te mamla ma uma. Ano stanga ta fai ngā ruenga le malo le mele nei. Matuli. Pe se lautala, pe lua se lautala. O lewa na fai masino. Mo ine de. Pe yo le. Se lau lima sawa. O tupe le malo. O tupe wa fa no mo le tu malo. Fai la mo le tu malo. Ele pensa fia. Lang o tupe le tu malo. O tupe le tu malo, tupe nei. O fa ma tu o tu fa ale. Ya ti na ema le tu malo. La fo ila te le va no mai le tu malo. Ai le tau fatali le malo, le tu malo. Ele tau fatalia. E te tau ona fai ele. La o mato tai tai. Pa le mene mai lema fai. Lema fai la lo tau tonga lo fa maun. Ona fai se me fa pe. Lema fai. Awai, ele ya si fa mta ngol me. Ora ngo ile me. Mo ile de. Ioi. Ele fi fa opunga. La tamai. Po le alto nga fa opunga e te fa opuina me fa pene. E o taurona ile fionga tama tai palmia. Ona fais fa unga. Le fai pulele. O te sa. But fi mat fi muni Atua. E man tua foi se fa tula tala le. Man tua tala ina la fol palmini. Ko man tua la tala ina la fol. E sui palmia ko on palmini. La vesengo ma ua. Ko man tua tala na. Ole ma manwol palmini. Ta uvalea o palmini. Tala ia le na fai. Ki nga le se masala. Le wa va ko mai le fa. O kala ia. O fa opunga ele na la fo tonu la to la fo na fai. Ta uvalea ai de palmini. Ta umatanga ai nai de palmini ta maula loina o uma mea. Ni men ma ona fai le o va ni fa me fa se donga son tu la fo. E ta to va ai le ele menu tu le. E ia se e va la kalaka ma mele. Man to ele e un fa se donga nen sauni palang. O upu ia no fai le ala la pule ma tu le pa. Ele ave se ai. Ele ave se sto pa fai pule se. Ona ele te tu sama me corruption. A ole me ala le. Ia, ole ma tu corrupt la. Yo. Mo ile de. Le fai ni. Ta to va vai la ia.
le wa mai nel fina ngalo le o le fon talai ave fa msidong ave esele fa fu no fu la fionga ya do il tolu aso le na do le fina o do fina fa noi e tu sa la le mel na mal mele si tatu wa vai le Ma dia la. e panga le mel na mal mele o faini e panga le mel na mal no fa sa mai tonu fa sol tu la fon ele panga o trama ma ole fa ai o foi la le mele na fai nei ele mi sta lango le na lo tuila soli tu la fon au talia la o man admit so tu la vese fo me fie me so ku la fon avese lo kofi mi ska lango wala nga me fa pena ia tu langa la na ai e te tau ona maua se tali mautu ta upule mi ska lango le ia le pa mi ska lango kupi tau no fai tali la mai fai se fa ai unga la ta mai ta upule ai o ris fongo pal mengi le fai ni ma lo ia se e tasi le sui le tua sa wa ngol mat fasenga sunga ala fa ele Filippo fa pena na manatu e mata utia na va le tua mana fa msnonga ele ia se me lilo ila na sila fanga ele ma fai e se tangata na lafi yo no luma ma lo le sai ila sunga le ala ele pule o manatu ia na tangata o le wala tu mana malama mata up mo moli me le to fa ma lo ila o fiona le hero e atonu o leva na fa tani na tangata mai I o watu I o mai I watu tato o mai lato ia le ala watu stusi me le mamalo le tunu mo moli me fa ma lo ila o fiona le hero tan mai na minuto le tasi se tasi el minuto le to e kai so ngia na man mele mo mai pa di ide pa ngo le foi wa alu sa la sa vali ai tangata finga venga fa fenga case I de nupi fa pana tua foi tasi le tangata mo ko kasi le ka fai upu ma lo le mako on to isi ko inga ma fa le ave ya tu le sko ko le fa mai mo fa nga se fa nua al malo man tu akale ya ale walu ko ele ai ma se me fa pena fa la kala tu le ale so e po fe ale mai te oia ai ma se ala mele wala tniktun ya te awaia man tua le no fa tu le matanga ta opune mo foi no avela tu lalo le fiong mi sta tu peli ni o man avela tu lalo langa o fa ki e mi skal ma filo ingalisi po o ngo kele ma o mai fono len fa nei sa o fafo ai ta sile mata opune fi la unga o fi la unga ave ese man tu tan fa vai man no pi fa la fi se la o fiturua ya o le taimo mo nei o tai fono estangata ese mai ile fai la tuso tupe taimo mo nei o le ala mo tsinge ma to le fa winga ngol tu la fono awa o tu la fono ala ye taimo ma to manino o le fai la tuso tupe tai fono no pifa ina ia mautino saunga le mu ia tupe tangata mo to tupe nei o sa fanga tangata la tele le tupe malo mo la le tau tu le mistele fela tu tupe la sa tu la le fionga mista tamilia ma filo ia la loia no tele mo sa no tele unga al tasilem ta no fila unga na lo tu la lo tu la fio mo e be u mi ala mata no ngale e tupu mai don men pe la wa e matra unga le ta to fai ta bo tu le tusi le me sa no spepa o isso me vai bem o le mo fa tu ia le finga lu ngai fa na fa me ai no fa no malos fa tau agora fa ka ke fu piscina to ka ko kongi le no pifa o kongi no pifa ke foi mo ko me le mo ke lo ma ko le va ai ko ma ko ke lo sai kai fon ele in ke fongi la ko ke mo ele ai ni ala un ke fongi ala o no fa tau lang telefoni ko kongi fa ko alu ni usila fa kaule ola e por tablet e por al mengal fa kau fa ko ngomel officer transfer mer couper account lo ko fingi so asa ko officer e mali ele fa ele kusam fa vai ele fa nga ku se personal account ele fa nga ku le account lo ko fingi couper ma ka kai ele fa okay ngia mai fa ele mele fa ko o al kasila me lenga aveni nei teni finga en ka finga lo
Kusa ua, le mele o le pule malosi, ma whaakongo malosi, ma le ma fau se kuro. O le mo mai tale pala uvale nei tangata whengalu. Oso. Ia ma le ma fau. E ma fau po nei tangata. E ma kua unga mei sa le tusi o i ka lafu ke kele wongo fongi fai. A le tale tonu le mtanga ia le. E le ka un faia. A o tupe o tangata lau tele meni. Ma le se mea lua kua whaakongo a whio kanga alo ngā inga po kanga ko langa wo e mga whai le loun le lua kua whai kengi whai le loun na lea. Ma pru. Ewe. Mea umai a lesa nungus pepa lea ka kwhai kawangi. Ea, o ka kaunga ave ese. Ma kaunga ave su el mea o la whele ngō lako mele whai. Forensic audit. Ewe. Kasira e ka kaunga. Ewe se kaui ngai mea kule mai. Ia au karkongo o miskale nge ka onga malpale mia fo ka on faz fai ungal tangatal ni to e fa fo ile ko fa fo ile tete fono o le nupi fa ile fa la tuso tupe pe men sa wai mana tua o ka le mawo lungo me no il nupi fa e si tamali fo le na umatu ni pauti fio tangata la tele ma kua le lei vai ngā kupe, le lei tupe na tongi mai tangata i tau sangoma. Ia o lea lau tātou vai atu nei. Wa tasi le melena ave i tusi whase a nei, wa nei il pūlenga, i la tau pūlea. E wa aima lea lofa i tupe a au whai sau whanga. Aima lea lofa i le pūle sao loto male, pūle so na whai. A le tangata lea whai, leo whaatino nei. Ia, tasi nam ta abuti tātou wawait ni ei. Ia, folea se whai unga la whai. Wa tangata nei. Ili songa vese fo le tapipi. Ei ma fuanga na vese. Leo koe mai umai tono le vanga le. Ia, lea lau wawai ei. Lea lau wawai ei le. I mele tu le mai. A toi ma fatia ia la toi tangata nei. Moi. Ia, o le tali atu naili. Le nam ta upu. Pe on tātou whai tau mai le nei asu. Tau tia. Malo, whaftai la wafionga le hero. Mea la vade le le ei tātou pokalame ma la wafionga i reise mea ngole. Manino uma mea i whaftai hoi po, wā mali tātou. Mali tātou, whaftai hoi atu rua le mali tātou pokalame le tātou. A wha moe le New Zealand. Ia au tari tonua. O solonga le lei lava le. Le tātou wha moe, ma lovo ia te o rua le. Ea mai tātou uma ma, tātou au langolango ili. Tā ua ni wha moe pe von tātou tala noa. Se talo sia ai, tō tele tō o malanga ni na. Ia, ole au malanga. Ea whai ma tātou por kalame New Zealand. Ea ai whai ma kako koko time New Zealand. Se kako wha longo. Pe tu tusale ma nai ole, o si hufonga o le tau sala pe ata. Peso tu samron si fonga pe pefe. Oi, aua la. A voi le nga ko loku ngai le so le ola koi le nga ta ina au le keni a pese a ilo mo ko so le kusa ole iba o lunga nga a ese ale me ngai ole i pala se malo le ale pule wai ko le anga mai ya kai kala umor ka ko por kalam ya fa malo fa tai fo ya la fa si fo i tato ile tato po fia ma New Zealand pa pe foi o to Samoa ma to nei America ma Australia ia o le alava solo le lei tato pepa ia fa tau to telefo ma to ele o ia o lo anga lei mai foi so ani mai i le fainga malanga no Samoa vi ingo le atua ia o le foi o le po ana po ia na mai ai foi ia lau e lua na fa tau atua i lau e lua ale klupu le me le pone o le Samoa mo Samoa le tai fono ai le afionga ia tuala ia malato lau a fono male ba ia mawalunga o le maftanga Samoa mo Samoa i me le pone ia le fo ia fa tali na isi grupu pe ia tasi lau mai Brisbane ile HRPP ma le vaenga le Katerina ma le vaenga ia o le foi faatali le vaenga pe faatauni ala to lau i se manu o le to tatou tickets ia ai a fai le ai
Ia le la se me o ia ia le whatawana wina le mea tātou. Ai. Ia le alava Ioi. ai le angalei o le mamaro le atunu ia ngā solo mai lama whatau la tau ticket. Le mele fe mele ala pe se au malanga. Ia le au malanga ia o la ufaitau ia pualata le ono se fulu ia au malanga le Maota Samoa Viiga le Atua. Se malo whawhetai. Awhetai. Io e o marongi sila ia makwaku o skari ia ko mai lo fele Samoa. Io. Ole na le e fu atu amatu no mela fa pe e lima suma kasi ia fai pule o koe mai. Ia e lima suma kasi ma ko fai pule e vaku ia o kilangi e fai ele feedinga awale. Ele ai na ma ia to tele lava o me moni ala o fionga le hero mal fa fun anga Samoa o to tele lava o nai tama tina ma tu o leva tele na lato tapu ia to faiva ia o se lau le foi le lato te tonu e mawale o lato toni mai lava e lato fa na una e lato passe se fi ato fi felo ai le fa te sili ia mese foi le suita ta ia la wofo ia mese foi lo fionga le hero ia mese lava la wi o tato party io ia to tele io la wi o tato party pe io finale o lupe matasila ia si sui mene ia li pata ia ona ia finale la fionga ia le na ia pe foi su lama pe foi ia le matua faiva ia maulolo e fia va ai ia le mamalo le tunu ia ia to tele lava o le ta ora tu le ma ora tu suafa ia tau pule ia le lo famanga le tua ia ona temi o mo pen marosi ma le ola mal marosi ia misi foi ia tato tali foi i whamisnonga ame o tono le atua. Ia, tai tonu lava ia, ma whaina i whamisnonga e ia o le asolusu ono a pelila. Ia, pule tala atu nā whaafisiri la o whiongon hero. Ia, ma loa whawhetai tele lava, ia le anganga le talo ai le atua. Ia, maua le marosi. Maua le marosi a te orua. Ma so le atari a Mike, ia mau tolu tatu por kalama. Awa e le mea moni. Ia, e maua e fo ile te le lua sao. Ia e mai se ia ila tau o lo langalango ina tato por kalama. Ia wa afe au uma ia tato. Sa i fole mato maftanga na fai nei ma nai wo mai Brisbane. Na uto e fo iatu. Ila tau. Na mai e fai lesfa na uso la tutina e varsul tau sanga. Ia wa fo iatu ma langa fia fia. Ang whaftai wo mai wa ai ma futa ma. Ma tali tonu fo. Ia e se a tala nei fai atu yo. Ia mai nei. Nana mato to e am fia fia. Pa mai sole. Se akala ia wakuri ia ke oe ma oi. Na leo mai sole ngar ko e am fia ia kala mga ko mafuka. Kui oe. E wha pena leo langa. E langa o leva on avatu tala. Leanga ma tau wha leanga. Ia lea o whakatai leo tu teo mai. O le tele au tau ia fia mai malanga mai. E fo ia tu o matua ese alo latu taltonu. Ta fia foi lai na iuso ma. Tu wha fine ina mato mafuta. Le auto e fo ia tu i Brisbane. La wala foi mai. Ne awone i tau leo mai. Le foi la mato yo fai mato a inga ma mato wo yo. E se atala e pisa mai ai. Leo mato atu ma vai. E matua tūlanga, e sea tūlanga la i Samoa le tele o ngā luenga le lei. Sa whatino inai. E tui la epa mana malo. Maniera. O le mea le ofu te lilo tona vave ngalo. O ala son fu, ala so whareili. Sa alo le matua se singat whalma. Aia, whahi i whuloa lea i le meho le wha mai toto. O ale ola ka le lua se lau tangata wha nai o tātou, nai ngase. Ea, e fasu liman fo ala wo yai lua sifi nga iwa spul tanga te lasu ia so uma e lo winga lan fam talanga mato mai mato tala no awa o tanga ole cost le patient le fatino ele cha pipi mene melam tanga ele masa lau tanga te to tas ile aso tas e sapsi anga se furu ta la te mele cha pipi to tongi e tanga ai lo winga lan fam talanga ana le fa malosi tu le epa male chapi pi fai melo e tele e fo mai nei mai e le nga fati e Samoa nei ele tau fati no e Samoa mele lai mau fa mau ngati page e ama sa fai le fai tai mile a fi na wa tu le epa mesto ngo se afosa mo le talo se afosa ele tai
e fai le mele mo no winga la fam talang le mo ni mato va ai nei lo ma o tala vo istat ona tina mata mama tuale ya sole ai e fa fetai mo ya tulepa ma lo mo istoina ama ko aku wa o tanga tau mane ale upo ele se upo vane ai e pe ne ole ma se so to so fu nei ma se si pe ana le ma sini ne ma to tau na fai ai tanga te to te milia len la ve ai male e fionga e pola te va te men aveni tu te 5 miliona len ave na to fai ia ma in tala le ale kamala so len matano ale la fai nei samo na se fulu ta la le e tonga ile aso tasi ai fa tino le chapipi a le ati na e male nei me lo fai nei ta eu sta tau te lo so tau sango so ifua mo no va pene o le na le mafuta me ai te sau mo tangi no talo to mata tel no le fiafi mo to rofo mai ma e te le o ma fau i tangata e ngalo i tangata ma liela e ale tele o ngalo ngare le na fai le to ina mai la to le cha pipi e la to na ngaro ru el manone ngalo e la no fa tau le tupe il to fa a tau le tupe siliva sa ilo le la unga fai nei e se talo le li a ua se ta ia i mātou le tofu tofonga fa o so songa ai la vea i mai mātou mai lianga amen a ua al mele i wa aru uma fa so songa to tele na one fa so songa ai fa ftai le tu le na la vea i mai tatou e mo iata la vea i mai tatou ia fela e fa so songa le fa so yo e fa faul me ia le ala pule ia le o sa o total o se matuala au te le ala o mo mia awa le tasi tau o le la o su toru fia foi le to mai te o tau sanga e tau no su toru lava doa malo va tai tele lava ila o fio le tai tele lava tai tele lava le fia ia fa tai tele ia te o lua male tato maftanga ia e você o posala le fa fonga anga tato a fa fonga le fia malu ave fale to finalo ia ai tapo ia mai le vai yaso ia manuia tele fa ma tuche la fia ngai moto ia mas foi nei moto tausi ia la fa ngalonga to fele tuam fa le tua ia mas se lo Samoa ia malo talo fa taita poi mai ia le vai yaso o tato aulia ia manuia tele ia ngaluenga ma tuche fia ngai ai ia hapita nga fa lava Maota Viiga a tai tele lava la fionga vasina mas foi la fionga tausala ia e ia no ti ngalo loto pe vai de mana yo la e ia me foi la lu vai mai ola ala furi foi la fe no la e to feita mai se te wa ti le ento loto le anga mai ale ia na le ala o lo sta le ala ia e te me fai eses ia ai man ia tele le po ma lui le vai aso fai me tute to fai aso fo ia fa pena fo ila wa fionga le li fai pule fa so fo ia man mia fai nga malolongo le po ia so fo ia hero so fo ia o tato pokalame na ma le hero tato le tionei fa tai tele lava ma futa mai le mamano so tato watunu ia o te tani tonu fo ia fai unga fo ile o tato pokalame mo nei po telefone ia le visiti mai le sunga ia se pulona fai ngafa mai telefone fa mo lava pe fil tau sa o lau e to fia tangata fa mo mole mo fa lo lava fa tai ia e le tau le nufua e tasi e dua sila le masuta la ia le tau le lau e tasi e lua fe ta la mo tali atu na ai balu tangata le lau balu ia tangata le lau ia o ma se le ni e mai nei a telefone mai u e fa mo popo ai mo to Samoa Viiga le tua ia e le se le ni ta fi hadu uma lava se le ni e mo tato e hadu uma lava fa mo ia se te mi fa ma ti le tua ia le lava ia tato lau pina le lausunga se pulona fa ngafa ma fa lava ia malo fa aftaito le fo te tali tono fo yo le fai unga le ole tato pokalame mo nei po o tau fo na fai se malo longo o mea nei na fea la mai ai tai au le lotu io nei lava tato te fa pene ia o me sili mal taua ia le wa mai al tato pokalame ia ni si vaenga fa au tato wa malu tai au ile tai au le aso
tae au le aso lua pe apule alofa le atua mo mori atu ia ile tau soifua ma so mātou wola whaftai tele lava i lungo le apio fōlinga whapea fo i lungo le tatou YouTube ia mo tusi mai whaftai fo i mo tau whaamanuianga ma le tele o tau fina ngalo ia e mana ia i fo i tatou we vanga i nei tu la o le fiafi ia mea e fo ia o tele fo i whaamanuianga whaaleanganga ia mai le tatou tai sili ia foi o tatou eva i lau fau malu i mea whaapolkiki ma le alu anga i lumo le tatou atunu o Samoa ia wase manuia le lei mo tangata uma whaamanuia le atua i e o lo whiangai mga luenga le nei po ma ua pea lo tau malo si a warisa i linga o le tamao ainga o e o lo whioa i lungo le ala tele a wanga luenga whaatautai ai le atua o tau saa whai ngā malo longa ma le whaasausau ngā Samoa le nei po ia tauia ina ia le anga le leo le atua i staimi o tō whanga tātou toi wheiloa i le aso ataya a le aso lua pe apule alofa le atua e momoli atu ia i tō soifua ma so mātou wola ai wha soifua ia Samoa ma le Maota Samoa vi ingo le atua i sini o Setalia.